Crème de maïs, i me semble ací que fan. Zocken wir wieder natürlich. Ich hoff, krasse News gibt's noch. Aber erstmal zu kämpfen. Und dann geht's weiter. Stream online, das macht mich traurig. Was? Ist. Hast du noch nie als erstes Mal gefunden. Jetzt sehen wir uns. Jetzt sehen wir uns. Das ist gut. Du teilst das dann, oder? Wo? Immer teilen, sharen, followen, alles. Oida, oida, was? Wo sind die Herz? Eins in the chat. Haben wir einen Zuschauer schon? Mal sehen. Check mal die Tonqualität. Ja, du machst so eine krassen Hintergrundgeräusche schon wieder, was Wahnsinn ist. Tut mir leid, Meisti. Ich glaub, du musst mir auf Amazon so ein geiles Bluetooth-Headset bestellen, wie du auch hast. Das war doch schon geil. Das ist richtig professionell. Wir bleiben zu Hause Stream. Fleischi und Meisti. Wenn irgendjemand coole Tipps hat für so Browserspiele, wie man zu mehreren, könnt ihr gern auch Bescheid geben. Hast du schon teilt, Meisti? Ah, ich hab grad Zeit. Ja, dann, Prost. Swipe up. So. Aktuell ein Zuschauer, das bin ich, oder? So sein. Das ist echt zum Kotzen, ey. Was ist denn jetzt schon wieder los? Ja, das Chatfenster kann ich jetzt wieder nicht klar machen. Das, na doch, geht schon. Aber jetzt alles klar. Wenn jetzt wirklich ein Zuschauer kommt, dann wieder Probleme haben. Meisti, wie geht's dir? Jetzt haben wir schon 4 Wochen. So, jetzt machen wir leiser. Wir haben auch schon aktuell drei Zuschauer. Meisti. Grüß euch. Wir bleiben auch drin im Internet. Wer ist da? Ist jemand da? Vier Zuschauer, jetzt geht's ab. Könnt ihr ruhig was im Chat einschreiben. Original Friday Dampf mit Fleischi und Meisti. Am Anfang natürlich Scribble. Wer noch irgendwas, gebt uns Bescheid. Wir ich immer coole Sachen ausprobieren aus dem World Wide Web. Hast du schon? Was hab ich jetzt? Ach so, ja, okay. Ist überhaupt. Ne, hat schon lang was im Chat eingeschrieben, gell? Wer? Der Michi. So, jetzt machen wir unser Setup hier. Grüß euch, meine Michi ist da, oder was? Freunde. Hallo, unser österreichischer Freund. Grüß euch. Servus. Nee, grüß euch. Wie schaut's aus? Cooles Hintergrundbild hast da, Maisi. Schon, gell? Echt cool. Mahlzeit. Prost, du machst a krasse Hintergrundgeräusche. Ich hab grad gegen das Mikro gehaut. Entschuldigung. Sollen ma da Skribbel da oder Fortnite oder Schach? Sauspiel. An Skribbel-Link kann ma ja schon mal in den Chat einhauen. Dass ma mal sehen, ob die Leit da Bock haben. Meinst du? Ja. Was ma jetzt a noch viel Organisatorisches a machen. Ja, ja, das glaub ich ja. Das muss euch klar sein, alle. Visiert. Jetzt kannst du dich a zurücklehnen. Halbe is aufzwickt. Jetzt rauch ich noch eine. Soll ma noch eine rauchen, oder was? Ja, du bleibst jetzt da. Ja, ich kann ja mit euch zum Rauchen gehen. Kannst du nicht mit, darfst du immer noch nicht, oder? Hast du kein Fenster oder so? Nein. Kein Fenster? Doch, wir haben ein Fenster, aber da darf ich nicht rausrauchen. Warum? Und aus dem Fenster, wo ich immer rausgeraucht hab, hab ich jetzt auch nur so ein Fliegengitter dran. Ah, scheiße. Dann muss ich auch aufs Fensterbrett latschen und dann gibt's von der Chefin wieder eine auf den Deckel. Okay. Wobei ich ja gern zum Rauchen rausgehe. Ja, klar. Ich hab da so einen schönen Raucherpavillon. Da hab ich mein Stühlchen, mein Tischchen drin, da hock ich gern. Hock ich ganz gern. Okay. Die Vögel zwitschern aber heute schön bei dir, Maisi. Bei mir? Hast du das Fenster offen? Hast du das Fenster offen? Ich hab beide Fenster offen, aber kippt halt. Ja, aber ich hör keine Vögel nicht. Ich hör schon Vögel im Hintergrund. Echt, oder? Ja. Stimmt. Wunderschön ist es. Ja, jetzt gut, das hört man aber die anderen nicht, weil die Musik hören. Ah, stimmt auch, ja. Und was für Musik hören wir denn eigentlich grad? Schussapparat. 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 Oldschool, da. Was ist denn das? ATM-Platten. Scheiße, jetzt hab ich das Fenster wieder verloren. Was ist jetzt das hier? Ah, warte, muss ich so machen. Das ist weg. Das Fenster ist weg. Warum ist das jetzt weg? Das verstehe ich auch nicht. Das kann man doch echt nicht verstehen, sowas, oder? Das Chatfenster, oder was? Ja. Nein, das Video, wo ich grad abspiel, das ist weg. Und kannst da nimmer hören jetzt, oder was? Ja, hören tu ich schon, aber ich weiß nicht, wo das Fenster ist. Drück halt mal Apfeltaste Tab. Was heißt das? Ja, dann kannst du zwischen die Tabs wechseln. Wenn ich den zweiten Schreibtisch her tu, dann ist da nur das Skribbelbeutel. Du brauchst den dritten Bildschirm, Maisi. Ja, auf alle Fälle. Auf alle Fälle. Kann man aber Expert Dingolfing fragen, Sponsoring, wie schaut's da aus? Das war halt ein Riesenthema. 35 Zoll Curved und vielleicht auch so ein Windows. Muss kein Zocker-PC sein, normaler PC, only zum Streamen. Meinst du, ob die den, oh stimmt, da kann ich den fragen. Ja. Da hab ich noch ein Gerät mehr rein. Das ist ein Wahnsinn, das ist eine reine Heizung da drin. Ja. Der Schneeberger kümmert sich darum. Ja, da bin ich gespannt. Spannend. Oh, da ist er. Ja. Der Michi hat heute noch gar keinen Bock zum Skribbel spielen, oder was? Ja, glaub ich schon. Ja, sonst geh ich noch eine rauchen, oder? Ja, von mir aus. Der Alex schreibt auch schon. Ist der auch schon da? Ermittlungen. Ermittlungen laufen schon, oder was? Ich hab bloß geschrieben, heut geht's los, live. Was geht heut los? Skribbel, Alter. Also mittlerweile muss man's doch wissen, dass wir Skribbel streamen. Sag ich. So, das Fenster ist weg. Wie mach ich jetzt das? Wie mach ich jetzt das? Wenn ich jetzt alle Fenster anzeigen tue, kommt gar keins. Verstehe nicht. Dann die Musik aus oder lauft dann das weiter? Es lauft weiter, aber ich weiß nicht, wo das Fenster ist. This is really tricky. Vielleicht spielt mein Freund halt auch mit, ja, das war cool. Was für Freund? Aus Amerika, der? Hat der schon abonniert überhaupt? Das ist halt einmal ein Riesenthema. Abonnieren, liken. Jetzt muss ich nochmal leiser machen, du bist jetzt mit dem Roden drin, Alter. Versteh ich gar nicht. Oder Radler ein bissel antrunken. Ja, obwohl, vorher hab ich schon Bier getrunken, gell. Nee, wie ist Qualität vom Stream? Jetzt hab ich wieder das alte Programm hergenommen. Da seh ich halt die Alerts nicht, wenn einer abonniert oder so. Oder hör ich nicht, sagen wir es mal so. Aber der sieht das dann, haut das jetzt hin, Meißi? Das haut schon immer hin. Geil. Aber ich hör's nicht. Das regt mich so auf. Ach, du hörst es nicht. Also du magst es am liebsten hören, sobald jemand die abonniert, oder was? Ja, alle. So, tada! Neuer Abonnent ist da. Wie heißt denn der neue Freund von Michi? Der Freund von Michi, der halt mitzockt. Wahrscheinlich kennen die sich eh schon länger. Okay. Fleischi auch nicht zu laut. Gut, ich kann natürlich auch noch mal ein neues Fenster aufmachen. Aber nicht zu viel Fenster aufmachen, nicht dass. Ich mach ohne Ende Fenster auf. Echt? Ja, logisch. Aber du hast ja einen saugeilen iMac, da geht das schon, gell? Ja, so geil ist er anscheinend auch nicht. Neien kaufen, Meißi. Nein, ich hab mir keinen Mac nimmer. Ja, ich bin auch so hin und her gerissen. Michi, was sagst du, Mac oder PC? Ich hab jetzt ein Video geschaut, der steht da für 400 Euro, also ich muss jetzt selber zusammenbauen. Für 400 Euro ein Streaming-PC mit allem. Alternate oder was? Ich weiß nicht, was das für Seiten war. Oder kannst du halt die Einzelteile kaufen, Gehäuse, alles dabei halt. Na. Brauchst du bloß noch einen Bildschirm. Easy. Was meint der Michi? PC oder Mac? Was nimmt man her im Streamen? Aber eigentlich wieder Windows, gell? Was geht da ab im Discord? Kommt da was rein, oder? Nein, was ist nicht da. Ja, das Wetter ist halt auch schön draußen, muss man halt auch sagen. Du, seid draußen, aber sonst ratschen wir halt mit Michi. Michi kann sich keinen Discord zulegen, oder was? Nein, das glaub ich, mag er nicht. Ach so. Michi, sprichst du Dialekt? Ja, der wird Hochdeutsch jetzt reden, Meißi. Ja, aber was für einen halt? Ja, niederösterreichischen Dialekt. Ja, du kennst jetzt wieder aus, oder? Ich war lange. Du bist abgehackt. Ich stehe genau neben meinem Router grad. Jetzt hoffe ich bloß, dass ihr Feuerzeug unten habt. Ach, da sehe ich das, oder? Ja, draußen ist schon sehr schönes. Ah, 2.4. Natürlich. Servus. Servus. Der Das DF. Ich weiß ja nicht, wie man die ausspricht, muss ich ganz ehrlich sagen. Das DF JKLÖ. Das da, oder das JKL. Sicher rede ich Dialekt, ich schreibe eh dauernd Dialekt im Chat. Ja, gut, schreiben und reden ist halt nochmal was anderes. Das weiß auch jeder. Ich muss jetzt mein Fenster suchen, Leute. Das muss ich jetzt machen. Optionen. Alle Schreibtische, Schreibtischdisplay 1. Ah, da ist's. Ah. Da riecht's noch immer noch so gut nach Essen. Dashboards. Was ist da los? Warum bringen die das nicht her? Ich versteh's nicht. Was machst du da wieder? Ja, wenn ich jetzt Rechtsklick auf Safari druck, dann seh ich die vier Fenster da. Und das, was da los, läuft ja grad auf YouTube. Wenn ich anklick, passiert dann einfach nix. Und da is sie auch nicht am anderen Bildschirm. Nimmst du nur das Safari? Was ist da dabei? Jetzt hab ich da zwei Fenster. Da ist, ich glaub, du brauchst, da ist. Na, oder? Du brauchst einen Windows-Rechner, wo man sich auskennt wieder. Mac arbeitet auch. Sultan of Swings, na, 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 na. Ich weiß nicht, wo es ist. Alle Fenster anzeigen. Da kommt genau eins. Toll. Freitagsdampf, Computer mit Fleisch. Wie kann man Mod werden? Ja, ich wart mal noch. Du wirst schon Mod, ich hab's ja schon gesagt. Ist ja kein Thema, da muss ich bloß, was muss ich denn da machen eigentlich? Ich weiß schon so viel. Du darfst halt da keinen Scheiß bauen, ne? Das ist klar, da hast du Verantwortung. Das muss dir klar sein. Wer will jetzt Mod werden? Ja, ich halt. Was ist denn der Mod? Der Moderator im Chat. Ach so. Aber dann könnte der Michi alles so im Chat beantworten. Gut. Wie meinst? Was beantworten? Fragen. Klar. Macht der Fleischi Beruf? Ist das Dampf? Pfui. Dashboard, Streamlabs, Scribble. Das ist echt der Wahnsinn. Da muss ich jetzt sagen, Bill Gates kümmert dich um deine Computer und nicht um die Leute. Das muss ich jetzt schon mal sagen. Das stimmt auch, ja. Fahren wir am 20. ins Bauhaus nach Land. Was war denn da? Kanten. Ich versteh dich nicht. Bist abgehackt. Ja, ich bin ja grad draußen. Soll ich mich lieber muten, wenn ich draußen bin, meinst? Na, na. Wenn's mich nicht stört. Jetzt hab ich's wieder. Jetzt ist es wieder da. Okay. Wir hätten mal ein Online-Seminar machen müssen mit Broadcast-Assistent. Was ist jetzt los? Kulturbrauerei posten, dass wir live sind. Interessiert auch immer viel Leute. Meinst? Ich glaub schon. Soll ich meinen Link kreieren, oder was? Jo. Schauen wir mal, wer mitspielt. Was ist jetzt wieder? Elbphilharmonie ist auch schon wieder live. Echt, oder? Jo, der Felix schreibt grad. Was für Felix? Verhofner. Ja, jetzt hab ich den Link. Ah, krass. Den Link am iMac kopiert, hab ich ihn am Handy auch kopiert. Das ist doch schon heftig, oder? Das ist Apple, ja. Das ist Apple, ne? Total. Jetzt ist wieder da. Jetzt hab ich's wieder. Ja. Was hast du? Ich hör's im Hintergrund, sag ich. Ja, ich hab grad schnell was geschaut. Ich hab noch ein paar Leut geschickt, was los. Mir is schon drin. Fries ist auch wieder eingeladen, oder? Hab ich, glaub ich, auch schon geschrieben. Der hat aber halt viel zum Erledigen. Na, der hat eingekauft bei mir. Ja, aber jetzt nimmer. Jetzt wird er schon sein halbes zwitschern. Schick ihm mal einen Link. Wir haben ja in der Früh schon tele- Was habt ihr? Ich hab mit dem Fries heut früh schon telefoniert. Ah, der Maggie wollt den schicken, oder? Na, bitte nicht. Nicht? Das ist deine Chefin, gell? Ja. Moin ich auch. Ich wollt doch unbedingt. Wobei, dann schick's ihr. Dann haben sie auch was zum Lachen. Die haben's auch gar nicht. Bringen sie eh wieder nicht auf drei, dass vom Handy aufs Aufs was? Ja, vom Du musst schon Handy dann mit ganzen Sätzen sprechen, mate. Ja, wenn ich jetzt die am Handy einen Link schicke und sie möcht's am Laptop tun, dann bringt sie es nicht auf drei wahrscheinlich. Dann schick sie auf Facebook. Du bist mit meiner Chefin. Tu ich aber nicht, ich bin nicht auf Facebook. Die schaut das doch eh bloß bei WhatsApp an. Terence. Und der hat auch nie Zeit. Dann schreibt er bitte irgendeinen Dampf. Kollege, der kann auch mal mitsagen. Ich schick's ihm in die ATM-Gruppe, meine ich. Und Kulturbrauerei vielleicht. Spielt die Kat auch wieder mit? Ja, mit Sicherheit später. Die mag ich auch schon recht gern, ja. Hallo Sepp. Ist er am Start, oder was? Nee, weiß ich nicht. An Engel schick ich's einmal. Geht's eh schon? Kein Wort verstanden. Sagt wer? Was? Du hast kein Wort verstanden. Na. Von dir halt. Versteht man wieder kein Wort. Dann bin ich wieder im falschen WLAN drin. Jetzt schon wieder, aber manchmal bist du so extrem abgehackt. Ja, ich bin ja grad von draußen reingegangen. Jetzt hock ich im Büro. Mein Freund heißt Lukas. Ah, okay, Lukas. Spielt der Michi auch fort? Na, Michi ist ein anständiger Bub. Er spielt den Schmarrn nicht. Geht auch gern. Eigentlich. Peter ruft auch wieder an. Peter ruft an. Disco Peter ist noch beleidigt, oder? Der wird bestimmt beleidigt sein. Lust. In was mit. Ich versteh dich nicht, Alter. Das, das macht mich traurig. Ja, das macht mich traurig, weil die Leute verstehen dich halt auch nicht. Und wenn das immer abgehackt ist, dann gehen sie. Ich spiel FIFA, ja stimmt, der spielt FIFA. Das kann ich Ultimate Team oder was? Nie wieder, ne? Was hast du denn schon gezogen? Hast du einen geilen Spieler gezogen oder was? Samschtag kannst die drei Leit beim Scribble sehn. Oh ja. Ja, es is aa noch frieh, muss ma aa sagen. Sollen ma noch e cooles Video anschauen, meinst? Oh, was is denn e cooles Video? Sag ma mal e cooles Video. Dei Rap-Video, die will keiner sehn. Okay. Ja, ich schau halt schon viel Rap. Ja, ich schau viel Metal, die will ja keiner sehn. Ja. Ja. Mein Video. Geh ins richtige WLAN rein. Ich bin im richtigen WLAN. Warum bist du dann immer abgehackt? Weil das Internet vielleicht grad e bissel langsamer is. Lächerlich. Aber du kannst. Also mir jetzt sag, hast schon en geilen Spieler gezogen bei FIFA? Irgendwie passt mein T-Shirt net. Ultimate Team, oder? Wahrscheinlich. Kenn ich mich jetzt net. Kennst du dich net aus, oder? Na. Fußball, oder? Fußball? Fußball. FC Bayern. Bist du mich ja noch weg. Is mir wieder weg. Ja, is ja wurscht, mir fangen eh noch net an. Ach, in den schick jetzt ein Ding, genau. Erster. Soll ich Mengkofen unserer Gemeinde den Link posten? Ja, tu das mal, genau. Bist du da dabei, oder was? Natürlich. Da weißt immer, was im Dorf los is. Ja, da is mir der Dampf zu groß geworden, sorry. Na, das is so lustig. Ich schau jeden Tag, wenn ich aufsteh, schau ich in Mengkofen-Gruppe, was geht. Is da immer was drin, oder was? Ja, soll ich nur en Scribble-Link schicken? Na, YouTube-Link, oder? En YouTube-Link, ja. Da bin ich gespannt, was da jetzt passiert. Nein, das echte FIFA auf der PS4, das krieg ich erst, ich spiel FIFA am Handy. Oh. Du spielst FIFA am Handy? Wie geht denn das? Aber ich wünsch mir eh das Richtige. Okay. Armer Teufel, ja. Kondoma-Virus is da, das muss der Disco Peter sagen. Oder Felix. Bist wieder abgehackt gewesen, hab nix verstanden. Ach so. Falsch, Paul. Was? Nix, nix. Der Disco. Ja, ich muss Seil und Speer außerlöschen von der Playlist, ja, sonst. Ja, sonst weißt, was passiert. Ich friss so gern. Das is schon klar. Und es wär wieder so schön. Is das schön. Ja, der Chef is auch da. Hey, jetzt geht's ab, Pony. Oida. Cut. Hey. Dann kommt ja der WAST auch gleich rein. Sollen wir starten, oder was? Fünf in Chat. Wart mal nur kurz. Disco Peter, bist du das? Disco Peter is net am Start. Sind sie wieder draußen? Wart nur. Ja, ja, aber es wird nix. Ich würd sagen, um halbe 2 Minuten Servus, Habedere zum sagen. Heimliche Fleischchen. aus Fudersock TV und vielen musikalischen Kombos machen Freitagsdampf und zocken halt mit euch. Abkürzung für was? Was? Maisi, was hast du heit gessen? En Wurstsalat. Ah, selber gemacht, oder was? Nein. Was hältst du davon, wenn's in zum Essen gibt? Ja. Jetzt hab ich, das wichtigste Wort war nicht da, glaub ich. Was? In der Schlossschenke Zunzenberg, wenn's da wieder was zum Essen gibt. Servus, was? Habe die Ehre. Habe die Ehre, was? Was geht ab? Schweizer? Na. Schweizer? Na, ja, freilich. Ja, ich hau da alles rein. Ich hab Tomaten, Kas, Gurken. Garnelen. Gelbe Ruam. Garnelen. Zwiebeln, zwei halbe Zwiebeln. Wer bist denn du eigentlich, das DF? Kennt man die, oder? Kann man den Namen immer nicht merken. So, das können wir jetzt aus. Ja, warten wir noch. Da warten wir noch ein bissel. So, was isst du schon wieder? Wasabi-Nüsse. Kann, ne? Gewiss. Bist du auch noch nimmer, oder was? An Hecht sei Bua. Na, was denn für einer? Du hast den doch angerufen. Warum hast du den angerufen? Wegen der Rüttelmaschine, oder? Ja. Bist du der Janik oder der? Jetzt weiß ich den anderen seinen Namen nicht mehr. Fix, jetzt blamier ich mich. Scheiße. Ja, Namen sind Schall und Rauch, tät der Litsch sagen. Von dem hab ich auch schon lang nix mehr gehört. Lebt der noch? Ja, schick mal dem Papa einen Link, der soll auch mitspielen. Das ist auch für Erwachsene. Ja, Janik. Janik auch am Start, oder was? Servus. An Hechtel sei Bua halt. Ah, der Janik. Das weiß ich schon. Das passt schon. Mehr sag ich eh nicht. Braucht man nicht sagen. Aber schick mir dem Papa einen Link vom Stream. Sonst mach ich. Glaubst, das wird ja nix, oder was? Warum? Der kennt sich doch aus. Außerdem kann er zeichnen. Maisi, wir haben das Halbe, starten wir. Starten wir, also ich hau noch mal in den Chat den Link, Alter. Zwickt euch ein Halbe auf und jetzt geht's los. Stream läuft, oder? Passt alles soweit, kann man so sagen, oder? Gibt keine Probleme. Später spielen wir noch Warzone mit. Ja, Riesenthema. Ja, Riesenthema. Halbe ist Start. Hey, da ist noch das Alte da, schau dir das an, oder? Nein. Nein. Das war ja krass. Jawohl, passt. Das die. Sag ich jetzt einfach zu dir. Ich weiß ja, wer du bist jetzt. ASDF. Hat die Farb was zum Bedeuten? Ja, die schreiben schon alle, bei mir war der Chat wieder nicht da. Das ist aber auch schwierig. Ich glaub, das ist ein schwieriges Wort. Ja. Mich hat's, ich flipp aus. Wie macht denn der das? Das ist irgend... Ah. Irgendwas mit Bank. Ja, irgendwas mit Bank. Finkenbank. Sag einmal. Finkenbank. A Sandbank. Sandbank. Fuck. Wie heißt die? Mag der heit mit uns net reden? Ja, die glaub ich aa im annern wahrscheinlich. Im annern? Ach so. Im annern Discord. Lästern voll über uns ab. Alge. Das is Alge. Gott, der hat schon wieder umgeschaut. Das is der Witz. Da geht's so wieder ums Saufen. Ha! Super gezeichnet warst. Geil. Ehrenmann. Hätt ich jetzt aa net gewusst, wie ma das zeichnet. Ah ja, genau, stimmt. Ich muss mir das jetzt aa immer merken, wie ma was zeichnet. Na eh. Is ja aa net so einfach. Sich Sachen merken. Ah, okay, läuft. Entschuldigung. Ey. Entschuldigung. Ruhe im Bums. So, Cut zeichnen. Jetzt schaut er wieder. Keine Ahnung. Aber was is das gleich wieder für einer? Kat schreibt. Konter oder was? Kontinent. Was ist ein Kontinent? Was, also Kontinent? Ja, weiß ich schon, aber was für einer? Ja, da, ach so. Wo die Leute, da, wo die Leute. Ja, war wieder ein bissel länger. Hat's aber abgegeben. Nochmal einen Daumen. Cut, da muss die, also ja, wer schreibt, ist schon krass. Ja, wer schreibt, kann noch einmal ein Okay kriegen, ne? Ja. Das muss jedem klar sein eigentlich. Jetzt pass auf, wenn ein Profizeichner kommt dann. Also ich bin der schlechteste Zeichner, gell? Das muss man gleich mal sagen. Profizeichner. Was? Wie schreibt man denn das? Wie schreibt man das? Ah, so. Mir hat das vorgeschlagen. Männer. Ich bin der Koch, das ist halt eigentlich, ja. Der schreibt. Ach, Vanille, net Vanille. Kondomavirus, das ist ja ein total lustiger Name. 12 Zuschauer, Maisi. Geht was bei uns? Bist du konzentriert? Ja, ich muss ja so viel Sachen machen. Keiner auf Twitch. Ja, auf Twitch haben wir alle Videos null Aufrufe. Was soll das sein? Ah. Michi hat's. Das, was uns nie passt oder immer zu kurz ist. Ach so. Danke für den Tipp. Ja, manchmal muss man ein bissel zusammen. Ja. Ja, aber ist schon bei Disco Peter Style. Na, der ist unterwegs. Ach so. Schon wieder. Die sind ständig draußen unterwegs in Berlin. Ja, in Berlin kannst du was machen. Na. Ja. Da werden bestimmt auch wieder illegale Raves stattfinden. Ja, ja, klar. Ah, das weiß ich. Jetzt, nein, das geht gar nicht. Das geht gar nicht. Silent Spiel. Hast du schon wieder sowas? Ja, ja, hat er mir schon wieder rein, da muss ich gleich löschen. Darf ich mir gern anhören, aber. Das kann doch nicht so schwierig sein. Ah, schau, der Michi, der weiß. Wenn ich wissen, wie man schreibt. Schiffsunglück. Schiffsunglücksdampfer. Schiffbruch, der Ermittler ist da. Servus, Ermittler. Servus, Ermittler. Schiffswrack. Was war's denn jetzt? Schiffswrack. Du musst zeichnen. Du musst zeichnen. Coole Wörter. Nein, überhaupt nicht. Okay, leck mich doch am Arsch, bei mir geht das immer nicht. Rot und Schwarz magst du schon mal ganz gern, gell? Jo, ist meine Lieblingsfarbe. Was? Der weiß schon. Ja, ist ja gut gezeichnet. Also ich muss sagen, top gezeichnet. Top gezeichnet. Ah, ich hab so ganz am Schluss nur eingegeben. Ja, war schon gut gezeichnet. Danke. Wobei man hätte es ein bissel anders zeichnen können. Aber jeden. Was? Jedem das Seine, mir das meiste. Ermittler schon wieder Auto, oder was? So kein Auto. Kann's werden. Ah, warte mal. Ah, wie heißt denn das gleich wieder? Fleisch, das musst du. Ah! Das ist ja ein Ding. Das? Ja. Fritteuse. Nein, aber in der Küche steht's. Rechts ist die Spüle. Und was ist das gleich wieder? Ach, halt die Schnauzen. Ah, Spüle. Ja, aber wie heißt das scheiß Ding noch? Ah, ja, ich weiß. Waschbecken. Ah, ich hab's richtig geschrieben. Sag ich nicht, ich sag nix. Ich hab's doch schon. Also, wenn noch jemand einsteigen möchte, Leute, sind 12 Leute da, kann doch noch jemand einsteigen. Einfach auf den Link klicken. Es gibt aber auch Leute, die uns einfach gern zuhören und sich da berieseln lassen. Alle kann man auch mal zuhören, aber man kann auch mal mitspielen. Dingolfinger Anzeiger haben's letztens geschrieben, geiler wie Netflix. Was denn? Ja, Scribble. Liechtenstein. Ja, Michi, der ist absolut, der möchte mal so den 1 Millionen Jackpot holen und ein Wort richtig haben, wo noch keiner gezeichnet hat. Ah, gibt's dann 1 Millionen Checkpoint? Das Ende am Tunnel. Das haben wir doch auch schon mal gehabt. verzeichnen da. Ah. Was denn? Total easy, top zeichnet. LB. Leichte Biergewand. Das leichte Biergewand. Na, da gibt's ein Baugeschäft. Ach so, ah. Kran. Aber leichtes Biergewand ist auch geil, ja. Das leichte Kran, irgendwo, das erste ist Kran. Ja. Kranführer vielleicht. Nee, es geht ja nicht. Krebsvorsorge, sag. Presslufthammer. Ja, Kran hätt so aa sein können. Du hast. Ich bin schon wieder Vorletzter. Nein, bin ich nicht. Aber gut, der Ermittler ist später gekommen. Oida, ich bin der Beste hier. Ja. Gut zeichnet. Leck mich am Arsch. Hast du schon mal so eine WhatsApp-Story gemacht? Da kann man jetzt Links einfügen, gell? Ja, aber kenn ich mich null aus. Hab ich mal ab und zu mal ein Foto postet von meinen coolen Veranstaltungen, aber sonst nix. Die Leute, die finden uns schon. Meinst du? Ja. Man kann auch mal abonnieren, Leute. Ein Riesenthema. Halbi habe Dere, der schaut halt lieber, wird nicht zeichnen. Okay. Das ist ein großer Fan von uns, der jetzt lieber uns so schaut als. Jetzt weiß ich nicht, wen ich schicken kann. Aber der hat Netflix, glaub ich, auch schon komplett durchgeschaut. Wer zeichnet? Cut, oder? Also eigentlich gerne ballern. Also das ist echt schlecht. Was ist denn das? Ja, ich check's nicht. Bierpong, Schmutz. Leute. Schmutz ist das. Ah, da war's. Ah. Was hat sich der was verschrieben? Ach so, du schaust da irgendwas. Ah. Saftpresse. Das war. Das war Schmutz. Aber gut, jetzt, ich hab überhaupt nicht gewusst, wie ich da anfangen soll. Naja. Jetzt zeichnet der Michi wieder und dann darf ich, glaub ich, oder? Was? In der Mengkofen wieder, ha? Das wär nur für Kurzentschlossene gewesen. Oh, jetzt hat er sich verdruckt. Scheiße. Was haben wir denn da schon gehabt beim Auto? Ah. Ja, genau. Du kennst dich natürlich wieder mit so Autosachen aus. Ich kenn mich mit so Autos aus, weil ich weiß, was das für ein Auto war. Ja, willst du mich? Ja, sag ich nicht. Aber ich bin schon auch gut teilweise. Bin schon gut. Ich bin jetzt Fünfter. Ja. Ja. Ja, Auto kennt sich der Alex auch wieder aus, ich natürlich nicht. Ja, mit P geht's so, was kannst du denn da noch sagen? Mich machst du halt einfach gräer, dann weiß ja jeder. Die sind aber nicht gräer. Ja, aber waren sie mal. Ja, aber das weiß doch der Michi nicht. Ja, stimmt, ja, na blau, gell? Oder recht gehabt. Blau, ja, was? Die waren einmal blau. Oder die haben ja noch blau. Früher waren sie gräer, das weiß aber auch jeder. Halbi fragt schon, was nächste Woche zum Essen gibt. Steckerlfisch, da würd ich mal sagen, am Freitag. Rest geb ich noch bekannt. dass mir das nie eifallt, das Dreckswort. Michi hat's aa schon wieder. Wie heißt denn das? Ermittler hat's aa schon. Wie heißt denn das, glaub ich? Wahrscheinlich hab ich's eh bloß falsch geschrieben. Ah. Ja, wahrscheinlich. Du hast du falsch geschrieben. Jetzt hab ich's richtig geschrieben. Violine. Das is net dei Musikrichtung. Ja. La, la, la. Ein kleines Ding mit einem Hals und ein Auge. Das haben wir ganz falsch gezeichnet. Singst du, oder was? Ein Picasso, eine Nase, Mund und dann da. Und jetzt wird's heftig. Was denn? Ja, was soll das sein? Toupet oder was? Sieht man doch sofort, was das ist. Ja, was denn? Ja. Was sind das für Augen überhaupt, das, wo da so oben hängt? Das ist ein Picasso-Auge. Ach so. Das ist Kunst, oder? Könnte in der Kirche hängen. Ich check's nicht, was das ist, also Frisur und weiter. Ja, und was ist da oben? Der Jesus hat auch sowas gehabt. Ach so, Heiligenschein, jetzt hab ich's gewusst, das grad sagen. War top gezeichnet, oder? Das probier ich jetzt. Jetzt probier ich sowas. Jetzt pass auf. Das Gesicht muss man immer malen zuerst. Das muss in jedem klar sein. Was nehmen wir da jetzt für Farb? Probieren wir mal das. Das Kat weiß schon. Das weiß jeder, Alter. Schau dir, wie geil das zeichnet war. 490 Punkte, Alter. So schaut's nämlich aus. Das hat mich nochmal sauber viergehaut, oder? Platz 7. Vorletzter. Ja. Oh mei. Brauchen wir ein neues Spiel, Leute. Brauchen wir eins, wo ich besser bin. Warzone. Na, Warzone kann doch wieder keiner spielen. Das weiß ich schon. Warzone kannst du mit deinen coolen Zockerkumpels spielen. Da wo's dann heißt, ha, der Stocki ist drin. Könnt ihr euch das Video anschauen, das letzte Video. Ja, das ist schon krass. Wie viel Schafkopfer haben wir eigentlich bei uns hier in der Gruppe? Das Sauspiel war da mal wieder Riesenthema. Michi hat gewonnen, oder was? Geile. Glückwunsch, Michi. Ja, Michi, Glückwunsch. Glückwunsch. Sauber, Michi, kriegst du Klopapier rein. Wenn du mal kommst, dann darfst du das abholen. Schafkopfen. Oh, der Janik ist Schafkopfer anscheinend. Ah, dann bist du bei Sauspiel angemeldet? Ja, da spielen wir aber später erst. Ja, ja. Ja, der mag wieder Warzone spielen. Also Warzone, ach so. Ja, Warzone kann ich mit Fleisch nicht spielen. Höchstens Fortnite. Fortnite taugt mir zurzeit nicht. Du spielst das auch so lang schon, Meisi. Ja, es wird nix, passiert nix mehr in Fortnite. Ja. Sollen wir mal nochmal ein cooles Video Nix Schafkopf, okay. von Kanal Tunzingberg anschauen? So ein kurzes, Storchenmusik zum Beispiel. Was war das? Ja, gib halt mal bei Tunzingberg Ja, warten, ja, weißt du irgendwelche Spiele, wo man noch spielen kann mit mehreren Leuten, wo cool sind? So Browser-Games, irgendwas. Weil auf Dauer ist jetzt Scribble, ja, ist schon, kann man schon spielen, aber irgendwann, weiß ich nicht, ist auch langweilig. Haben wir eigentlich schon ein paar Mal als Hausaufgabe gehabt, gell? Ja. Wir haben heute so belgische Meeresfrüchte gekauft. Kennst du die, Meisi? Was? Belgische. Ich kann ja mal schnell vom Teddy ein neues Video zeigen, warte mal. Genau. Ich weiß nicht, ob der da was auf, der landet auf Instagram ein Haufen Videos. Ja. Ja, genau, das ist geil. Das schauen wir uns jetzt schnell an. Jetzt warte mal, Musi aus. Jetzt, ah, nein, das mag ich nicht hören. Das da ist geil. Ich stell dir vier Fragen, ich sag dir, ob du Corona hast. Hast du mal Kontakt gehabt mit einem Kollegen, der das hatte? Ist ein Riesenthema alles. Nee. Hast du mal mit einem Kollegen Kontakt gehabt, der mit einem Kollegen Kontakt hatte und der vielleicht mit einem anderen Kollegen Kontakt hatte, der das hatte? Ich hoffe nicht. Weiß ich natürlich nicht. Super. Bist du eher einer, der in Karneval bützt, oder tust du lieber gucken von Weitem? Lieber von ganz weit. Super, super Antwort. Bist du vom Gefühl her eher Schwere Frage. Bist du vom Gefühl her eher der Typ, der das hat oder nicht? Ja, schon. Ja, gell? Ja, dann hast du's. Das ist so geil. Warum war denn jetzt das so schlechte Qualität, ja? Ja, so. 480 hat er das aufgelohnt. Das kann nicht sein, oder? Sicher. Dann schauen wir mal. Vom Handy aus schnell gefilmt. Wir müssen los. Nein, normal macht der. Komm. Super lustig, Maisi. Was? Das Video war der Hammer. Das ist super, ja. Und schon starten wir wieder Scribble, oder? Jetzt haben wir bloß noch sechs Leute. Kommt's noch eine? Ja, jetzt gleich haben wir wieder da. Haben wir schon wieder da. Machen wir wieder Musik. Ich muss ja mal dazwischen auch mal was zum Runnerkommen, ein wenig was anschauen. Oh. Mit die UNO-Karten, ja, ja, mit die UNO-Karten ist er da gesessen. Der ist so geil, der Typ. Der hat ja noch einen anderen Charakter. Ja, pass auf, aber da war nix da, gell. Ah, der ist der Wahnsinn. Da, wo er den Schwarzen spielt. Also er ist ein Schwarzer. Corona. Das ist ja sein bestes Video, das hat ja Millionen Aufrufe, gell. Das erste Video von ihm da, oder? Ja, ja. Ja, aber das, da wo er den Schwarzen spielt, das hat er auf Instagram. Man, leck, das ist so krass. Da ein Ernst Riedler. Der Ernst Riedler ist der Wahnsinn. Naja, okay. Schick mal einen Link, jo. Habe die Ehre. Servus. August aus der Verbindung raus, wenn ich bei euch aufs Fries rein. Was dann? Ja, ich hoffe, ich mag nicht den offiziellen Namen fragen, Markus. Ja, YouTube. Ja, vielleicht. Ja, super, das hört man aber jetzt im Stream, gell? Das kann ich da machen. Ja, musst halt einen anderen Account machen, aber das passt doch, wenn's mit deinem Namen da drin ist. Immer sagen, ich kenn mich null aus, das geht nicht, Leute. Ihr müsst euch halt dann informieren. Ich kenn mich ja null aus. Mir taugt das eigentlich mit meinem Namen gar nicht. Jetzt bei Kennt doch eh jeder. Jetzt lernt's mich da an, geh woanders rein und steht mein Name. Ja, bei den Einstellungen kannst du es bestimmt ändern, aber Fries, das soll man vorm Stream eigentlich besprechen, weil du bist jetzt im Stream. Also im Stream, im Live. Ja. Servus, grüß dich. Servus. Servus, Fries ist da. Ja, na, das stört ja keinen. Er braucht ja net, er soll doch Scribble mitspielen. Da steht Distance dran. Ist das okay? Distance. Darf man das einfach sagen? Ja. Distance. Bleibt. Ah, halt die Abstand. Stimmt. Mit dem Rad. Ach so. So. Wenn ich mit dem Radl fahre, das gibt Distance, kann der immer. Also, stimmt, ja. Ja, fangen wir an, oder was? Wer spielt noch mit? Link in Chat. Eins in den Chat. Aber das Lied, das pack ich net. Fries, hab ich, ja, wir sehen uns live. Der Meister hat gemeint, ich hab kein Radl. Ach so. Ja, ich scheiß echt durch die ganze. Ach so. Ich bin ja noch nicht mit dem Schiff. Ja, aber Fleischi, stumm dich halt, wenn du telefonierst. Ich muss jetzt da. Passt. Der. Keep. Keep distance. Geht schon los, Leute. Unser aller Freund, der Fries, hab ich die Ehre. Was zeichnet aber halt auch in einer anderen Liga, hey. Hat er Zeichenkurs noch gemacht, Mann. Oh, das ist der. Oh, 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 oh. Mich hat schon wieder. Das gibt's ja net, der Hundling. Ich hab's auch. Das ist zu hoch für mich. Eigentlich hat er schon gut zeichnet, ja. So, schon ja run, ach so. Oh, leck, hier wieder pennt. Du pennst da grad. Ja, ich mache ja. Immer 50 Punkte, ist auch scheiße. Kennst du Agar.io, Maisi? Ja, aber das schaut wieder sehr kompliziert aus. Das schaut sehr kompliziert aus. Das ist nicht kompliziert. Also, wenn du meinst, dass es auf Englisch ist. Ja, das zeichnet. Kondomavirus. Nice. Wer ist eigentlich der Kondomavirus? Du musst ja nicht immer wissen, wer was ist. Doch, muss ich. Stimmt. Absolut. Das weiß aber jeder. Das muss ich schnell lassen. Aber. Was? Entschuldigung. Also, Ducati, ja, oder? Muss ja wegen leiser, ja. Hallo, grüßt euch. Servus. Hallo, Derry. Grüßt euch, was macht ihr so? Du bist live, gell? Ah, ich bin live. Scribble spielt. Da können wir ein. Nee, zwei Runden geht schon, kannst jederzeit einsteigen. Okay. Also dann überleg ich's mir. Schön mit euch gesprochen zu haben. Kannst du auch drin bleiben und mitspielen. Wer ist das? Nein, ich sieh da grad nur, Messi sieht da grad nur ein Team. Die haben bloß zu dritt. Die brauchen. Oh ja, da musst du einsteigen. Das ist klar. Also, viel Spaß, vielleicht bis später. Merci, jo. Servus. Viel Erfolg, gell? Servus. Ja, euch auch viel Erfolg und geile Abschüsse. Genau. Tschüss. Geile Abschüsse, ja. Das ist geil, der Tobi kommt immer rein und meint, der kann mit uns. Du bist aber live. Rambo spielen. Ja, das muss man immer sagen, nicht, dass der irgendeinen Dampf erzeugt. Weil Pass auf, bis d' schaust, hol i glei mei Kabanossi raus. Es ist ein Mega-Stress mit dem Lederdress, obwohl mit der Bäderhex, da hat wohl nicht a jeder Sex. Mir lachen. Ach, der Felix ist der von Felix von den Pappnosen. Mit den langen Haaren. Ah, okay. Gärtner. Gärtner von Beruf. Schwein. Aber wie sagt man da gleich wieder zu dem? Was sagt man da? Slackliner. Seilspringer. Ja. Was ist denn das? Slackliner. Aber Seil ist gar nicht so verkehrt. Kann's nicht sein. Seil ist im Zirkus. Seil stimmt ja. Seiltänzer, leck mich da am Arsch. Wer soll denn das wissen, sag mal? Ich hab's gewusst. ATM. Was heißt das? Hä? Das hängt man an die Wand. Hast da von Metallica und AC/DC bestimmt. Was? Poster. Alter. Oh, jetzt bin ich dran. Ja, die ein bissel auf falsche Fährte getrieben, ha? Pass auf, das ist schon wieder Erster. Der Janik ist nicht mit dabei, oder? Oder zockt der auch mit? Nein. Was denn? Ja, so weit war's das eigentlich schon. Mehr brauch ich da nicht machen. Ich glaub, der geschaut hat. Brille. Der Mio hat wieder geschaut, oder was? Wahrscheinlich. Glaub ich nicht. Was hat man da hinten oben? Meine Fresse, in einem Lastwagen. Das muss doch jeder kennen. Das ist schon sehr komisch gezeichnet. Ich hab gedacht, so ein Skibock. Das ist ein super Müller. Oh, Scheiße, jetzt hab ich's gesagt. Super gezeichnet. Von einem Dreijährigen vielleicht. Ja, mein Gott, jeder kann nicht so zeichnen wie du. Stimmt auch wieder. War das scheiße, schau. Sogar der Felix sagt das. Was? Ermittler? Was hat der geschrieben? Ja, wenn das kein Müllabfuhr war, weiß ich's auch nicht. Schau mich aber auf die Welt, ich hab das Gefühl, ich dreh durch. In mir drin stirbt das Kind, das du kennst und ich schau dabei zu. Du hast gesagt zu mir, das Leben ist ein Kreuz und ich ein kreuzbraver Bu. Wo ich's nicht über von dem Sau, tragt dem Snake-Häufer Ost in seine Schuh. Alle glauben, wann wohl was sind und dann so, als wann's in der Spur. Mir lauft's eiskalt an Buckel, aber weil ich Easy. Totally easy. Die Angst in mir drin hat mich im Griff und schürt mein Blut. Sie nimmt mir's Gespür für mich selber und meine Liebe kommt nicht durch. Ich hab zwei gesunde Händ, davon kann ich Heckspoiler. Das war doch kein Heckspoiler, Fritz. Das war eine Lastung mit hinten einer Müllabfuhr drauf, orangen. Gut, die haben nicht mehr orange, aber Jetzt hab ich's verkehrt eingestimmt, scheiße. Ah, so schaut's nämlich aus. Wenn das zeichnet, Ermittler, ja, du hast gut zeichnet. Super Ermittler. Brauchst nix dazu schreiben, wer das nicht kennt. Ja, zwei. Ja, gut, glaub ich. Upvote King. Hast du es nicht erronnen, oder was, Flashy? Nein. Lächerlich von dir. Lächerlich von deiner Seite. Wobei wir oft im Büro sind. Wir haben oft im Büro. Der Jünger is er nimmer, fingernageldicke, dünne Statur. Der Stamperl geht allweil, wann wird's in uns drin aus Moll, wird er Dur, geht zu, wart nur ein wenig, wenn ich wiederkomm, such ich bei dir meine Ruh. Hab ich jetzt. Andi. Was ist eigentlich mit dem Andi aus Ottery? Spielt der nicht mit? Weiß nicht. Und das? Ich mach Picknick am Friedhof und trink auf die Toten. Bring nix mit wie's Lieb hab und ein bissel was zum Brodeln. Ja, bist einmal gestorben, dann ist alles umsonst, denn der Tod kostet das Leben, doch der sei uns vergunnt. Ich mach Picknick. Ja, Fries, wenn du das da einschreibst, bringt's ja nichts. Du musst es ins Scribble einschreiben. Wer noch einsteigen mag, da ist der Link, steigt ein, Leute. Das ist easy. Ladegerät, krass. Ja, und das Zeichnen. Ja, es ist ein Stecker oder Steckdosen und Ja, es war nicht schlecht zeichnet. Aber ich bin nicht drauf. Wie ein Dreijähriger halt, wie ich. Katz zeichnet. Ermittler hat's schon wieder. Das gibt's ja nicht. Ja, was soll ich sagen? Das hab ich auch wieder falsch gestimmt. Aber es sind auch wieder leere. Naja. Kastanie. Kastanie. Mensch. Katz, was schon? Easy. Ich krieg jetzt wahrscheinlich wieder was Schwieriges. Hast du auf Insta auch gepostet, Fleischi? Nein. Aber ich glaub, da interessiert sich keiner. Was? Ja, ist das, glaub ich, da. Gott, was wieder. Ich hab's. Hedwig. Super zeichnet, oder? Oh, jetzt bin ich dran. Das probieren wir jetzt einmal. Nice. So, wie kann man das zeichnen? So. Hast du geschaut, Fleischi? Na. Ich hab zuerst gedacht, Fedi und Fed. Ey, ich weiß nicht, wie ich das zusammen mache. Das ist schwierig. Ja, wie bei einer Brezel kann man das auch machen. Aber es ist nicht leicht zeichnen. Eher kompliziert. Michi hat mir einen Daumen nach oben gegeben. Der Michi gibt immer Daumen nach oben. Das ist ja einer der Super zeichnet. Super zeichnet. Wenn ich wieder Vorletzter, dann leck mich doch am Arsch. Wie geht's jetzt weiter? Corli 04, grüß euch. Grüß dich, habediere, Corli. Ist das uncool, wenn ich kurz duschen gehe? Na, mir wurscht. Warum möchtest du jetzt duschen? Ja, weil's halt so staubig draußen war. Hast du ein Date oder was? Na. Oh, kurze Pause, ja, passt schon. Staubige Haare. Nein, ist doch wurscht, das sieht doch keiner. Ja, aber ich fühle mich unwohl. Corli, wie geht's? Alles cool? Kannst du mich bitte abonnieren, dass ich sehe, ob mein Alert geht? Alert? Mein Alert. Das war voll nett. Corli 04, servus. Kennen die sich, oder was? Weiß nicht, vielleicht ist das sein Freund. Aha. Na, aber der Michi begrüßt halt Leute, wie sich's gehört, ne? Also, ja, wenn er mal Mod werden muss. Ist er jetzt Mod, oder was, der Michi? Nein, er ist noch nicht Mod. Ja, mach ja mal einen Mod. Passt. Ich mag auch. Du darfst kein Mod werden, Alter. Spinnst du? Babsi hört mir auch zu, oder was? Wer ist denn Babsi? Babsi schreibt mir gleich, was war bei mir halt staubig. Ja, was für Babsi? Oh, jetzt hat er. Danke für dein Abo. Der Corli hat abonniert. Babsi. Ja, und das mit dem Abo, ich hab ein eigenes Ding gebaut eigentlich, dass man das sieht, und das haut nicht hin. Kennst du dich aus, Corli? Cool, dass du abonniert hast. Was tust jetzt du, Fleischi? Ich schreib mit der Babsi. Was für eine? Ella Babsi. Die wunderschöne Ella Babsi aus Seefeld. Kenn ich net. Die is a voll mit mir in Innsbruck unterwegs gewesen. Ganz a gute Freundin von der österreichische Fan. Aber es liegt ja an unserm coolen Dialekt, hab ich gehört. Anscheinend. Der Karli, magst mitspielen oder was? Oder wie heißt du? Karl? Karli 04. Karli hat abonniert. Schick nochmal Link rein. Logo. Eine kurze Pause, aber dann. Kurze Pause? Ja, kurze. Schau, der Grosch sagt, das is a hübsche. Kennt sie ja. Das is aber echt a hübsche. Echt a hübsche. Ja, is Lukas. Ja, mir, das kann man net merken, wenn Karli da steht, dann sag ich a Karli zu ihm. Aber Lukas, aka Karli 04. Aber der Der Fries ballert wieder meine News aus. Ja. Sollen wir vorlesen, Fries, was du mir schreibst, oder? Null, Alter. Aber vielleicht hat er ein Spiel gesendet. Ich schau mal. Ich hab schon wieder ein Fenster verloren. Suchst du dein Fenster und ich spring schon in die Dusche. Mein Gott, du brauchst ja wieder ewig. Ja, wieder jetzt da. Zapft er noch a halbi? Stimmt, dann is wurscht. Ah, das is eh schon fast. Das is ja auch wurscht. Die riecht keiner und die sieht keiner. Ja, weil Babsi noch vorbei, das war natürlich ein bisschen blöd. Ah, darf ja momentan eh keiner vorbeikommen. Wir bleiben zu Hause, gell, Meißi? Oder machen wir Raucherpause, oder was? Ja, weil ich muss Raucherpause. Ich muss ein bisschen mal meinen Körper wieder entspannen. Was ist jetzt los? Jetzt ist wieder Musik aus. Oh, jetzt hat sich alles aufgehängt. Nein, doch nicht. Was machst du, deinen Körper? Körper ein bisschen entspannen. Ja, tust du ja, oder? Ja, aber nicht von einmal der Treppe. Die draußen aufs Bankerl hocken, machen. Das kann nicht sein. Ich hol mir jetzt schnell ein Bier. Kann's natürlich sein, dass es mich außerhaut. Also, ich hab jetzt grad nochmal bestätigt. Was? Dann hau a coole Muck Video, mir holen uns ein Bier. Ich geh eine rauchen. Und dann sag, 5 Minuten geht's weiter. Ja, ich geh schnell. Stell dir vor, du stellst dich ständig wo vor, aber koaner stellt dich ein. Dann stell dir was zum Rauchen auf, stell dich nicht so an oder stell dir mal schnell online. Stell dich nimmer länger in die Schlang vorm Amt, weil die Antwort langt allweil. Stell dir den Wecker, trink en Kaffee und leg dich wieder hin, so. Hast du was vom Neuen? Nur das, was online ist, ich kann sonst nichts abspielen. Also nur auf YouTube. Ich hab a Mucke einigermaßen. Jetzt hab ich's jetzt laut, glaub ich. Na, mi wundert nix mehr bei der Schulreform. Lieber sterben voll Regen in der Unterbix als a saubere Uniform. Um 6 aufstehen, um 7 geht der Bus und dann von 8 bis 1. Vor 2 bist net daheim und morgen wieder von vorn. Leck mich am Arsch. Der ist nimmer runtergekommen. Doch net. Selber brennt, der Schnaps macht blind, aber erst mal siehst alles Puppe. Bei der Hacklerei kannst net Hacke sein, sonst haust du irgendwann einmal der Hacke nein. Mach die frei und hau die nein, 9 to 9 to 9 to 5. Ja, aber ich des aa am Kopfhörer her. Bissel leiser jetzt. Die Giganten vom 9 to 5 gründen ihr eigenes Kaiserreich. Einigkeit und Recht und Freizeit. Wir legen uns einen Meilenstein, bloß koi frische Eitelkeit. Na zu Ja und Amen, aber Ja zu 9 to 5. Also, Scribble geht dann bald wieder weiter. Ah, ich weiß, was ich jetzt. Wart mal. Wie läuft das jetzt schon wieder weiter, wie ich es ausgemacht hab? Ah, da. Das wollt ich eigentlich, ey. Das taugt mir. Das können wir uns einmal anschauen. Es begab sich abermals zu der Zeit, dass die Menschen voller Furcht waren. Also schickte der Herr einen Engel auf die Erde, und der Engel sprach: „Fürchtet euch nicht.“ Ja, man denkt, das mit der Angst ist vorbei dann, wenn ich groß bin, aber das geht noch weiter. ATM kann man aa mehr rein tun. Trotzdem bin ich gescheiter, obwohl ich immer noch so viel Schiss vor so viel Zeig hab. Früher vor die Großen, nachher vor die Gangster, heit vor die Doofen, der AfD und Finanzamt. Und echt immer noch vom Zahnarzt, Weisheitszähne ziehen, das machen wir dann wann anders. Und ich merk gleich, ich kenn mich nimmer. Ich rauch Zeig in meinem Zimmer, damit ich vergiss, wie der Scheiß sich verschlimmert, wenn Fakten verlieren und die Meinungen gewinnen. Und das macht mir Angst und ich wollt's bloß einmal sagen, weil das geht schon lang. Früher hatt ich Angst vorm Schneider mit der Schar. Wie's bei die meisten Kinder war, heit hab ich Angst vor rechte Bayern mit dem Gwar. Das kann's doch leider nimmer sei. Früher hab ich Angst gehabt in der Nacht. Wer hat den Sand gebracht? Oh shit. Heit hab ich Angst gehabt am Tag, und zwar vorm Anschlag. Weißt, Papa, davor fürcht ich mich, dass passiert, was in Bücher steht. Und bauz macht's, wenn die aufgeht. Welch Graus, hoffentlich passiert des net. Na, früher waren's Geschichten, heit Nachrichten. Net nur Kinder. Bist du echt zum Duschen gegangen, oder, Fleischi, oder? Schon halt gleich weg. Denkt's immer dran, das, was ich hab, hab ich. Meine Botschaft ist so alt wie schlicht. Fürchtet euch nicht. Ja, ja. Dann bleibst du fix im Gleichgewicht. Angst, das bringt dir meistens nix. Augen auf, schau, wie frei du bist. Scheiß dir nix, dann feilt dir nix. Bleib cool mit em Smile im Gesicht. Is net easy, aber leichter is. Feier dich selber und bleib, wie's bist. Jetzt hat er Angst vor dem Fürchten. Der Söder hat Angst vor Burkas, vor Mindestlohn und Blasphemie. Aber wenigstens im Fasching verkleidet er sich als Gandhi oder Transvestit. Ein Atomkraftwerk ist gar nicht so verkehrt, weil wo kammt denn sonst der ganze Strom dann her? Doch für den Seehofer, da muss a Katastrophen her, dass mit dem Ausschalten von Isar 1 angefangen wird. Der Adi hat Angst gehabt, dass sein drittes Reich langfristig gesehen nur ein schlechter Witz bleibt. Weil mit einem Hodensack und einem recht kleinen Arsch hat man halt ein wenig wenig Sitzfleisch. Mitleid? Nix, Leit, macht's lieber mal langsam. Ich hab Angst davor, dass mir vor solche gläsernen Beinen Angst haben. Ich hab keine Angst vor der CSU. Nein, hab ich nicht, aber vor dem Dude, der's wählt, hab ich Angst und der bist genau du. Leit san weg, ja. Wenn nicht einmal Politiker wissen, wer die Bilderberger sind. An alle weg, oder was? So lang, bis sie's eingeladen haben, dann. Aber du da bitte mal nicht runter, der BND hat Kameras in jedem Korridor. Und sind alle weg. Werden wir dann alle observiert, dabei haben wir doch die Spasten nicht mal abonniert. Zukunftsangst, Jesus, na, jetzt verzähl mir nicht, dass früher alles besser war. Steigt's wieder ein, Leute. Mutter Teresa war ja auch noch geil, wie es noch 16 war. Scheißt euch nicht ein und tut euch nicht runter. Denkt's immer dran, das, was ich hab, hab ich. Meine Botschaft ist so alt wie schlicht. Fürchtet euch nicht. Ja, ja. Dann bleibst du fix im Gleichgewicht. Angst, das bringt dir meistens nix. Augen auf, schau, wie frei du bist. Scheiß dir nix, dann feilt dir nix. Bleib cool mit em Smile im Gesicht. Is net easy, aber leichter is. Feier dich selber und bleib, wie's bist. Des mit dera Angst is doch a Schmoorn. Scheiß di net ei, mach der koa Sorgen. Wenn der heilige Hannes sein Segen spricht, dann hat alles Schlechte verloren. Vor dem Ringelstädter Sepp hab ich an richtig fetten Respekt. A Puttel vom Mann, der Krüppel, der Kas, und war er des schwul, ja, dann steichert ich mit ihm ins Bett. Schöne Grüße von der Babsi soll ich noch ausrichten, die hat mich grad angerufen. Ich kenn ihn nicht. Oder? Stimmt. Kennst du. Sind alle Leute abgehauen, ne? Alle. Wirklich? Ja, mir hat's ausgehauen. Aber Babsi zockt damit. Ja. Ist der im Stream, oder? Stimmt, die hat dir Like da gelassen, hat's gemeint. Nice, Abo, ja? Abonniert. Babsi, hast du gehört? Abonnieren und die Glocke drücken. Glocke aktivieren. Wichtig. Mit die Abgehauen. Felix kommt nimmer eine. Für Felix, ja, manchmal lod's Scribble a bissel lang. Aber das kriegen wir schon. Passt. Na, vielleicht zockt. Ja, was macht der Pause? Achso, der macht Pause. Ja, sonst zock mal Vierer schnell, oder? Bald ernst, wennst aus der Schul kommst und rausverkehrst. Aber bei deiner Erscheinung und derer Einstellung, des Der Kolle is da. Das wird der Lukas sein. Ich glaub, du spinnst a weng. Die Schul is a purer Stress. Daheim haut er die Schultaschen hinten ins Eck. Sei besorgte Mutter, ja, die möcht doch bloß, dass ihr Kind des endlich einmal checkt. Ja, ja. Ach so, mein Mikro war aus. Jetzt. Ja, habe die Ehre, was? Habe die Ehre, was? Du, 30, 40 Sekunden, dann ist die Katrin auch wieder am Start. Ja, ja, Brasilien. Gut, die Schirne is auch da. Du bist schon wieder im falschen WLAN. Was? Der Fleischi, oder? Ja. Mit Sicherheit. Ja, ich schau mal. Aber manche Leute haben halt zwei WLAN und manche haben eins, ne? Ja, aber ich bin im richtigen. Ich hab eins mit 2,4 Gigahertz und eins mit 5 Gigahertz. So schaut aus. Immer schon. Nee, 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 nee. Ja, start. Ja, warte mal geschwind, ich muss noch Werbung gucken. Okay. Guck, guck, guck. Jetzt einmal einen Adblocker, aber Leute. Wieso? Manchmal ist Werbung schon auch schön. Was wollt ich jetzt schauen? Ich wollt jetzt irgendwas schauen. Jetzt weiß ich's nicht mehr. Und sonst? Alles wunderbar bei euch? Ja, passt, mir machen. Ja. Hat mir Katrin ein Video geschickt. Wer? Katrin. Woher weißt du das? Ja, weil es halt drin steht. WhatsApp. Hast du das dazu geschrieben? Ja, du? Ich hab nichts dazu geschrieben. Aber ich hör das nicht. Musst hören. Naja, kein Ton. Schlecht, schlecht. Du musst bei deinem Handy einen Ton einschalten. Stimmt. Jetzt is ja nicht. Das hat mich so gefreut. Wer ist denn der Kondoma-Virus? Das hat mich so gefreut. Wer ist denn der Kondoma-Virus? Nein, schick doch mal das WLAN wechseln, ist ja furchtbar. Ich bin im richtigen Ach so. WLAN. Aber es kann auch sein, dass jeder gerade draußen. Oder du machst Kolle, viel Glück beim Zeichnen. Dass du nur mit Der Storni ist auch da. Ja, ich glaub auch. Ja, ihr hackt aber auch. Ja. Du musst auslassen, manche ab und zu. Und wenn's da nix, gibt's dann halt. Meißi. Was denn? Jetzt Anfangen? Anfangen. Der Mittler ist da, oder? Ja. Alle sind da. Der Mittler ist auch echt gut wieder, muss ich schon sagen. Ja. Jetzt bin ich voll konzentriert, ich hab grad noch telefoniert. Jetzt musst du da drin das Wort zeichnen, was du vorher ausgewählt hast. Die zeichnet, ma, das sieht ma gleich, die zeichnet super. Wer? Ja, Daumen hoch. Wer ist das? Wirklich, das ist eine Freundin von mir aus Innsbruck, ganz eine Fesche aus Du hast Freundinnen? Tirol. Das glaubt ja kein Mensch. Ich bin ja net immer so, wie's ihr mich kennt. Ja. Ah, du kannst da nett sein quasi. Wenn ich keinen Alkohol trinke, kann ich auch nett. Apropos Bier vergessen im Kühlschrank. Ich denk mal, du hockst doch bestimmt direkt neben dem Kühlschrank, oder in deiner Garage. In der Garage. Ja, ich weiß schon, Scribble spinnt ab und zu, da musst du einfach nochmal probieren, aktualisieren oder so. Ein Link hab ich im Chat drin. Spielt zum ersten Mal, also der Quali spielt zum ersten Mal, gell? Wer ist das? Der Stoni. Babsi, Babsi spielt auch zum ersten Mal. Ja, ist doch super. Freund von Michi. Lauter Noobs sozusagen. Eierschachtel. Wer war das? Der Toni, oder wie der geheißen hat? Stoni. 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 Stone. Stoni, steig wieder ein. Scheiß der Hund drauf. Ja, Link. Zeichnet wieder Lehrerin. Na, ich bin heute nicht gut im Zeichnen, das habe ich schon festgestellt. Warum? Ja, ich hab's richtig. Ja, vorher habe ich nebenher telefoniert. Respekt, ja, das tut man aber auch nicht. Das ist doch super. Ja, mein Bruder, der hat rumgenervt. Das hab ich schon mal schöner gesehen, halt nicht von dir. Heul nicht rum. Sei zufrieden. Na, ich hab's erraten, immerhin. Also. Ja. Ja, du bist halt auch phänomenal gut wieder, Fleischi, muss ich schon sagen. Ja, ich bin noch nüchtern. Ich kann den Ton nicht hören. Was für ein Ton? Warum nicht? Ja, sie hat mir ein Video geschickt. Sie haben irgendwas erzählt. Ja. Wer? Cut. Der Quali ist auch wieder abgehauen. Ja, mei, es sind halt viele Leute im Internet gerade. Wow, ist da wieder. Was ist das? Keiner ist da. Das ist geil zeichnet. So, gell? Ja, das ist ja, das wollte ich gerade sehen. Brauch ja gar nicht gucken, wer das gemalt hat. Ja, das war ich. Super zeichnet. Ganz toll. Als Thumbnail hernehmen. Kanal gesperrt. Und wieso veröffentlichst du die Streams oder was? Na, sind ungelistet, aber wer einen Link hat, kann's nochmal anschauen. Wie kann man das nicht erraten? Verstehe ich auch nicht. Ich hab's aber erraten, oder? Ja, aber drei nicht. Ich bin Vierter, ich muss dranbleiben jetzt. Oh Scheiße, ich muss zeichnen und ich hol mir Bier, Kruzifix. Sag halt einfach, hast jetzt so lang Zeit gehabt. Muss man halt auch mal sagen. Ja, Entschuldigung. Ja, das gibt normalen Wortkick. Normal schon, ja. Ja, die Katrin hat sie übrigens, vorher hat sie den Wortkick ignoriert, aber sie hat geschrieben und es tut ihr sehr leid. Wo hab ich geschrieben? Du hast Kontinent geschrieben. Ja, ganz ehrlich, wie schreibt man denn, wie kann man denn Asien malen? Und zwei Wörter hab ich davon gar nicht kannt. Hast gar nicht kannt? Ja, das waren Wörter, die ich nicht kannte. Ja, bei mir gibt's auch oft Wörter, die kenn ich einfach nicht. Ja, zum Beispiel Hypophyse oder so. Nee, das war irgendwas mit Bit, also nicht Bitcoin, sondern sowas, wieso kein Wurzelwerk? Kyrill. Boah. Kyrill. Ich glaube, du hast schon zu viel Schnaps heute gehabt. Mensch. Ja. Wie viel Schnaps habt ihr schon getrunken? Was ist denn das? Vier hab ich jetzt hintereinander reingekippt wegen dem scheiß Video. Das siehst du in dem Video. Und der einzige Kommentar vom Chef nebendran war: „Wieso machst denn du die Stadtbahn so voll?“ Okay, ich weiß nicht. Ja. Was ist denn das? Wurzelwerk? Doch, oder? Ja, hier, der Bereich hier. Stamm. Baumstumpf. Ja, dann, du malst 1000 Wurzeln hin. Da mal ich einfach einen braunen Stamm hin. Fertig. Genau. Ja, einen stumpfen Stamm. Nein, ich mal Wurzeln hin, dass man ja verwirrt wird. Das hat mir jetzt meinen ersten Platz gekostet, so fix. Oh. Ja. Was ist das? Wer zeichnet denn da wieder Ermittler? Aha. Leck, dieser Sackel, oder? Ja. Kurzer Schwanz. Du hast es schon wieder. Ah, ja. Scheiße, ich verschimm. Super Zeichnen. Hast du gedacht, kein Alkohol trinken? Babsi kennt sowas natürlich net. Hodensack. Das is der Disco Peter. Das muss der Disco Peter sein, weil ich und der Disco Peter haben das erfunden. Hodensack. Ja, Hodensack. Das Hodensack gibt's schon lang. Ja, aber dass wir's bei Skribbel immer eingeschrieben haben. Da haben wir schon vorher Skribbel gespielt. Stimmt, am Anfang ist es immer. Wo wir noch barfuß in die Schule gegangen sind, habt ihr schon Skribbel gespielt. Genau, das weiß aber jeder. Bab. Mais? Jo. Ich sollt, glaub ich, öfter mitspielen, dann bist du net immer der Letzte. Ich bin absolut vorn dabei. Was geht mit dir ab? Ja, jetzt seh ich's grad, du bist Fünfter. Jetzt, das errade ich jetzt schnell. Was heißt denn das? Wieso haben eigentlich die Mützen nur auf? Ah. Ja, fast. Hab ich auch schon gezeichnet. Echt, oder? Wesentlich schlecht. Ja, ja, Pfeili mache is super. Sogar Babsi hat's gecheckt. Ja, mir fallt's net ein. Verdammt. Dann wird er wieder Platz hinter mir fallen. Teppich. Oh, komm, Leit. Oh, jetzt. Das war der Michi Mais. Jetzt, ja, jetzt kannst du mal zeichnen und schauen, wie's geht. Sie für die ersten zwei. Das wird wieder was Lustiges. Jetzt pass auf. Ja, aber schau, bei mir is schon wieder alles verstellt. Ja, der Michi hat doch schon wieder gelurgelt, oder? Hat der schon, Michi, reiß dich zusammen, ich sag's dir. Wieso? Ja. Ja, also das kann man so net erkennen. Ja, so schon. Ja, so schon. Ja, schon. Aber der Michi war das Ja, ganz ehrlich. Er fällt wieder zurück zu seinem. Michi, so kannst du kein Mod werden, weil du geschaut hast. Babsi sagt da einmal was. Die Österreicher müssen zusammenhalten. Gibt's da einen Votekick, oder? Eine fünfzackige Gabel. Der Löffel ist schwierig zum Zeichnen. Das muss man wirklich. Halt eine Mischgabel. Aber fünfzackige Gabel. Ja, wie viel hat denn die? Vier oder was? Ja, gute Frage, oder? Ja. High five. Maisi. Was? Ach so, ah, okay. Ich hab wieder weggeschaut. Super gezeichnet. Hat von euch jemand eine Playsi 2? Ja, ich hab a Dreier. Ah, und a Vierer. Und zwei Vierer. Controller. Was hab ich? Ich würd einen Controller brauchen. Wir sind jetzt in der Spielkonsolenwelt angekommen und haben uns jetzt erstmal eine Playsi 2 gekauft. Hat sie für 50 Euro am Flohmarkt gegeben, oder was? Ja. Und geht wahrscheinlich nimmer, oder? Jo, jo. Doch, doch. Ohne Controller, oder was? Ein Controller und dann haben wir ein Spiel dabei gehabt, da ist aber die CD zerkratzt ist. Ach so. Hä, sag einmal. Das ist ein Auto von vorne, oder? Ja. Wo das Lenkrad auf der verkehrten Seite ist. Hä? Ach so. Ah, ich weiß, das haben wir doch schon 100 Mal gehabt. Ah. Wie nennt man das? Ah, ich schreib in den Chat, ich Depp. Ah, wenn schon, schreib ich's also nicht. Ah, wie heißt das denn? Ah, ich weiß es. Ah. Mach den Regen weg, Regen wegmachen. Oder schreib's nicht. Ich hab's in den Chat eingeschrieben, ich Volldepp. Wie heißt man denn Gurt? Hä? Ach, Scheiße. Gurt. Beifahrersitz-Gurt. Ja, ich hab einmal genau den Sicherheitsgurt zeichnen müssen und ich hab's genauso gemacht. Mei Babsi hat ja lang gebraucht, bis sie ihren Führerschein gekriegt hat. Die weiß das auch nicht, gell? Na, die hat's doch erraten. Das ist das, was Wisch Wisch macht, Babsi. Aber da ist doch das Lenkrad auf der verkehrten Seite, oder sehe ich das falsch? Na, wenn man's von vorn sieht. Wenn man's von vorn sieht. Ach, scheißegal, wo dieses Lenkrad ist. Wenn man's von hinten sieht, dann stimmt's. Es geht um den Scheibenwischer, scheißegal. Nein, es gibt ja rechts, linke Autos auch. Ist ja wurscht. Das ist wieder Laptop, oder? Ja. Oh, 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 oh. Second. Descent. Das soll, nein, nein, das heißt nicht Dekon, sondern Dezember. Top Zeichnen. Wer? Der Korl. Das Mal, dass Korl, spielt. Nicht schreiben und nicht schauen. Schauen. Also mit schreiben, mit und Also ich glaub, Zahlen sind erlaubt, gell? Ja, Zahlen sind erlaubt. Gut. Ein bissel schreiben schon, aber das Wort halt nicht schreiben. Ja. Jetzt, Felix, gib Gas. Ach. Felix. Ja. Echt jetzt? Natürlich. Kannst du Hallo zu ihm sagen? Hi, schau. Machst du schon wieder, Meisi? Ich hab em Kellogg's geschrieben. Das wär auch mal geil, wenn der am Start wär. Was geht da ab? Jawohl! Sehr gut gezeichnet. Das ist was sehr was Perverses. Ja, doch. Wieso malt er den nicht so? 1A gezeichnet. Ja, was? Es geht nicht um den Mann. Warum muss ein Mann rot zeichnen? Männer bei der Feuerwehr. Ach, Blödsinn. Männer bei der Feuerwehr sind nicht immer rot. Vincent zum Beispiel. Mann, schwarz. Ja, gut, dass ich die ganze Zeit. Eigentlich sind die schwarz angezogen. Mit Leuchten. Mit Leuchten. Oh. Oh, jetzt gibt's einen Votekick. Warum? Ja, wenn sie schreibt. Ich schreib doch gar nicht. Ja, das hat aber gerade so ausgeschaut. Aha. Wie heißen die Chips? Ja. Fix. Schön, dass ihr bereit seid. Ja. Hat das gestimmt, oder was? Na, hat nicht gestimmt. Das gleiche war's ja schon. Pizzastücke. Ja, aber von unten. Maccos. Mac OS heißt das. Ihr wisst wieder nicht, wie man schreibt. Disst da uns wieder jemand? Ja, wir haben es ja alle, aber die anderen wissen nicht, wie man schreibt. Warum nicht? Chips. Ma, Babsi, jetzt streng dich mal ein bissel an. Was tut denn da immer so? Ja, da gingen Leute aus. Ja, was ist ausgegangen? Hackfress ist da. Hey, servus. Aber der Wast ist nicht mehr da. Jetzt, was ist denn? Ruhe, ey, Bums. Warum waren wir jetzt weg? Ich weiß nicht, warum wir weg waren. Das iPad ist ausgegangen. Hackfresse, bist jetzt du da oder nicht? Hackfresse ist am Start, aber sagt nix. Ah, mir fallt's net ei. Is ach schwierig für di, sowas. Hast bestimmt noch nie gelesen, so a Buch. Aber du, oder? Ja, hab ich ja drei Stück da. Als Legastheniker muss. Bringt halt net viel bei dir. Aber ich kann nachschauen. Ja, ich kann googeln. Das Internet weiß alles. Das is a langes Wort. Das wird schwierig. Aber Ermittler ist auf Platz 3, der macht mir Angst. Ich bin auf Platz 1. Ja, du zählst ja eh nicht. Ja. Scheiß doch. Wo denn? Ja, Österreich schwimmen, aber ich. Wo ist das Schwein? Ach so. Die haben echt wieder neue Wörter. Warum mag ich jetzt Blanc? Weil die so ausschauen, aber ich glaub, ohne schwarzes Fleisch. Wieder. Mach mal einen Pfeil. Ein Pfeil? Ja, auf den Hängebaum. Hängebaum. Alter, wie hast denn du das erraten? Langes Wort und Schwein. Ja, richtig. Kein Pinselohrschwein. Nachgeschaut wieder. Wo denn? Wie soll sie denn nachschauen? Weiß ich nicht. Irgendwo. Bei Google oder was? Wahrscheinlich. Hat er mir grad per SMS geschickt. Ich schick dir immer einen Screenshot von mir. Das ist eine Spinne. Ja, so schnell bist halt du nicht. Und Dickpics. Modernes Kunstwerk. Das gibt's nicht. Woher weiß denn der das? Wenn er das jetzt fährt. Ja. Das stimmt aber. Stimmt, der scheiß Rapunzel zusammen. Nee. Doch, das geht schon in die richtige Richtung. Hanni, das stimmt, das vordere. Mit was löst man sowas aus? Alles klar, ja. Sehr gut. Mit einem Flugzeug, da schmeißt man eine Atombombe. Atombombe, leck mich doch am Arsch. Ist das der Lipp, oder? Hat nicht reagiert. Babsi auf Platz 10 ist. Was heißt denn das, die Schirne, oder was? Mhm. Das heißt, ja, darf ich nicht sagen. Schirke. Schirne. Nee. Tirolerisch. Ah, okay. Die Schöne und das Biest. Hängebauchschwein. Was geht mit dem ab? Ah, ich weiß schon. Echt, oder? Also Mittler hat's auch schon. Ja, na, die Binde. Was? Nazi-Binde? Ich bin ganz close. Ja, und ich hab's nur, weil du bist close, was schreibst du? Alter! Ich bin auch close. Du wärst da nie drauf gekommen. Ich hab's geschrieben. Hey, ich hab's D vergessen. Leck mich doch am Arsch. Jetzt darfst du zeichnen, Meißi. Ja, okay, einfach. Ja. Der Michi hat gleich wieder, oder? Der Michi hat's gleich, ja. Naja, der ist auch voll der Profi. Ja, das war einfach. Ja. Magst du noch einen Pfeil machen? Das hab ich vier. 650 Punkte, ja. Bist doch. Scheiße, jetzt ist der Ermittler in der letzten Runde auf Platz 2 geschossen. Ja. Ärgerlich. Ja, Babsi war voll cool, oder? Mit uns zum Zocken. Kannst jetzt jeden zweiten, dritten Tag machen. Saufen wir ein paar Halbe. Das ist Lifestyle in Bayern. Stay at home, stay live. Wir bleiben zu Hause. Na, mir hören di net. Hackfresse. Du musst wahrscheinlich bei die Einstellung, weil du hast ja ein neues, wie heißt's? Tablet, da musst wahrscheinlich was einstellen. Du musst dein Mikrofon auswählen. Jetzt hast du dich gemutet. Jetzt hast du dich komplett ausgemutet. Blumi Strauß kommt. Heute? Wohin? Jetzt ist der letzte Tag. Ja. Ein Blumi Day Strauß. Blumi Day Strauß. Ja, aber halt ins Waschbecken bleiben, versteh. Nee, weil es genau auf der richtigen Höhe und der Wind dreht. Ah, Babsi hat auch auf dem Handy gezeichnet. Echt? Geht das, oder was? Ja. Nicht so gut. Der kam jetzt gerade übrigens mit Maske, gell? Ja. Ah, ich hab einen Tischgrill verkauft. Einen Tischgrill hast verkauft und dann ist jemand. Mit Maske war er da. Macht ihr, Löffel hat er nicht geschaut, es war ein leichtes Wort, alles klar. Anzeigen, Verkaufspreis. Nee, eBay Kleinanzeigen, das ist nix illegal. Wieso? Der gibt das. Kontaktlos, ich hab ihn zum Fenster rausgeschmissen. Und ja, das Geld eingeschmissen. Briefkasten, ne? Ja, mit dem Flaschenpost drauf. Hast du desinfiziert? Ich bin super desinfiziert, innen und außen. Na, aber das Geld musst du ja ab. Warum? Schleckt es doch nicht ab. Ich tu's doch bloß im Nas stecken. Tja. Aber 10-Euro-Scheine nehm ich da nicht her. Wer ist denn jetzt der Hackfressenrocker? Das ist der Hackfresse. Warum machen wir nicht Aber der hat noch Probleme mit seinem. Ja, mach's doch gleich weiter. Mach weiter. Schon wieder weiter, oder wie? Klar. Ja. Puh. Ich hab laut. Babsi. Gut gefallen. Die hab ich nicht verstanden, Fleisch. Dann geh jetzt duschen, wenn ihr mich nicht versteht. Wenn du abgehackt bist. Ja, ja. Dann geh halt duschen, wenn du unbedingt duschen willst. Ja, meinst du, unter der Dusche versteht man dich besser, oder was? Ja, also, bist wieder Matti schon. Ja. In Zeiten von Corona kann man ruhig wieder Matti werden. Wie wer? Ja, dann muss man sich aber nicht duschen, wenn man. Was ist denn das? Der Fleisch hat doch den ganzen Tag. Ja, ich bin jetzt ein bisschen schon beleidigt, dass ich das Video. Ich hab halt Meeting wegen dem Wirtshaus gehabt, dann hab ich Biergarten, alles managen müssen, dass da jemand herkommt. Der Biergarten ist doch zu. Ja, mir richten wir doch grad alles her und mir machen wir To-go-Essen jetzt dann. Dann geh halt duschen, wenn's dich so stresst. Ja. Meine Herren. Gut. Ihr werdet ja wohl einmal 5 Minuten ohne mich auskommen. Ja, es sagt ja keiner was. Geh halt einfach. Ja, aber jetzt. Jetzt geht's nimmer, gell? Was jetzt? Geht's nimmer. Ja, jetzt kannst du nimmer gehen. Der Korli, der spielt zum ersten Mal. Okay. Oh, das war's jetzt gewesen, wenn das gestimmt hätt. Das war genau. Das ist gar nicht so weit weg, gell, mit den Buchstaben. Der weiß das. Ach so. Wie kann man das wissen? Ja, der hat mit dem Stift gezeichnet und das oben drauf ist der Radiergummi. Und der Michi ist Schüler, deswegen kennt er das. Ah. Genau. Ach so, ah. Ja, jetzt macht's Sinn. Gott sei Dank sehe ich sowas nie. Ja, du hättest es eigentlich wissen müssen. Sag ich doch. Da warst du so schlau. Schmutz. Schnaps? Nee, Schmutz. Sind ja beides mit. Heute gibt's nur Bier, kein Schnaps. Ich bin schon durch. Katrin hat halt schon genug Schnaps gehabt. Okay. Ja, und ich bin schon traurig, dass es der Fleischi nicht mal anschaut. Ja, deswegen doch, geht er doch jetzt duschen. Denk doch dreimal nach. Ja, klar. Ich geh doch duschen, weil ich 32 Nacktvideo anschauen kann davor. Ja, ja. Stimmt, ich geh jetzt gleich duschen jetzt. Mit Vogue kriegt man die aus einfach. Genau. Macht's das wirklich? Ja, wenn's nicht da bist, haut's dich sowieso raus. Ja, na, dann geh ich duschen, nicht, dass du wieder heißt, was gehst du in der Nacht um 12 zum Duschen, hast wieder gesoffen. Hä, wer macht denn sowas? Ja, meine Chefin. Stopp. Wer isch dei Chefin, dei Mama? Mhm. Aber du hasch ja noch Zeit bis um 12. Na, eben net. Hä, es isch ja schon 10. Ja, aber wenn ich mitten in der Nacht wieder dusche, dann ist es wieder so laut und. Ja, ich hab letztes Mal um 3 duscht. Ja, aber du wohnst ja mit dem Wassel in München, in Dänemark. Hä, was hat das mit dem Kaffee zu tun? Dänemark. Ui, das ist aber schön. Ja, und das Zeichnen? Der Flip Felix, wenn das der Lip Felix ist. Der Halbi schreibt, ich soll einfach duschen gehen. Ja, langsam wird's Zeit, muss man sagen. Okay, ich mute mich. Mute mich. Der Mutti. Mute mich. Bin ich jetzt gemutet oder bin ich noch da? So, und mal ich was, ist mir eigentlich überstrebt. Ja, Sohn, oder? Nee, Mann. Scheiße. Was ist denn das für eine perverse Zeichnung? Ja, der eine ist groß und der andere ist klein. Aber Sohn stimmt nicht. Hitler hat's. Kein Mädchen. Jetzt hab ich's grad eingeschrieben. Schau, drei Leute haben's noch eingeschrieben. Ja. Der Mittler hat's schon gehabt und hat's noch mal eingeschrieben. Frechheit. Boah. Ja, mir haben's gekickt. Nice. Ja. Haben sie alle gekickt. Ich bin raus. Ja, ich bin noch da. Wer ist noch da bei dir? Ich. Ja, irgendeiner hat mich rausgekickt. Der Ermittler, der Michi und Koali. Nein, wir haben alle rausgeflogen, glaub ich. Ja, ja, jetzt seid ihr wieder da. Ja, aber ich hätte doch grad zeichnen wollen. Ja, scheiße. Ich wollte Tierarzt zeichnen. Ja, jetzt mal doch. Ach so, es geht noch. Na, ich kann nicht. Nee, der Ermittler zeichnet. Ja, du musst am Link klicken, ich hab ihn schon eingepostet. Das ist doof. Ah, das muss ich jetzt anders machen. Aber den Kondoma-Virus hat's auch noch rausgehauen. Das ist, weil ich so gut gezeichnet hab. Oder wart, wenn ich einfach nochmal auf Play druck, geht's nicht, oder? Nein, da bin ich bei anderen drin. Ja, klick halt auf deinen Link, geht das nicht? Ja, hab ich schon, aber die braucht's nicht. Wenn du da bist bei irgendwelchen anderen Leuten drin, die sind, das ist stressig. Das hab ich gestern mal geschnitten. Jetzt bist du bei uns, Maisy. Mhm. Ja. Was ist das? Hä, hast du das schon wieder gewusst? Ja, das ist eine besondere Vogelart. Hühner. Habicht. Ich hab's auch. Ja, das ist doch eigentlich ganz leicht. Geil, ich bin draußen gewesen und hab's als Zweiter. Das ist ja geil. Schön. Schreibt euch. Spät. Langsam wirkt der Schnaps eigentlich. Wieso bin ich jetzt so weit hinten? Ich bin überhaupt nicht rausgeflogen gewesen. Ja, ich war draußen und bin jetzt Zweiter. Hä? Das geht doch nicht mit rechten Dingen zu. Du, das weiß ich nicht. Du musst den Peter fragen. Ah. Ja, oh, einwandfrei gezeichnet. Echt, oder? Ja, ja. Wieso bin ich jetzt so weit hinten? Jeder, wie er es verdient. Ich weiß nicht. Ja. Ich sieh eich immer noch, immer noch. Eire Weiber hauen, immer noch, immer noch. Eier Heisel bauen, immer noch. Aus Asylanten schwer zum Teufel hauen. Ich sieh eich immer noch, immer noch. So, jetzt wird's schwierig für mich. Das kann ich eich sagen. Auf der Rettung steh, immer noch, immer noch. Auf heute den geh, immer noch. Ich sieh eich immer noch. Ich sieh dich immer noch am Sonntag auf der Kanzel predigen. Und danach kann sich der Franzl bei dir verewigen. Da soll noch einer sagen, ja, weil er schon wieder nachschaut. Koali schaut jetzt auch nach, oder was? Ja. Mei, ich versteh's nicht. Sag bloß einmal, ist jetzt Hund richtig. Ah. Der Hund ist immer das zweite Wort, das ich Hat der Pudel fünf Füße, oder? Nein, nein, das ist ein Schwanz. Schwanz. Ah, das ist ein Schwanz. Ja, Pudel hat doch gar keinen Schwanz. Doch, nach oben eigentlich. Ah, Schmarrn, echt? Ja, der hat so einen nach oben stehenden Pudel. Oh, gut, das war's. Mi, sag mal deinem Freund, der soll nicht immer nachschauen. Weil das ist nicht Sinn des Spiels. Ja. Das war aber grad. Das haben wir dir auch sagen müssen am Anfang. Ich hab's gemeint, das bringt euch was, aber es bringt halt gar nichts. Ist ja wurscht, ob wir Erster oder Letzter werden. Ich werde ständig Letzter. Zu Recht. Ja, viel Arbeit da im Hintergrund, ne? Das sagt euch gar nicht. Jetzt ist Hund, hä? Nein, geht nicht. Ach so. Nochmal, oder was? Nein. Ich Depp, oder? Ja, das also frag ich mich auch. Was ist denn jetzt wieder? Nach dem Buchstaben. Ja, weil ich Depp halt erstmal Fuchsschwanz geschrieben hab. Jetzt hat er's auch. Ja, danke. Ja, er kriegt einen Daumen nach oben. Ah, das hat er nicht gewusst, der weiß die Regeln noch nicht. Ja, das ist ein Schmarrn, wenn du halt nachschaust. Ja, das hat nichts mit Regeln können. Das hat aber mit Regeln nichts zu tun eigentlich. Also, eben, das weiß man ja, das ist ja, wo bescheißt. Du kannst ja den Stream, hast ja im anderen Fenster laufen eigentlich und den hörst du halt ein wenig oder was. Ich wollte mich schon freuen, dass du es noch nicht weißt. Ja, ich zeichne aber. Ja, sehe ich gerade auch. Nee, ich wollte gerade sagen, nicht gut gezeichnet, schreibt er, sehr gut gezeichnet. So, du machst bei mir auch immer den. Wer hat gesagt, nicht gut gezeichnet? Ich. Der Michi sagt, super gezeichnet. Ja, der Michi. Der Michi ist ein Koryphäe. Ja, ja, ja. Der Michi ist ein Ehrenmann. Der Michi sagt, ist Gesetz. Was ist eigentlich mit dem Festival bei euch, auch abgesagt, oder? Keine Ahnung. Wahrscheinlich. Weiß nicht, was ist denn eine Großveranstaltung? Bis 1000. Na, es geht bei 500, also bei 500 Leuten geht's los, haben sie gesagt. Ja, dann kommen halt bei uns bloß 400. Das glaub ich bringt Nee, das glaub ich auch nicht. Nein, wir können heuer einmal eine Pause machen. Machen wir so ein kleines Internes, halt, was eh kommt zu mir und das gelangt doch. Jeder nimmt sein Klopapierrollen mit. Genau. Ich muss mal wieder einkaufen. Na, wir kriegen doch vom Messi jede Menge. Ja, wann denn? Nein, vom Fleischi. Ich hab mir jetzt schon wieder Zewa gekauft, weil es kein Klopapier gibt. Ja, ich hab mir schon 6 Wochen kein Klopapier nimmer gekauft. Warum das? Weil ich keins krieg, weil es bei uns keins gibt. Echt? Bei uns Echt? Bei euch auch, oder wie? Warum? Ich hab gedacht, das ist nur so ein Münchner Phänomen. Hä, bei uns? Nein, null. Bei uns im Edeka, seit ich da bin, war nicht einmal ein Klopapier drin. Nur so Zewa und, aber angeblich in anderen Geschäften gibt es schon, aber da kommen wir halt nicht hin. Ich hab meine Schwester mal eins vorbeigebracht. Dei Schwester, von der hab ich aa schon ewig nix mehr gehört. Lebt die noch? Was für eine? Ich hab drei. Ja, die, wo ich auf dem Festival mal kennengelernt hab. Boah, was denn für eine? Ach, is ja wurscht. Warum erkennt ihr das net? Ich hab's doch schon geschrieben, aber das stimmt nicht. Ja, ohne den Stein. Ich glaub, dass der Felix mit dem Handy mitmacht und dass das gar nicht so leicht ist. Schleuder, oder? Ja, jetzt hab ich's geschrieben. So. Ja, Schleuder war's gewesen, Mess. Jo, merci. Ja, nicht schlecht gezeichnet. Aber es sind neue Wörter, gell? Ja, es stimmt, die hab ich noch nie gehabt, gell, so. Kein Waldbrand. Ja, jetzt kommt er mit Schleuder. Ah, der hat, glaub ich, Verzögerung von der Verbindung. Ja. Ein paar Rollen kann ich nicht abdrucken, weil es, das ist klar. Hey, nein, es passt schon. Irgendwann krieg ich schon wieder eins. Und außerdem. Aber irgendjemand muss ja Tausende daheim haben mittlerweile. Das gibt's ja nicht anders. Ja. Mich nervt, es gibt keine Kidneybohnen. Was? Echt? Auch nicht? Nö, keine Kidneybohnen, nirgends. Echt? Bud Spencer Essen gibt's nicht. Ja, und, ja, genau. Ich weiß nicht. Mehl ist aus. Doch, Mehl gibt's, aber kein Vollkornmehl. Normales Hefe ist aus. Keine Hefe, keine Kidneybohnen, keine Sultaninen. Also die braucht eh kein Mensch. Was ist denn das? Oh, Hefe gibt's bei uns auch nicht, haben sie gesagt. Ganz im Landkreis nicht. Der Felix sagt ja, der ganze Palettenklopapier daheim. Der scheißt vielleicht zu viel. Na, wegen dem Dixi. Ach, wegen Dixi, genau. Ach so, wegen dem Holzscheißhaus. Der hamstert. Ja, das ist ja geil. Gehen wir zum Scheißen zum Felix. Ja, Öklo, sag ich doch. Hast du auch Kidneybohnen? Ja, das kann man nicht vorstellen, dass die bei uns nicht gibt. Die kauft doch keine Sau. Ich mag die gerne und hier. Ich mag die auch, aber ist halt Im Aldi net, im Lidl net, im Educa hab ich noch net geschaut. Educa. Edeka. Ja, Educa. Edeka. Scheiße. Irgendein Viech. Der Malte da. Ja, der Michi. Michi. Ich weiß nicht, was es ist. Eis. Schon. Schmutz. Robin Hood. Robin Hood. Hä? Ja, dann mal doch diese Dinger. Oh, da hat er was gewonnen. Sehr fix. Ich sag mal so, hab ich gelernt. So. Aber ich bin rausgeflogen und bin wieder nei. Ja, ja. Servus, Undercut Racing. Servus, Meisti. Oh, der Fleischi. Oh, der Mahlzeit. Hast du das Video gesehen? Na, ich war duschen. Ich bin der erste YouTuber, der duschen geht. Du laufst ja eh den ganzen Tag nackt rum, da ist doch das eh wurscht, oder? Ich hab halt wichtige. Magst du mitspielen, Undercut Racing? Da ist der Link. Biergarten für 2021 gemanagt. Na, wir sperren am nächsten Freitag. Boah, er hat Sperma gesagt. Ja, jetzt gestartet. Ich bin nimmer der Chef. Der Michi. Ah, es geht schon los. Der Mod ist Chef, der Fastmod. Was, hast du irgendwas gemacht? Bei mir hat's Bub gemacht. Ich hab mein Handy abgestellt. Ist das schon, oder was? Erkennt man, oder? Was ist denn das Teil? Braucht man zum Kochen ganz oft. Brauch ich nicht sowas. Ach so. Doch. Null. Ja, so schön hätt ich das jetzt net gemalt. Ich hab keine Ahnung. Der schaut das oben rechts. Was sind das? Ah. Hä? Ich bin wieder der Einzige, was nicht weiß. Das ist zum Kotzen. Ja, es ist aber echt nicht schön gezeichnet. Das Einzige, was hilft, ist das oben rechts. Hab ich doch gesagt. Ja, ich wollt's am meisten. Zwiebel. Ach so. Ja, a halbi Zwiebel, a ganze Zwiebel. Ja, ich mein irgendein Werkzeug zum Kochen. Ja, dann noch. Ach so. In der Pfanne. Dann noch Kettensäge. Das ist ein Messer. Ach so. Irgendwann wird doch dieser Scheißmensch mal stimmen. Wie hast du geheißen, ich mein? Ja, hast du doch mal, erkennt man nicht, da fehlt noch, mach doch mal was in der Mitte. Ja, perfekt. Warte, ich mach noch was anderes. Ja, stimmt, noch was in die Mitte rein. Hä? Hä? Ein kleiner Bub musst du dazu malen. Ja. Stimmt. Krass. Oh, jetzt werden wir gleich gebannt. Boah, haben wir das verzählt? Hast du das verzählt? Wo wir letztes Mal drin waren mit diesem ganzen SS-Scheiß. Nee. Erzählen wir lieber nicht bei uns im Chat. Nee, das war in dem Scribble-Spiel. Da haben schon gebannt. Da haben schon große YouTuber gebannt, wenn sie irgendeinen rassistischen Scheiß reingeschrieben haben, oder? Nee, das war wirklich wie so abgepaust. Das hat mit Sicherheit keiner von Hand gemalt. Ach so, ja, da gibt's so Bots, die wo das zeichnen. Ja, finde ich heftig. So Hacker oder was? Wer zeichnet denn da? Der Felix. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Daumen hoch. Das war echt jeder gewusst. Respekt. Damit frisch geduscht ist schon super. Ich hab vorhin auch schon mal von. Pfeifen ist verboten. Entschuldigung. Im Stream. Hä? Dachte nur auf der Theaterbühne. Gute Laune ist scheinbar auch verboten, oder? Natürlich, hat der Söder gesagt. Sagt wer? Der Söder. Söder macht Söder, hab ich gehört. Öd, Öder. Selbstbewusstsein. Du sollst was malen, was man versteht. Tu ich doch. Das ist wieder irgendeine Technikgraffe. Ja, schon. Das ist irgendein Schmarrn, den jetzt irgendwas malt jetzt. Ach so. Ah. Was? Wow. Ja, ja. Entschuldigung. Das kennen wir. Doch, das kennt ihr auch. Das kennen wir nicht. Nein. Nein. Ja. Wir kennen bloß ein Bus. Das ist eine Schaltung. Widerstand. Na. Hä? Ja. Kennen wir bloß einen Bus und ein Auto. Ja, aber wo geht's da hin? Wie, wohin? Ja, da, wo dieses Schild ist, da gehst du runter. Und wo bist du dann? Ach so. Das kennen wir nicht. Ja, freilich. Ja. Bei dir im Keller. Das gibt's im Minger, oder? Das gibt's überall. Das gibt's ja bei dir im Untergrund. Du hast es eh schon gesagt, oder? Na. Nein, der Fleischi, oder? Nein, nicht. Irgendjemand hat Untergrund gesagt, oder Underground. Underground. Aus dem Underground. Stimmt, in Dunzberg gibt's eine U-Bahn, ja. Stimmt. Wo gibt's eine U-Bahn? Ja, ist geheim. Das wissen schon wieder alle. Ja, aber ja, super gezeichnet. Wer macht denn das? Ja, top. Quali. Ja, Maisi. Qualle. Tentakel. Ah. Gibt's ja keine normale Wörter nicht, sag. Die haben wir schon alle durch, oder? Die leichten. Vote Kick. Ja, wir spielen halt die ganze Zeit. Sicher kennen wir alle Wörter. Oder? Wieso? Wieso? Du kannst nicht sagen, schlecht gezeichnet, dann bist du der Erste, der es errät. Ja, aber es ist super gezeichnet. Ja, also dann heul hier nicht um. Da werd ich krank jetzt. Ja. Das kann man aber schon erkennen. Ja, alle haben es erkannt, alle. Ja, Kat, du bist die Beste, das wissen wir schon. Nö, weil er mich Bist auf Platz 1. Nein, weil er mich disst. Ihr seid immer Erster. Das kotzt mich an. Schwitz mal kein Wettex. Das ist eine Lehrerin, Maisi, die ist schlauer wie mir. Das kann man nicht von jedem Lehrer sagen. Das muss man auch mal so sagen. Natürlich nicht, aber Kat ist eine spezielle Lehrerin. Ja, wahrscheinlich. Ja, ich hab jetzt Lernvideos rausgesucht, sag ich dir. Ja. Ja. Tarzan. Wie nennt man das mit Clown? Jonglieren? Schreib's. Jongleur. Du hast mal vorgeschlagen. Jongleur ist aber auch nicht. Jongli. Ah. Hä? Super gezeichnet, Michi. Einwandfrei. Ja, super, der kriegt einen Daumen hoch, krieg ich nie. Einwandfrei. Ich hab dir vorher auch schon mal einen Daumen hoch. Nein, hast du nicht. Doch, das hast du nicht gesehen, oder so. Mei, jetzt hört's halt mal auf. Ihr könnt euren eigenen Stream jetzt dann bald mal machen. Na, wir sitzen ja nebeneinander, das wäre ja unnötig. Aber wir haben ja eine eigene WhatsApp-Gruppe. Nee, die hab ich schon lange gelöscht. Hast du die wieder gelöscht? Ja, klar. Warum? Ihr habt eine eigene WhatsApp-Gruppe. Ja, hat er eröffnet gestern. Kartoffelschäler ist. Dann hab ich ihr nur gesagt, dass sie doof ist und hab die Gruppe verlassen. So. Ich hab's ja gar nicht mitgekriegt. Ja, mei, leider, gell. Was willst du da machen? Was war das vorher? War ja was. Nein. Haben wir das nicht schon gehabt vorher? Walross war's vorher. Walross? Aber ich nicht, hab ich. Du schreibst mir rein. Ach so. Also normal kann man schon im Chat kommunizieren und nicht am Handy schreiben. Ja. Wer schreibt am Handy? Also ich fand das Unterwasserboot gar nicht schlecht. Du bist ja ein Unterwasserboot. Unterseeboot. Bernd das Brot. Au. Ah. Hat das schon jemand? Ja, mir alle. Ich check's nicht. Mir alle. Ich check's nicht. Ah, das ist irgendein Käfig. Käfigtaucher. Haikäfig. Fischernetz, leck mich doch am Arsch. Du als Fischer. Aber der fischt ja nicht mit dem Netz. Ich fisch ja nicht mit dem Netz. Ich fisch nur mit meinen bloßen Händen. Kescher. Hast du solche Riesenbratzen? Ja, ja, ja. Richtige Würstelfinger. Ah, jetzt. Ich bin nominiert worden und deswegen mache ich da mit. Dankeschön. Ja, das bin ich. Und warum ich so die Mütze aufhab, weiß ich jetzt auch nicht. Hat mein Vorgänger auch gehabt, bin ich auch eine Mütze auf. Und in den Zeiten, wo man ja Social Distancing macht und nicht zusammen trinken kann, trinken wir halt. Ist das Werbung für den Stream, oder was? Meine Freunde, ja, ja. Drei Leute nominieren. Ihr kennt mich ja, drei langen nicht. Deswegen nominiere ich ein paar mehr. Was ist das für eine krasse Brille? Und ich bin Ja, gell? Mallorca-Style. Und zwar mit der Philly trinke ich einen Betsy. Lecker, likörig. Fangen wir mit Dynamit. Ja, genau. So fischt man. Dynamit. So fischt man. Deswegen trinkt man hier. Zum Wohl. Bizeps. Das schaut aus wie Bizeps hier. Ein lecker Myrte. Also du kommst auch noch, ne? Ja, kann das Video anfangen. Ha? Das ist der Undercut Racer dabei. Der ist schon abonniert eigentlich. Weiß ich nicht. Ich glaub nicht. Muss ich schauen, weil ich seh ja das immer nicht. Was ist denn das? Weiß jetzt auch nicht. Ach so. Oh Gott, was ist denn das? Mehr, da brauch ich nicht zeichnen. Du hast es ja hingeschrieben. Der zeichnet immer so gut, dass man das nicht erkennt. Ja, was nimmt man? Ja, wie nennt man das? Ja, Aspirin. So. Ah, schon mal auch gegeben, ne? Ich war halt echt der Letzte, gell? Nee, Koali hat's gar nicht. Aber ich war's der Letzte, der's erraten hat. Ja, also nein. Ja, ich bin dran. Oh, scheiße. Genommen, das Video. Boah, leck, das ist ein heftiges Wort, ey. Durch zwei geteilt, das ist schon wieder schwierig. Kennst du's selber? Ja, aber ich hab das noch nie so richtig gehört. Jetzt pass auf. Muss man so machen. Ditchefleisch? Echt? Hm? Schön gezeichnet, muss ich sagen. Aber das Wort, also keine Ahnung, was, hab ich in meinem Lebtag noch nicht gehört. Super gezeichnet, Maisi. Schon, oder? Da schaut keiner nach. Ich glaub's auch nicht. Verdeck's jetzt. Vielleicht für gut. Apfel. Das letzte Wort ist Apfel. Ja, genau. Wie heißt denn? Ah. Und was hat der für Farb? Was hat der für Farb? Ja, gelb. Ja, gelb nicht. Apfel. Ah, was hat's nicht rum? Aber was soll denn das sein? Apfel. Was soll denn das bitte sein? Ja, weiß ich nicht. Keine Ahnung. Das ist doch der Apfel der Märchen, oder? Die anderen zwei hab ich überhaupt nicht gesehen. Also dir ist schon klar, jetzt musst du auch ein Video machen, Fleischi. Ja, aber das schicken ja dann andere Leute. Ja, und mir auch. Ach so. Ach so. Als Beweis quasi. Si. Wenn's dir an Schnaps mangelt, dann nimm halt für alle denselben. Aber das glaub ich fast nicht. Ich hab schon, glaub ich, fünf da oder so. Plus im Keller noch. Der kommt gar nicht so gut ran. Maisi, konzentrier dich mal. Ich hab's doch schon lang. Ja, wollte ja bloß sagen. Warum kümmert der nicht immer um mich? Ja, weil ich dich halt. Was? Außerdem muss ich dich auch ein bissel ärgern. Ja, dann muss ich dich wieder stummen. Servus. Ja, bin ich wieder weg. Nee. Ja, vielleicht ist auch. Was war das denn? Servus. Was ist da mit den Videos im Hintergrund immer? Ja, der Ralf hat wieder. Das schau ich doch gar nicht an. Stimmt. Das dachte ich nicht mehr. Ah. Zeichnet da. Hä? Was zeichnest du da? Mist. Was soll das sein? Fleisch, was? Super gezeichnet. Naja, geht. Naja. Kathi hat wieder umgeschaut. Na. Ich hab bloß einen fahren lassen, dann hat sie's gewusst. Wer, du? Na, ich. Du hast Hunger. Ja, Maisi, jetzt gib. Nee. Ja, Wald ist super. Nur halt im Wind. Ja, wo ist denn das ein Wind? Eindeutig. Der Wind, da malt man einfach gar nix. Den sieht man ja nicht. Kann aber auch ein Arschloch von innen sein, da sieht man auch nix. So zum Beispiel. Ja, schwarz. Hey, wir haben 14 im Chat. Was haben wir? 14-Jährige im Chat. Wo ist denn jetzt wieder? Ja, weil er schon wieder so komisch. Ja, das sagst ja grad du. Jetzt kriegt er gleich wieder Ärger mit der Waltraud. Mit der Waldfrau? Waltraud. Den Waltraud. Was war denn das schon wieder mit der Waltraud? Die Mama. Das weiß ich ja nicht mehr, was dicht war. Ach so. Ja, Entschuldigung, dass ich ab und zu mal. Kann ich ja gleich wieder muten, wenn du magst. Hä? Kommt gar nicht mehr mit. Hä? Ist das jetzt ein Vieh? Ach so, ein nachtaktives Vieh. Was? Oh. Ratte is close. Ratte. Latte. Wie kommt man auf Latte? Ich hab gestern gegen Michi in einem anderen Stream gespielt. Ah, Undercut Racing. Kannst du mir ein Abo da lassen? War Ehre. War schon wichtig. Aber Abos ist auch nicht das Wichtigste. Was, du hast privat mit Michi gespielt? Was ist denn mit dir los? Den Michi muss man unterstützen. Aber jetzt nicht Scribble, oder? Ja, ich net, aber das hat grad einer in den Chat geschrieben. Ich brauch jetzt mal andere Mucke. Oh, schon langsam werde ich auch etwas müde. Ja. Ha, Mais! Absoluter Gottesmais. So schaut's aus. Leit, wo ich jetzt nix mehr hören. Chill Remix, Jazz and Beats, Lo-Fi Hip Hop. 3,2 Stunden, das kann man doch hören. Bin gespannt, was das ist. Chill Hop heißt das. Ja, das ist gut. Ist gut, oder? Chill Hop. Wahnsinn, bin ich gut gewesen. Aber was war das Rote da? Der Aperol. Ach, der Aperol. Das war das Erste, was wir heute in der Lehrergruppe besprochen haben, warum ich heute beim Aldi war mit Aperol Spritz war im Angebot. Ah, ja, okay. Und alle haben gewusst, der kostet 9,99. Und von vier hat zwei schon gesoffen. Ich war nicht dabei. Und die Schüler von dir wissen alle. Katholle Magdl. Die Schüler von mir, die skypen mit mir, wenn sie jetzt wieder Zeit haben. Also Echt? Ab Montag skypen die wieder, ja, ja. Ja, mittlerweile wieder ein Kunstwerk. Süß. Was ist das? Der zeichnet voll gut. Da muss ich wirklich sagen, der zeichnet wirklich gut. Was denn? Fleischi, was? Top zeichnet. Der steht irgendwie drüber. Wie sagt man dazu? Ja, weil guckt mal rein. Ja, aber wie sagt man dazu? Sag ich dir. Ah. Goldmacher hat sowas. Ah. Goldschmied. Aber dass du das schreiben kannst, da brauchst du mir nicht erzählen, dass du ADHS hast, oder wie das heißt. Ja, wieso? Das ist ein Mitsprechwort. Aber mach ich. Genau, Mitsprechwörter kann ich und nicht Mitsprechwörter schreibe ich falsch. Was heißt denn das? Das hab ich noch nie gehört. Ja, wenn man Die, wo man so spricht, wenn man es sagt, oder was? Ein Mitsprechwort, da hörst du jeden Buchstaben so, wie man spricht. Mitsprechwort. Ah, okay. Und die kann der Fleischi alle. Das hat sie gleich erkannt, weil sie ist ja Pädagogin. Hilus sprechus ist der lateinische Begriff dafür. Schwanzus longus, meinst du? Wir haben eine 14-Jährige im Chat. Sie hieß Inkontinentia. Ja, und? Das ist ja nicht schlimm. Nö, das ist nicht schlimm. Was ist denn das? Ich glaub, dass die ganz viel schlimmere Sachen machen. Standuhr wollte ich auch schon schreiben. Woher weiß der das? Super, Undercut Racing, top. Danke. Ah, ich weiß. Easy. Ach so. Ist wirklich gut. Gut gezeichnet, muss man sagen. Michi, wirst immer besser. Ja, hat der Michi, der Michi wird immer besser und ich werde immer schlechter. Das ist das Komische. Ah, das hat ein bisschen gedauert. Bim Bam finde ich aber gut. Bim Bam. Was? Big Bam? Mad Cat hat schon wieder gewonnen. Das ist der Wahnsinn. Hey, was? Das komplett Pfaffenhofen ist 1 bis 3 gewesen, ey. Ja, die bescheißen halt auch viel. Muss man halt auch sagen. Ich wusste nicht, dass ich jetzt zu Pfaffenhofen gehöre, aber Ja, verheiratet. Ich muss mir jetzt ja nur mal Bier aufmachen. Ich glaub, ich Ja. Und ich fürchte, ich muss in den Keller gehen. Ja, weil du mir nicht erlaubt hast, dass man Twitch bin ich auch, gell? Wenn du einer Twitch schauen muss. Ja, bring mal so einen Kann man auch mal schauen. Kann ich meinen Link rein posten. Nee, der muss in den Kühlschrank. Na, ich geh jetzt nicht in den Keller, stimmt? Hä? Trinkst du denn Weißbier, um Gottes Willen? Ja. Oh nein. Bringst mir Spezi mit, wa? Danke. Wir haben nur Fritz-Kola. Bringst mir Spezi. Also falls einer da schauen möchte. Ja, wart noch ein bissel, Michi. Kann man auch abonnieren. Ist jetzt der Kellogg's schon da? Hallo. Eins in den Chat, wenn der So, ich starten. Ein Twitch-Link hab ich grad reingehauen, aber Da is der Scribble-Link. Hammer jetzt koa anders Spiel, wo mer alle miteinanner spielen kennen? Es kann doch net so schwer sein, irgend so a scheiß Spiel zum finden. In der Karthail Magden fahre ich sonst immer viel Supermoto, aber natürlich auch Go-Kart. Und da haben die gestern das erste Mal Scribble im Stream gespielt. Da kam dann zufällig der Michi rein. Ah, okay. Cool. In Marktl. In Marktl? Das is ja in Oberbayern, oder? Na, Marktl. Nein, is das schon Österreich? Rottal am Inn, da. Rottal am Inn is das, oder? Der ehemalige Papst her und ich bin da oft beim Schwimmen gewesen. Ah, da is der Papst her. Is das das Marktl, oder? Ja. Aber der gibt's ja nimmer, den Papst, oder? Den gibt's schon noch. Was? Oder gibt's a Marktl in Österreich auch noch? Ja, Marktl gibt's in Österreich auch, glaub ich, ja. Ach so, ja, dann dampf ich wieder komplett den Schmarrn hier. Weil da, glaub ich, bin ich schon öfter durchgefahren einmal. Weil das Marktl, was du meinst, is in der Oberpfalz, oder? Nein, im Rottal. Im Rottal unten? Da bist du auch vorbeigefahren. Oder bin ich da vorbeigefahren? Kann auch sein. Keine Ahnung. Frag mich net. Da hast du doch auch mal eine gehabt. Was? Null, Alter. Wieso? Rottal am Inn, hau mich ab. Ja, ein Tal von Vollidioten. Markt, Bayern, Marktl am Inn, Grenze zu Österreich. Warum haben das schon wieder? Ja, das ist doch schon Marktl am Inn. Das ist 20 Kilometer hinter Ecken. Ah, da, ja, bei Eckenfein. Okay. Hast du net da? Ich versteh dich net. Ah ja, jetzt verstehst du mich wieder net. Ja, du bist so abgehackt immer. Ja, genau. Ja, das kann ich bestätigen. Ja, dann bestätigt's ihm mal, weil der checkt's wieder net. Ja, wahrscheinlich liegt bei mir. Ja. Was? Bei meinem Arm auf dem WLAN. Ah, danke. Oh, ich mag jetzt echt. Ja, ich war mit dem Schnaps überfordert. Ja, ja, wir haben nichts gegessen. Ist das jetzt eigentlich das letzte Oktoberfest? Nein. Ich hab noch eins, oder? Österreich hat doch gar keine Grenzen. Was? Abgehackt, der Kollege. Welcher Kollege? Jetzt kenn ich mich gar nimmer aus, was ihr da schreibt. Ja, der meint halt den Fleischi. Ja, weil der Fleischi wieder Idioten gesagt hat. Ja, weil der verallgemeinert gern. Er meint, weil er halt so abgehackt redet. Ach so, abgehackt. Ja, das glaubt er aber net. Bande von Idioten. Bande von Idioten. Ein Arm abgehackt. Das klingelt schon wieder. Na, ja, ein Arm abgehackt. Grauen Hack. Hack. Hab ich eigentlich grad eine geraucht, oder? Rauch nochmal eine. Ah, der Michi ist King, oder wer? Ah. Wie ist der King? Ah, das war gut. Ah, die fehlen ja nicht so, oder? Wie? Ui, das wird schwierig, so eine Ja, wenn der Michi anfangen soll, sollen wir ihm sagen, mach mal einen Countdown. Fünf. Drei, zwei, null, los. Sind wir schon so weit? Jetzt geht's schon los. Du, bei mir lädt's. Drei hab ich schon geschrieben. Ja. Hab ich aber vor dir geschrieben. Wie schnell geht denn das jetzt bitte? Null, ich hab's vor dir geschrieben. Raus. Hä? Was ist jetzt wieder? Geht doch noch gar nicht. Hä? Hä? Alle, hat's ja schon angefangen. Ach so, jetzt gut. Undercut zeichnet. Oh, was ist das? Wie, war's schon wieder? Ja. Ich hab mich verschrieben, verdammt. Diesmal möcht ich vorn dabei sein. Diesmal möcht ich vorn dabei sein. Au, Arm. Buchstaben verschreiben. Der liebe Felix hockt in seinem Kabuff da, im, weißt schon. Ja, gut. Kannst du ein Foto von uns schicken? Ich schick am lieb Felix kein Foto von uns mit die ganzen Schnapsflaschen da. Was für Schnapsflasch? Das kannst du uns schicken, dann kannst du im Chat, im Stream herzeigen. Ja. Das Video. Oh, das ist ja ganz cremig, das Wiener. Nein, das Beutel von den Schnapsflaschen. So, jetzt muss ich mich konzentrieren. Hä? Ach so. Was denn? Ja, das checkt man doch. Ich kann nix erkennen. Das Rechteck erkenne ich nicht. Hättest du da ruhig Klopapier gemeint. Hä? Ja, das kommt ja eigentlich immer vom Mace, so ein Kommentar. Prost. Cheers. Klopapier. Hä? Stallung, oder was? Wir hätten da viel mehr mitnehmen müssen. Ein Hamster? Zeug, was der da hatte. War das ein Hamsterrad? Ja. Oh, geil. Ja, keiner riechen. Darf ich Maisi das Video weiterleiten? Ja, wenn er's nicht im YouTube Aber es wird nicht im Chat veröffentlicht. YouTube. Geil gezeichnet. Ast rein. Und wer malt das? Gott stimmt auch eigentlich. Jesus. Mais. So, hat ein bisschen dauert beim Fleisch. Was passiert eigentlich, wenn du in die Sonne hockst? Popcorn. Genau, wenn man Mais in die Sonne stellt, dann poppt er. Das stimmt. Salzig oder süß? Am liebsten am Humulus lupulus auf dem Jagerstand. Aha. Ja, das ist auch schon 20 Jahre her. Da war ich nicht der Einzige. Stimmt, war noch einer dabei. Ja, und vor allem den Jagerstand kennen wir alle. Nein, ich war allein. Du hast allein. Ja, gut, dass du jetzt abgehackt warst. Ja. Ha! Gottesmais, Gottesmais. Super zeichnet. Ja, wann das? Ratze fix. Der Felix. Diesmal möchte ich vorne dabei sein. Was hab ich denn jetzt? Aber ich bin schon wieder so schlecht. Du hast einmal zu wenig. Ich bin sogar vor dir. Ja, du bist immer vor mir. Das stimmt. Alle sind vor dir. Das war jetzt gemein. Ist aber oft so. Weil er so viel arbeiten muss im Hintergrund. Ja, muss ja wirklich. Du müsstest mal sehen, wie ich da sitze. Hey. Ja, so ich sag bloß, ich sag bloß. So viel Bildschirm hat der, weißt nicht, wenn er Bands abmischt. Ah, da bin ich meistens. Ja, da bist du meistens woanders. So, oh, jetzt mal. Oh, jetzt. Falsche Farbe. Zwei Wörter. Richtiges Wort. Eins. Ach so. Du weißt es, oder was? Ja. Also kannst so schlecht kann. Nein, nee, das ist schlecht gezeichnet, aber anhand der Buchstaben. Ja, die Katze. Hä? Sehr nett. Okay. Jetzt. Fat Cat. Hä? Also jetzt wird's absurd. Ist nicht dein Ernst. Was soll denn das sein? Ihr habt's wieder geschaut, alle. Nee. Also, nee, nee. Catwoman. So ein Schwachsinn. Also, ich Ja, das war nicht gut gemacht. Wie hast es dann du erkannt? Ja, die Katz und Cat. So, was soll das denn dann noch sein? Wie die Katz? Fette Katze, hä? Ja, Batman war ja gar nicht so. So, wie kann ich. Oh. Sag halt einfach, was du zeichnen musst, dann ersparst du mir den ganzen Schmarrn. Das war's, oder was? Na, das ist Kacke. Ja, das ist wirklich Kacke. Dann würde ich's aber braun machen. Ist schon wieder dasselbe wie vorher. Na. Aber hat damit zu tun. Das hat sie jetzt nur gesagt, dass es nicht dasselbe ist. Ja, vorher war's Angebot. Ja, vorher war auch der Aperol. Rabatt is da net. Ah, das Konto. Das sind einfach scheiß Wörter. Schmutz. Jawohl, der Ermittler, auf den. Ermittler ist so ein Streber. Machen wir halt irgendwie was. Tut mir leid, da kannst du keine Werbung. Werbung. Also, ja, aber wie meinst du Werbung? Also ganz anders. Ja. Ja. Viel schöner. So, dann hatte ich noch Brasilien. Das wusste ich auch nicht, wie ich mir angefühlt, habe ich schon wieder vergessen. Brasilien? Ja, wie meinst du bitte Brasilien? Ja, da muss ich an, weiß ich nicht, Pelé? Ach, Kommunismus war noch mein drittes. Ja, schwierig. Gell? Aber Brasilien-Flagge, so grün, gelb. Ach so, nee. Das haben wir auch schon mal gehabt, oder? Ja. Undercut Racer hat schon wieder. Ah! Ah! Was? Ah! Was denn? Ah! Aber den malst du doch eigentlich seitlich. Den malt man genauso. Ich mal den seitlich. Aber ja, gut gemalt. Wie gut gemalt? Das ist schon scheiße, wenn man den Schnaps aus dem Glas nicht rauskriegt. Ja, weißt du, wie ich da schon zugeguckt hab? Ah, Federball. Das kann ich nicht wissen. Hast du nie Federball gespielt? Doch, ohne Ende. Nur in Japan. Da hab ich schon Federball gespielt. Wir haben früher immer mit Tennisschläger Federball gespielt, weil die Federballschläger so schnell kaputt gegangen sind. Ja, die sind da, ist immer drin hängen geblieben. Haust drauf und dann hängt das Ding. Ach, der Felix spielt gar nicht selber, oder was? Ist das sein Bub? Ich glaub, vielleicht machen die Teamarbeit. Ah, ich weiß nicht. Ich kenn ihn nicht von hinten. Ah, hat er dir auch das Foto geschickt? Mhm. Ja, ja. Waldbrand, oder? Servus, ich bin nominiert worden und deswegen mache ich dann natürlich. Ah, das kann man jetzt nicht anschauen. Ah, das ist einfach. Der Werner ist da. Wer ist denn der Werner? Werner? Hä? Werner? Das ist tatsächlich dieser Scheißmann. Ah, der Werner ist bei ihm da. Mhm. Der Werner. Der Werner. Absolut illegal. Ja, sag einmal, was ist da los? Schöner Gruß an Werner. Schöner Gruß an Werner. Ja, Grüße, Werner. Kenn ich nicht. Ja, nüchtern nicht wahrscheinlich. Waldbrand. Hab das nicht, was das? Ich glaub, das haben schon. Jetzt war ich Vierter. Jetzt bin ich so schlecht geworden. Prost, Leute. Zum Wohl. Das ist der Werner. Ja. Wer ist mit Schaf? Wie langweilt's, Krüppel? Ja, dann such ein anderes Spiel, mach Hausaufgaben. Ja, du bist der Moderator. Ja, ich hab aber keine Zeit. Du hast jetzt Zeit. Das ist jetzt nicht Apfel. Was ist denn das? Apfel. Hab ich doch schon geschrieben. Apfel. Apfel. Fällt nicht weit vom Stamm. Abfall. Apfel. Dunkler Apfel. Aperol. Oh, das gefällt mir. Apple. Apple. Ja. Ach so. Oh. Ja, da malt man halt das Logo. Ja, kann man schon einen Apfel malen eigentlich. Ja, schwierig, schwieriges Wort. Ach, was weißt denn i? Hauswand. Ja. Hä? Ja, es gibt schon so Spiele. Ah. Ja, aber das mit. Ha! Super, Mais. Dass man die privater spielen kann. Eigentlich is es, der kann eigentlich nix anderes zeichnen. Das passt schon. Das haut mich viere, Leut. Das haut mich wieder viere. Ja. Hast du noch so Spiele, oder was? Ja, aber dass man die halt auch in so einem privaten Raum spielen kann, ist halt schwierig. Ja, mit Link. Gebäude. Gib mir mal alternativen Scribble, weil es gibt noch ein anderes Scribble auch. Ja, auf Englisch. Ja, Englisch können wir mir auch einstellen, aber programmiert halt einer schnell ein Spiel für uns. Vorbildlich gehust. Was ist denn das? Tank. Ah, Scheiße. Ja, sauber, Mais. Danke. Gibt fett Punkte für mich. Das bringt mich nach vorn. Aber gut gezeichnet. Oh, das ist schon wieder. Na, wart, das machen wir anders. Bühne, oder wie? Hä? Das ist ein V-Board. Kennt ihr sowas noch? Ja. Ja, schon weiß es, gell? Echt jetzt? Ist es eins? Wir haben jetzt mal lange. Ja, ja, klar. Eigenschaft. Adjektiv. Adjektiv. Ja, den Scheiß, ich hab das anders gelernt. Ja, der Wasch, der macht grad immer fleißig Aufgaben. Ich mach jetzt mit meiner Lern-App, das ist mein fleißigster Schüler. Genau. Weil er muss Punkte sammeln, damit er dann irgendwelche Spiele spielen kann. Ich führe schon die Highscores an ihrer Schule an. Was für Spiele? Hä? Was für Spiele? Galaxy Bane. Hast du ein Spiel gefunden, oder was? Ja, aber die können wir auch nicht im Internet spielen, die Spiele. Echt, oder? Ja, wenn, dann müssen wir uns alle bei Steam ummelden, dann kann man Pummelparty spielen. Das Problem ist, du findest schon Muss recht cool sein. so billige Spiele, aber dass du halt da wirklich so privat wie bei Scribble so eine Runde aufmachen kannst, ist eigentlich fast unmöglich. Ist schon wieder Waldbrand oder was? Ja, hat der Werner gut. Echt, oder? Mhm. Ah, Schmarrn. Das ist doch kein Tannenzapfen. Was? Oh, du Selige. Wie nennt man das? Christbaumkugel. Oh Tannenbaum. Oh Tannenbaum. Ja, super gezeichnet. Kann man nicht anders sagen. Super gesungen. Wie grün sind deine 1A gerappt. Jetzt pass auf. Das haben wir Zeit. Gleiche kann ich mitkommen. Oh, das wird schwierig. Die Pummelparty geht ja nur im Steam, aber das ist ein anderes beliebtes Spiel. Pimmelparty. Pummel heißt das. Gib mir das ein und schau dir das an. Pummelparty. Pummel, ja, das ist sowas wie so ein fett abgefeaturtes Mensch, ärgere dich nicht. Wie viele können mitspielen? Ja, schon einige, aber da musst du ja bei Steam ummelden. Da musst du es runterladen. Ja, kostet das was? 4 bis 8 Spieler, nein, ich glaub net. Online-Multiplayer-Partyspiel für vier, vermöble deine Freunde oder die KI mit einer Vielzahl absurder Gegenstände im Projektmodus und zerstöre die einzigartige Sammlung von Minispielen, Freundschaften. Was meinst du für ein Kack? Kannst du noch mal kurz zusammenfassen, was du jetzt gelesen hast, Mais? Pummelparty ist ein Online- und lokales Multiplayer-Partyspiel für... Nicht noch mal lesen, mit den eigenen Worten zusammenfassen. Ja, es is a Spiel, wo du so rumlaufst und so Gegenstände, wie Worms so in der Art, bloß halt net rumhupfen. Echt? Das is saubeliebt, das hab ich schon oft gesehen. Was is das? Was steht denn da unten? Ei, ei, ei. Quasimodo. Goldene Statue, so schwer ist doch das. Oscar. Also bis ich die Regie lesen. Ja, es ist ja leider nicht so einfach, gell? Ja, brauchst du mir nicht sagen, ich kenn das. Ich bin kein Künstler, so wie du. Nee, der einzige Künstler, der hier mitspielt, ist der Fleischi. Aha. Und wenn ich mit dir reden will, muss ich die nachher aus dem Hintern von Fleischi wieder rausziehen, oder? Nee, das ist der Einzige, der gut malt. Gut, der Dings, der Werner war jetzt auch ganz gut, oder? Ja. Ah, der Michi hat's. Oh, jetzt hab ich vielleicht was. Komm mal auf den Punkt. Ja. Ja, aber SpongeBob ist es nicht. Nein. Ja, es gibt noch mehr Scribble. Briefkasten mit zwei Augen. Das sind zwei Briefschlitze. Ja, aber mal halt nur einen. Nee, einmal München innen und einmal. Ja, aber das verstehen doch die Leute am Land nicht. Was geht's jetzt? Briefkasten mit zwei Schlitze gibt's bei uns. Echt, hab ich nicht. Aber in Österreich gibt's es wohl. Nein. Doch, der Michi hat's gewusst. Ja, jetzt hab ich's. Jetzt spielen die. Geh mal da drauf. Das sind EU-Spiele und Scribble ist ja auch so ein EU-Spiel. Preisschild ist Klo. Jetzt spielen die. Da findet man was. Wormzone zum Beispiel. Schreibt man halt mit S, du Dödel. Hab ich doch. Nein. Mit S. Ach so. Aber ich kann ja leider nur. Gar nichts. Scheiß drauf. So viel Eis hab ich gar nicht mehr. Aber du musst halt dann auch mit einer bestimmten Anzahl von privaten Leuten da reinkommen. Na, ich seh's schon, das ist schon wieder. Ja. Also Zeilenspiele gibt's ohne Ende. Basketball. Wieso bist du weg? Ja, weil er schaut nach alternativen Spielen. Kniffel. Kniffel? Ja. Ah, Kniffel. Schon irgendwas Anspruchsvolles, so wie Teacher Buster oder so. Was? Teacher Buster? Okay. Das hab ich früher mal gehabt auf dem C64. Ein Spiel, da hast du den Namen eingegeben von deinem Lehrer und dann hast du den Lehrer mit Bomben, Kettensägen, Granaten, Gewehren jagen. Aha. So in C64-Grafik, das war halt echt. Also ich bin bloß Vierter. Ja, Glückwunsch, Michi. Jetzt hast du Lehrerin und lässt dich jeden Tag verprügeln von ihr. Klar. Ah, Weiterentwicklung. Steht da drauf. Denke ich mir schon. Jetzt wart, jetzt. Jetzt wart mal. Hä? Ja, Michi, Klopapier holen, oder? Und 90er CDs. Oh. Nach Österreich ist es aber gar nicht so leicht zum Schicken. Wieso nicht? Also gar nicht so billig. Der Michi gewonnen, oder was? Michi hat gewonnen, ja. Ja. Was ist das? Schlag mich. Aber der Michi besucht uns jeden Abend. Ja, geht. Ja? Ich hab getestet, jetzt kann ich da aa mitchatten. Beim Discord. Geht das? Ja, das bin ich. Ach, in YouTube. Ja, ich Für mich ist der Saufit im Internet bestimmt. Der kann doch sowas rausfinden. Ja, Michi, du bist mein Mod bald. Wenn's da cool. Was wollt's mer schicken? Klopapier rollen wollen's da schicken. Ja. Als gewungen hast. Ist das bei euch auch rar? Oder gibt's das bei euch im Überfluss? Österreicher sind nicht ganz deutsch. Gebrauchte Unterhosen. Sind die rar, oder was? Oh ja. Ich hab ja früher beim C64 selber ein Spiel gemacht. Was, kennst du C64? Da haben wir so ein Spiel programmiert aus Fangerl, so Fangerl-Art. Aber jetzt sind wir echt 2, 4, 6, 7. Da kann Das hab ich auch mal gemacht auf dem C64, aber das ist dann dermaßen in die Hosen gegangen. Ja, das war halt so ganz einfach. Ja, ja. Schnaps. Noch a Runde hat's geschrieben. Dann hab ich mir gedacht, was für Runde? Ach so. Ja, auch. Ich hol mir schnell noch ein Bier, bin gleich wieder da. Ja, gute Idee. Ich auch gerade eine. Ich bin schnell im Maisfeld, gell? Spaß, viel Spaß im Maisfeld. Wenn, sagen wir nichts mehr einfach. Warum hast du das Video dem Maisi geschickt? Ja, weil er halt zeigen wollte, was die Sachen. Ja, er wollte halt wissen, was. Was da so lustig war. Und jetzt geht der Maisi duschen. Ich geh sicher nicht duschen. Nee, duschen. So, ich bin schon wieder da. Easy, Leute. Aber schnell, du. Das waren keine 20 Sekunden Hände waschen. Hände waschen? War doch Bier holen. Ich war Bier holen. Ach so. Da muss man nicht Hände waschen. Nee. Na. Also Koma muss man aber nicht. Ja, es ist rechtlich nicht verboten. Rechtlich ist es erlaubt. Ob sie das machen, müssen sie entscheiden. Irgendwie so ähnlich. So, wie geht's jetzt weiter, Leute? Habt ihr jetzt schon ein Spiel gefunden, was wir spielen können? Ich find, wir spielen noch eine Runde. Ich möcht jetzt ein ganz einfaches, so, dass man praktisch so spielt, du hast jetzt, sagen wir mal, acht Leute. Dann bleiben immer ein paar über. Ja, so wie Hangman oder so. Ja, was denn? Oder nur so zwei Stricherl und ein Ball. Weißt schon, wie's früher gegeben hat. So was muss doch auch geben. Ja, genau. Und der, wo dann gewinnt. Der hat gewonnen. Ja auch für Der hat dann gewonnen. Monopoly. Was, Monopoly? Ja. Ewig nur Monopoly gespielt. Hole, was ist denn Hole? Das muss man anschauen. Spiel neu laden, ich hab's ja grad geladen. Und Worms können wir nicht spielen, oder? Was ist denn jetzt wieder los? Du bist raus. Worms hab ich auch noch auf dem Handy. Ich bin raus, oder was? Bin schon wieder da. Du musst wieder einsteigen. Ach so, nee. Ich bin drin. Ja, ich hab's gar nicht gecheckt. Was essen jetzt die Panda-Bären? Bambus. Bambus. Oh, jetzt glaub ich, hab ich was. Zockst du schon wieder nebenbei irgendwas? Wer bist du, ey? Ach so. Nee, warte, zeig ich euch das schnell. Schaut her, was ich jetzt hab. Beachball. Da werd ich jetzt schauen. Aber das muss ich mit Tastatur spielen. Okay. Wo startet man das? Ich seh nix. Spiel neu laden. Das dauert ein bisschen. Hä? Das geht nicht. Du musst auf den Stream schauen. Play. Ja, ich seh's. Da steht das, wo es trinkst. Aber da kann man echt mit mehreren Leuten spielen, oder? Beachvolleyball. Es läuft Netz wieder. Also ich sehe da nur Gruppen, aber hier. Ach so, das ist das scheiß Spiel, ja, scheiße. Bist du ganz am Ende? Du musst auf Play drücken. Ja, ich hab schon wieder weg da. Ist auch Schmarrn. Wie hat das geheißen, was einmal gegeben hat in so einer Konsole, wo du so zwei Stricherl gehabt hast und einen Ball? Ping-Pong. Ping-Pong, ja, aber das hat tausend Namen gehabt. C64-Emulator braucht man. Also ich trink ein Irseer Klosterhell. Pong heißt das. Pong. Pong, ja. Mario Kart Emulator kann sich jeder kostenlos runterladen. Oh, das hört sich interessant an. Wo ist denn das? Können wir da zu 10 da spielen, oder was? Das wär ja schon geil. Andi, klär mal mit auf. Mario Kart Emulator. Oh. Online Game, Retro Games ZS. Ja, da kann man wieder bloß allein spielen. Das gibt's doch nicht, da muss doch irgendwas Cooles geben. Schon, oder? Ja. Da ist nur ein Rauschen da. Browser Safari 13 is not supported. Please use Google Chrome oder Firefox. Super. Ja, wenn du Online Multiplayer Games eingibst, dann kommt natürlich dann ein Haufen. Ja, brutal, aber. Aber lauter Blödsinn. Viel Blödsinn, ja. Ich wär auch noch für eine Runde Scribble. World of Tanks. Der Undercut Racing will noch eine Runde Scribble spielen, das weiß ich sicher. Ich auch. Mario Kart wird eher schwierig für jeden zum Laufen zu bekommen. World of Tanks. Ja, World of Tanks kann gehen, ja. Ja, wir können schon noch eine Runde Scribble spielen, aber wir können schnell ein wenig Dampf plaudern, ne? Wo ist denn der Fleischer überhaupt schon wieder? Arbeitet der, macht der Hausaufgaben? Der hat sich schon wieder gemutet. WLAN. Ich glaub, dass der vielleicht auf das Video antwortet. Ah. Dass er Schnaps trinkt. Ein Video macht. Undercut hat eine komische Figur. Duschen. Ja, wahrscheinlich ist er wieder beim Duschen. Katja hat ein Video angeschaut und ist er gleich zum Duschen gegangen. Weißt du, was das heißt? Na, rauchen. Rauchi, Rauchi. Frisur. Siehst du den? Na, aber wenn er Undercut heißt. Ach so. Nein, das ist ein Reißer. Tja, was machen wir jetzt, Leute? Jetzt geht's los. Scheiße. Jawohl. Aber wir sind bloß zu fünft. Ja, gibt halt dazu. Der Fleischi fehlt halt noch. Ja. Der ist beim Rauchen. Komm halt dazu. Schubidu. Was ist da los? Ah. Was sind da schon wieder am Schreiben? Ich seh wieder nicht, wer malt. Super. Du. Felix. Wer ist ich? Depp. Undercut ist im Rennsport eine strategische Variante, um dem Gegner vorbeizukommen. Aha. Okay, hab ich aa net gewusst. Habts ihr schon, oder was? Nein. Nö. Ah, jetzt weiß ich's. Ah! Was meint denn der mit du? Ja, das ist so Gossenslang, sag ich mal. Ach so. Gossenslang. Hä? Du Opfer. Opfer. Ah. Ich hab's wieder in den Stream eingeschrieben, Messer. Das muss klar sein. Na, scheiße. Das ist schon wieder goldener Apfel. Na. Das Wichtige kommt jetzt erst. Darf ich jetzt wieder Neger nicht schreiben, oder? Neger. Nein, das darf man auch nicht sagen. Aber was haben die? Ja. Sag einmal, muss man so einen Scheiß reinschreiben? Wer schreibt da schon wieder? Coronavirus. Aha. Du weißt nicht. Ja, denk doch mal weiter. Denk doch mal weiter, was ist denn das da? Es geht um die Haare. Ja. Das sind Haare. Ich mag Haare ohne Ende. So kann man's aber echt nicht zeichnen. Das muss man, nee, so. So Haare hat man, wenn man lang nimmer zum Friseur geht. Nee, du nicht. Ich auch nicht. Ja, du hast es dann doch gewusst, schau. Wie hat wieder geschaut? Na. Oh, mal früher. Afro früher. Ja, mein Fehler. Das, ja, macht ja nix. Macht ja nix. Ja, das zeichnet. Wer zeichnet das? Ja, ich. Ich seh's nicht, bei mir ist kein Stift da beim Zeichnen. Schaut mal in den Stream, ich seh nicht, wer zeichnet. Das ist eine Frechheit. Wieso nicht? Ja, schau hin, schau rein. Wieso schreibst du aber dann Fernbedienung? Ja, weil es klar ist, aber den Stift hab ich schon länger nimmer. Den Stift, dass man sieht, wer zeichnet, hab ich nicht. Ja, Ach so. Der ist bei mir schon öfter weg. Ja, der war bei mir letztes Mal auch schon weg. Jetzt ist er wieder weg. Ich hab echt scheiß Wörter immer. Also ich fand mich gerade extrem gut gezeichnet. Das hat Ja, es war super gezeichnet. Das wollte ich ja ihm sagen, darum wollte er wissen, wer zeichnet. Er hat wieder mal, genau. Weil sonst wär immer geschimpft wie kreislig und jetzt hab ich Nein, da kann man auch mal ein Lob raushauen. Danke. Ich hab mich verdruckt. Entschuldigung. Hab mich gefreut. Nein, war gut, war gut, war gut. Das hat schon gestimmt. Ich hab's auch, das erste Wort, was ich eingegeben hab, war richtig. Nicht schlecht. Die haben halt aber echt Kackwörter, ohne Witz. Da brauchst gar nicht lange überlegen, weil die alle schmierig sind, die anderen. Wer weiß es noch? Mach einen roten Strich. Mach einen. Wo? Ja, an eins von denen Stangerl. Wieso rot? Damit man weiß, dass es das Ding gemeint ist. Ich hab doch schon Pfeil gemacht. Ja, aber der Pfeil zeigt hier. Der Pfeil zeigt dahin. Hey, was, das ist jetzt Wacken auch abgesagt? Ja. Ja, da muss ich einen ITM-Post raushauen, dass wir heuer in Wacken gespielt hätten. Schade. Alles abgesagt. Schade. Jetzt hätten wir heuer das erste Mal in Wacken gespielt. Und endlich haben wir mal Zeit. Jetzt hätten wir so viel Zeit, gell? Ja. Das kannsch jetzt sagen jetzt so. Wo is denn der Fleischi? Rauchen. Rauchi, Rauchi, Schnaschi, Naschi. Fleischi, Fleischi macht grad Chilli, Chilli auf der Couch. Echt, oder? Ja. Oh, du schlupfst gleich, hä? Bügelwald, gibt's das? Na. Wer malt jetzt? Weiß man das? Der Michi malt. Frühling. Frühling. Ja. Ich wusste auch schon immer, dass im Frühling die Äpfel reifen. Alter, ich bin Zweiter. Ja, das hat's noch nie gegeben. Wie gibt's denn das? Alter, ich muss mich zusammenreißen, ich muss die einholen, was. Ja, weil ich dabei bin. Ich war doch vorher Fünfter. Hab ich so gut gespielt, oder was? Ich hab's ja nicht mehr ran. Ich glaub, ich bin Hacker. Ich glaub, ich bin Hacker. Was mach ich jetzt mit meinem ATM World Tour Ticket? Ja, du kriegst wahrscheinlich, entweder kriegst du das Geld wieder, oder wir gehen mal nächstes Jahr nochmal auf Tour. Das wissen wir noch nicht genau. Verschoben, aufheben, immer auf. Ich weiß noch nicht, Andi. Muss mal schauen. Ja, mei, jetzt bist du bloß noch Vierter. So schnell geht's. Ja. Ja, weil ich jetzt im Chat wieder was gelesen hab. Man muss sich da einfach konzentrieren, es hilft nichts. Meisi, glaub ich, wär müde. Ja, ja. Aber ich muss ein bissel durchhalten. Vor einer halben Stunde. Aber du hast halt viel gearbeitet, muss man auch sagen. Ja. Na, oder wirklich. Was ist denn das? Abflussrohr? Nein. Ich hab halt meinen Zisternedeckel runtergekippt. Gut. Muss man auch mal sehen. Zisternendeckel. Hast du das jetzt erkannt? Ja, das ist doch eindeutig. Ach so. Ja, was ist denn da eindeutig? Ja. Was ist denn das? Ja, nee, es ist nicht eindeutig. Also du hast es schon mal gemalt, du hast es besser gemalt. Kelheim. Wer, ich? Nein, der Wasch hat Kelheim. Ach so. Kelheim. Ja, nicht Toilettenbrille. Ach so, ja, okay. Ja, ich bin wieder Letzter. Leck mich doch am Arsch. Na. Was ist denn das wieder für Scheißwörter? Schaut euch doch das an, wer soll denn das zeichnen? Vielleicht kann ich das, schauen wir mal. Ja, jetzt hast du dann nochmal, mach nochmal. Ich mach das da anders. Ich weiß es wieder mal. Na, wie geht jetzt der gleich wieder? Ja, doch, irgendwie so. Jetzt, ja, jetzt von selber malt er wieder groß. Nein, es ist keine Spinne, es ist so eine Art. Undercut Racer hat nachgeschaut, meine Herren. Somit checkt's ihr das nicht? Ist doch klar, dass das kein Skorpion ist, oder? Ja, Skorpion. Scheiße. Aber das war noch ein bisschen überschreibt. Entschuldigung. Wieso hast du das schon gewusst? Ja, er hat's gesagt. Ja, dann warst du halt schneller, oder? Ja, aber der Michi hat schon wieder nachgeschaut. Nein, nicht der Michi. Nein, der Michi hat nicht nachgeschaut. Der Undercut Racing. Ja, aber der Michi hat's dann auch gleich gewusst. Ja, die zwei müssen halt ein wenig. Die sind halt noch jung. Wenn man draufsteigt, schon, gell? Dann schaut er so aus. Ja, ich hab mal einen gemacht, da wo einer draufgestiegen ist, ne? Hätte ich dazu schreiben sollen. Wer zeichnet jetzt? Der Warst. Der Waschtel. Ah, das war's jetzt gewesen. Hä? Aha, was ist da? Adjektiv. Also, Wie-Wort. Wie-Wort? Na. Hä? Na. Wohl. Mit großem H. Ja, was denn jetzt? Adjektiv oder nicht? Was? Brumm. Brumm. Hä? Brumm. Was ist denn da beim Menschen? Leber, Nieren. Ja. Lebrig. Nein, das ist nicht, das ist schwierig. Ah, schwierig, hey. Das ist schlecht gezeichnet. Das ist kein Adjektiv, das schreibt man groß, falsch gesagt. Die schreibt man nicht groß, gell, wie Wörter? Nö. Stimmt, das weiß ich noch. Ja, aber. Frechheit. Ja. Outkick, oh. Hunger, Fuddersack. Ein Wie-Wort. Ah, der kann ja schlechter Deutsch wie ich, hey. Alter. Alter. Wir möchten Hunger zeichnen. Alter. Ja, da mol ja irgendwas am Fuddersack hier, ein Burger oder was. Ja, was, du hast schon, ja, hast schon besser gezeichnet. Ja, das war. Muss man wirklich einmal sagen. Also nicht oft, aber. Ja, siehst du mal. 1A zeichnet. Michi hat's schon. Hä? Ja, die Säufer vorm Herrn kennen sie halt wieder. Oh Gott, ich bin immer Letzter, ich bin immer Letzter, ich flipp mal aus. Unglaublich. Hab ich so viel gehört? Ist denn der Fleisch jetzt immer noch weg, oder? Ja, der ist eingepennt. Der hat jetzt eine Stunde gerüttelt, jetzt ist er fertig. Ne? Ja, der war halt schon Biergarten eröffnen. Also ja, da war ich auch unten, da haben sie bloß ein wenig Dampf geplaudert. Ich chill ein bisschen grad. Aha. Bin schon noch dabei. Na, ich hab halt viel managen müssen, die Leute motivieren, Ideen bringen. Das bei mir ist nicht so wie bei allen. Immer viel planen. Nein, druck mich nimmer. Geiten hab ich auch schon gegessen. Was? Was ist denn das? Wer zeichnet da? Der Michi. Der Michi. Du warst doch schon, hallo, du warst doch schon richtig. Ich? Ja. Was hab ich geschrieben? Ja, mach das Plus weg und ein S. Was seid denn ihr heute für Profis? Was? Ja, aber nicht nur. Aha. Kuckuckuhr. Kuckucksuhr. Oh, Scheiße. Da muss ich noch einen Vogel hinmalen, oder was? Ja. Aber wirklich. Jetzt bin ich Letzter geworden, das war toll, ich war schon Zweiter. Das heißt, wenn ich jetzt ein bisschen schneller gewusst hätte, wäre ich Erster. Ja, aber ständig beschissen wird da. Ja, weil es auch scheiße gezeichnet war. Ja, das ist mein. Ja, das war schlecht, das war Schmutz. Was? Was tun wir jetzt? Ja, jetzt stehen wir schon wieder da wie vorher. Ja. Hey, wir schauen mal, dass wir ein Spiel kriegen. Ich bin schon wieder hier am Rum. Wer sagt das? Auf Facebook schreibt eine über so eine Gruppe. Du sollst nichts auf Facebook kommentieren. Nee, ja, die schreibt immer das Gleiche. Die Intrigierten schiebt man ab und die Gut bleiben. Ach, die Integrierten. Die Integrierten. Da schreibt Mädchen: Wie meinen Sie das genau? Alle Geflüchteten, die hier bleiben dürfen, tun Gutes? Und ich schreibe: Was meinen Sie mit Intrigierten? Ich glaube, sie meint Intendanten. Machen wir mal Englisch. Ja, können wir schon machen, aber. Da müssen wir halt gar nichts. Das finde ich schon gut. Ja, mir tun mal Englisch rein, schauen wir mal, was da rauskommt. Oh, Englisch, Englisch, okay. Ja, Englisch, da muss man dann von rechts nach links schreiben, oder wie war das? Nein, das war eine andere Sprache. Ach so. Ne, das war Chinesisch. Na, Arabisch. Nee, das ist intrigiert. Machen wir jetzt auf Englisch? Mhm. Los geht's. Oh, der Fleischi. Der chillt doch. Ist der überhaupt am Start? Fleischi? Ja, ist er. Oh, Englisch jetzt los. Wer zeichnet? Ah, das is einfach. Jupp. Das muss ich wissen. Jetzt war ich halt nur zu langsam, verdammt. Also, war's das, oder was? Ja. Ja. Nee. Aber du hast es noch nicht. Doch, jetzt hat's. Jetzt. Der Felix fehlt noch. Der schreibt aber auch nicht, also wahrscheinlich. Was ist denn das bitte? Bei dem schaut sogar das pervers. Ja, und seine. Warum sag ich das nicht, ja? Fleisch, ja, wieder dabei. Jetzt sehen wir's gleich. Er liegt da auf der Couch und zeichnet. Wahnsinn. Krass, gell? Ja. Ich glaub, dass die nimmer. Ah. Was? Ich glaub, dass der nimmer online ist. Wer? Doch. Schon wieder da. Wer zeichnet? Corona oder was? Felix, ja, genau. Kondomvirus. Wir sind auf Englisch. Ich hab ja Englisch geschrieben. Mülleimer. Mülleimer. Ah, das war Französisch. Du bist was. Maleck, ey. Was? Hä? Was war das? Ach so. Ach so. Wie schreibt man das denn hier? Hä? Wie schreibt man auf Englisch anders wie auf Deutsch? Was? 1. Januar ist doch New Year's Eve, oder? Ja, gut gemalt. Wieso bin ich denn Vierter? Ach so, Kalender. Ich war immer auf Silvester oder New Year's Eve oder wie das heißt. Ich kann ja auch nicht gescheit malen, weil ich da schon wieder was dran hab. Da hab ich so eine runde Kugel dran und die mag ich gar nicht. Ach so, ist klar. Ah, na, Golf ist. Wo ist eine runde Kugel? Ja, schau mal hier im Stream. Ja, ist auch. Ja, nö, da ist ja dann das Wort, das wär gar nicht. Was kann man da noch malen? Ja, gut, dann machen wir da. Ah, scheiße. Ja, es schaut gut aus. Gefällt mir. Du warst es. Ja, guck die Buchstaben, da bleibt. Ah. Was macht der? Ah, schön, schön gezeichnet. Der lässt was steigen. Ja. Einen Dragon. Wunderschön. Wunderschön gezeichnet. Fleischi? Wunderbar. Du hast das als Erster gewusst. Fleischi gerne. Wunderschön gezeichnet. So soll man so gleich. Englisches Wort. Es war klar, dass du das jetzt wieder raus. Scheiße, ich weiß, was ich jetzt mache ab jetzt. Ich mach jetzt Screenshots von denen und dann mach ich mal so ein Collage. Das kann ich machen. Wie schnell geht denn das? Es geht anders schnell. Zack. Ha, ich mach Screenshots jetzt. Aber was heißt, wie heißt denn das gleich wieder? Wer zeichnet? Der Mast. Mast. Du fragst eigentlich immer nur bei ihm. Ich frag bei jedem, weil ich's nie weiß. Ich kann's dir so voraus sagen. Weil's immer so scheiße ist, oder? Ja, ich glaub. Nein, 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 nein. Ja, was ist das denn? Wieso weiß das jetzt der Michi? Ja, wie viel Sorten Sachen gibt's denn, die in der Tasse Ach so. Der Michi hat's. Du hast es auch, oder? Ich? Was? Nein, nein, Katrin. Ja. Ja, ist ja klar, weil ich rumgeschaut hab. Ja, aber der Undercut Tracy ist nah dran, der muss richtig schreiben. Ach so. Cappuccino. Ah, ich kann's nicht schreiben. Aber das ist auch verwirrend, wenn's heißt, es ist Englisch und dann wählst du ein italienisches. Das ist doch kein italienisches Wort. Cappuccino ist sehr wohl ein italienisches Wort. Nur weil man in Italien keinen Tee trinkt, heißt das nicht, dass man in England keinen Cappuccino trinkt. Es ist aber nicht Englisch, dies. Das find ich blöd. Hast aber net gschrieben. Er schreibt's am Stück. Wer zeichnet? Ich. Gut. Das ist schon scheiße, dass du das nicht. Ja, es ist voll scheiße, weil das muss ich wissen. Ja, klar. Wenn man da Vote kriegt. Wo sperr ich's aa hin? So, jetzt. Wer zeichnet? Schreiben. Wer zeichnet? Michi. Michi. Kenn das nicht. Lol. Er schreibt das Wort hin und wer's als Erster errot. Schreib halt das Wort hin, und wer noch am schnellsten tippt, der hat gewonnen. Jetzt darfst du Jetzt schreibt das. Ja. B. Beach. Voller B. Na. Brick. Bridge. Na, Brick. Mit CK. Mein Gott. Wie war der erste? Das ist Stein, oder? Klar. Brick ist ein Stein. 1A gezeichnet. Brick ist ein Ziegelstein. Brick. Alter. Ja, oder wenn alle drei net kennt wahrscheinlich, sonst hätt er wahrscheinlich schon. Ja. Well done. What's up, dude? Das Scribble müssen wir ein bisschen größer machen. Hä? Ja, Michi hat's im Cut. Ja. Hä? Moment. Was heißt Winkel? Was? Nicht Winkel. Ich kann Winkel nicht auf Englisch. Winkel, das ist doch ein Pistolen, oder? Ja, auf Englisch. Ja. Hä, Repetierer? Sagt man bei uns auch. Revolver. Ach so. Der Fleischi hat's nimmer ausgehalten. Ja, natürlich. Er ist wieder nimmer dabei, oder? Nein, ich bin aus. Das ist mir zu blöd auf Englisch. Ja, aber Revolver hast du. Hab nachgeschaut, World of Tanks geht im privaten Multiplayer. Oh, das ist hochinteressant. Hast du da, was für Seiten ist das? Du kannst aber keinen Link reinschicken. Aber jo, schick noch mal einer, vielleicht kann ich ihn anzeigen. Ja, der Andi arbeitet im Hintergrund, ne? So der Ehrenmann. Geiles T-Shirt, Maisi. Schon, gell? Ja. Legendenshow. Ah, ich weiß, was das ist. Was denn? Ich weiß auch. Das gibt's nicht. Die zwei sitzen da nebeneinander. Safe. Was ist denn das? Hat er gut gezeichnet, muss man schon sagen. Sehr gut. Hä? Was, kann ich ja gar nichts erkennen. Birdshit oder was? Ah, Birdshit. Ja, was soll denn das sein? Wir kommen da, wo sie keine Feuerwerk, okay, ja. Oh, heute wird die heute schon. Ja, ja. Ja, du wolltest ja heute auch. Oh, oh, oh. Auch meine Po hab ich gemacht. Pub-Quiz. Pub-Quiz war ich ja mit Skypen beschäftigt. Jetzt pass auf, das mach ich jetzt so. Das war echt lustig. Die Gabi meinte, wir wollen doch vorbei. Da kommen wir. Vorbeikommen. Bei der Gabi. In Neuried. Wie kommst du da jetzt drauf? Sie hat gesagt, dass wir vorbeikommen. Was du die ganze Zeit machst. Ja, heute. Nö. Reparierst Sachen. Und reparierst Sachen. Wie sagt man da dazu? Ja, gut. Nein, nein, nein. Das ist so. Hä? Snake. Na, wie sagt man da? Purzelbaum auf Englisch. Ja, so ähnlich. Super zeichnet, Leute. Mach einen Screenshot. Finger, na, Purzelbaum auf Englisch. Salto. Salto. Ah, das war italienisch. Na, das wisst schon, das sagt man bei uns auch. Beim Mountainbike-Fahren, beim Snowboarden, beim... Ah, ich weiß, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Was denn? Will's wissen? Dropkick. Nein. Ja, Drop, nur nicht Drop, also rückwärts, Purzelbaum. Back. Back, net genau. Back. So. Flip. Ja, ja, das hab ich schon gehabt. Oh, zu spät! Okay. Oh, jetzt malst du wieder Cappuccino, Espresso. Boah, das wird for echt net leicht. Und das mit meinen Zeichenkünsten, ja. Ja, und dann macht er bitte einen Screenshot. Ich mach einen Screenshot. Ja, ja. Aber ich muss einen Screenshot mit dem Wort machen. Und dann mach ich mei Ausstellung, Kunstausstellung, Scribble, Kunstausstellung. Ja. Warrior. Kann denn der... Der Virus hat schon wieder. Gibt's ja nicht. Ah, was ist denn das? Ach so. Rambo. Hä? Das ist Mel Gibson. Mel Gibson? Ach so. Was, Mel Gibson? Ah. Sauber. Stark. Screenshot nicht vergessen, gell? Oh ja, Screenshot. Wieso machst du eigentlich keine Farben? Ja, weil ich nicht dazukomme. Jetzt ist es spät. Jetzt hätt ich angefangen mit Farben. Ja, wenn ich Screenshot mach, weiß man noch nicht, was das ist, weil's ja, doch, auf der Seite steht's da, aber das mach ich ohne. Und kann man das eigentlich nachträglich, kann man das noch spulen, weil ja oben das Wort noch nicht da steht. Aber die Lösung weiß man nimmer. Blöd. Das stimmt, ja. Ja, Andi, wie schaut's aus? Hast du da was, oder? Was muss ich denn da eingeben, oder wo geht das dann Browser-Game-mäßig? Hä? Was ist denn das? Wer zeichnet? Wer zeichnet? Ich. Du, ach, du zeichnest. Das ist ein Bag, oder? Ja, na. Was? Hamsterbag? Ja, was macht man da? Ach, das ist, ah, okay. Oh. Das ist so ein Mädelsbegriff halt. Ja. Aber was du mit dem Schwanz in der Hand machen möchtest. Das ist kein Schwanz in der Hand, der hat eine lange. Was schreib ich schon wieder? Fuß? Fuß. Hä? Doppel-P. Ach so. Ja. Ah, okay. Jetzt hör auf zum Zeichnen, ist schon alles gut. Nee, es haben noch nicht alle. Ja, aber der ist halt irritiert wegen dem Schwanz. Es ist kein Schwanz. Er hat Shoppen, hat er geschrieben. Aber, nein, das war ich. Shoppen is closed. Nein, Shoppen ist nicht closed. Shopping hab ich mit einem P geschrieben, das war closed. Man sieht das mit close auch. Ich nicht. Nein, das sieht nur derjenige, der. Das kannst du aber auch schon wissen. Aber das ist easy. Easy. Was heißt denn? Kathods. Ja. Ah, was heißt denn das gleich wieder? Fuck. Ah. Ah. Scheiße. Wie ihr euch wieder aufregt. Ja, weil ohne Schmarrn, ey, so ein Mädelswort halt. Überhaupt kein Mädelswort. Das ist wie Shopping. Voll, das ist voll ein Mädelswort. Absolut. Und so, sowas nimmt der Mo überhaupt nicht. Eine Rose schaut ganz anders aus. Also wenn's ein Mädelswort ist, dann wisst ihr doch überhaupt nicht, wie eine Rose ausschaut. Sieht der, deswegen kann er mir hier kein zeichnen, weil er kann. Wo hast du das hingeschickt? Boah, ich bin schon wieder Dritter, ey. Wo hast du das hingeschickt, Alter? Auf Facebook. Ja, aber wo? Was, Facebook? Hat er irgendeine Privatnachricht? Aber nicht auf Privatnachricht, oder? Aber das ist halt schon geil, dass Bloomy Days jetzt mit. Ah, da. Ah, okay. Was ist denn das für doof, ey? Das kann ich nicht anschauen, verdammt. Warum? Ja, weiß ich nicht, weil ich da keine Nachrichten sehe irgendwie. Wo gehen die? Was denn? Setzt ma jetzt, es geht net, gell? Scheiße, wie seh ich denn das jetzt? Don Camillo, Nachricht an Fortmais gesendet. Aber wo seh ich die Nachricht? Ja, auf deinem Handy oder im Facebook halt. Ja, ich schau ja grad, aber zeigt's mir net an, wenn ich draufklick. Ach so, wenn ihr nicht befreundet seid, dann musst du in. Nein, das is ja mei Fortmais-Seiten. Ach so. Da kannst du auf die Fortmais-Seiten da gehen und Congratulations, you have received 100 messages today with Restream Chat. Nice. Was kann ich da? Fortmais 2 neu. Ah, da kannst du. Nachrichten. Ja, super, da klick ich hin. Oh, leck, was is das, alte Seite? Dann klick ich da hin, dann kommt nix. Ich hab auf ITM 20 Nachrichten, die hab ich noch nie angeschaut. Vor der Sack sind's auch drei. Wahrscheinlich ist das das Angebot aus Wacken. Ja, das war das Angebot. Ah, jetzt hab ich. World of Tanks, muss jeder Konto anlegen, kostet nix. Dann ist das Spiel über die Seite oder auf der Konsole starten kostenlos. Einer macht da Lobby und. Ja, das spiel ich schon länger auf der Xbox, da können bis zu 24 gleichzeitig spielen. Plattformübergreifend. Was muss man da spielen? Jetzt hat er's gekriegt, Chinesisch gibt's net. Okay. Jetzt warte mal. Oh, weiß ich. World of Tanks EU, oder? Was ist das? Ich mag nicht immer. Spiele kostenlos. Ja, da kannst du ja mit Facebook oder Google auch mal, ne? Ja, zeig einmal im Stream, was du da machst, da ist das blöd. Ja, warte, da muss ich mich erst ummelden. Also das ist jetzt die Seiten, aber Spiele herunterladen, Windows-Version. Ja, super, ich hab einen Mac. Das geht ja schon wieder nicht. World of Tanks installieren Sie auf dem Computer, schon können Sie losspielen. Die Anmeldung, Wargaming deinstallieren, um das Spiel zu herunterladen. Ja, das kann ich nicht spielen. Maisi, Maisi, glaub ich, muss ein Schlag. Ja, kein Problem, Alter. Ja. Warte mal, jetzt hat der Ding noch was geschrieben, Worms. T-World. T-World wär schon. Kennst du das? Ja. T-World on Steam. Ja, wir haben ja kein Steam. Ach so, tworld.com. Das ist wirklich so. Ah, das ist geil, glaub ich. Schaut's euch mal an. Aber es auch. Ja, das ist echt wie Worms schon. Aber das ist Windows wieder. Ist das wieder? Nein, Mac OS X schon. Der kennt sogar gleich. T-World is a free multiplayer game available on all major operation systems. Battle with 16 players of game modes, including Team Deathmatch and Capture the Flag. Das hört sich doch geil an. Ey, lad's mal. Ey, lad's mal runner. Oh, mein Virusscanner schlagt aus. Bei mir installiert das schon. Mac und T-World Server, T-World, was muss ich denn da jetzt nehmen? Ah, schon da. Meinst du, es ist billiger statt YouTube? Mei, da komm ich widder net. Ich muss widder öffnen. Nein, du, bei hier. Oida. Nein, das hab ich dir schon mal gesagt, dass hier alles voller Türkisen. Oida, da macht gleich voll das Beutel auf. Haben wir jetzt ein Virus oder was? Ja, da kannst du das Beutel gar nicht mehr zumachen. Wie soll denn das jetzt gehen? Also, machen wir das. Nein, Alter. Was ist das für Scheiß? Du hast das auch. Ja, jetzt kann ich das Beutel nicht mehr zumachen. Was ist denn das für Scheiß? Wann? Schau her, wenn ich das aufmach, jetzt zeig ich's einmal da um. Das geht ja auch wieder nicht. Ja, da kann ich nix mehr da, wenn ich das offen hab. Das ist ja Wahnsinn. Also das, glaub ich, ist geil. Aber ich muss jetzt das Fenster wieder zumachen können. Aber das geht nicht. T-World Surfer, was ist das? Bei mir. Maisi, ich bin. Was sagst du? Ich bin raus, hören wir uns morgen. Jo, passt. Was? Gute Nacht. Die alle Fans. Gutes Nächtle. Schönen Schlaf. Wie schaut's denn bei euch aus? Und denk dran, dass du noch ein Video drehen musst. Er ist schon weg. Ich bestell mir jetzt Zen Power in Pink. Zen Power in Pink. Diese Corona-Dings da, tut dir nicht gut, weil du bestellst Zeug. 4. bis 12. Mai, das spielt spät. Ganges. Also das ist echt. T-World Server oder T-World? Nein, es liegt einmal das normale Spiel, aber das ist krass, ich kann das nur auf einer Seite vom Bildschirm aufmachen, da sieht man halt nix. Du, wie das normale Spiel, wenn ich es runtergeladen hab, oder? Ja, da ist einmal Server und einmal ist normales Icon, das ist. Soll ich jetzt da irgendwas machen, oder? Ja, warte, wir testen das erst einmal aus. Testen wir es erst mal aus, ja. Ah ja, Camping. Vielleicht haben die ja beim Camping. Ah, das ist halt so ein Vollbildschirm-Game, ja, oder? Das kann man nicht kleiner machen, oder? Wo ist denn jetzt das hingekommen? Wo hat denn der das installiert? Das weiß ich auch nicht. Das weiß ich nie beim Mac. Ja, ich mag es jetzt nicht nochmal installieren. Ja, muss ich aber fast. Ah nein, ist schon noch da. Wenn ich öffnen tue, macht er sofort auf dem Bildschirm auf. Einstellungen, vielleicht kann man da irgendwas einstellen. Ich glaub, das war schon. Oh, leck, gibt's da viel. Nutzerbeschreibung, Betriebssystem, Mausempfindlichkeit, Joystick. Ja gut, das kann man vielleicht auch, ach so, du hast einen Rechner, oder? Dass du halt auf dem zweiten Rechner, das ist scheiße. Ja, aber man soll jetzt halt sehen, ja. Ey, warte, ich muss jetzt bloß am anderen Bildschirm aufmachen, aber wie geht denn das? Cremig, Eis, 1,70 bei. Kann das halt nicht auf dem, kann das halt nicht umschieben. Da muss doch eine Möglichkeit geben, das in Fenster zu spielen. Ja, eben, das, schau mal, ob du das findest. Einstellungen. Grafik. Vollbild. Und? Wenn du Vollbild, ach so, na, randloses Fenster, ne? Vollbild. Bei mir immer. Weil du kannst da kleinere Auflösung wählen, aber das ist. Das bringt nix, oder wie? Was? Ja, ich schau grad nach. Ach so, du bist. Ja, er sagt, ich muss das Spiel neu starten, wenn ich die Änderung über nicht. Neustart. Aber wenn im falschen Bildschirm angezeigt wird, musst du vielleicht den Hauptbildschirm auf den anderen einstellen. Hab da mal einen Link geschickt. Du, mate, ja? Ich hab jetzt Ich hab jetzt bei mir eine kleinere Kann man's dann rumziehen, oder was? Und dann hab ich ein Fenster, aber ich komm mit der Maus aus dem Fenster nicht raus. Ja, eben, das ist das Problem. Ja. Und ich kann das Icon nicht umschieben. Außer ich Aber ich kann mit der Windows-Tabulator-Taste jederzeit in ein anderes Fenster rein. Weißt schon, mit Alt und Tabulator oder Windows und ich weiß nicht, beim Windows ist es halt so, dass du mit dem Ja, schon. Aber ich kann das Fenster, jetzt wart mal, ich das einmal zu. Schauen wir, wie das um. Ah ja, jetzt kann's gehen, jetzt pass auf. Ja, da muss ich mich erst mal. Jetzt macht das wieder da hinten auf. Der macht's halt immer am Hauptbildschirm auf. Im Raster ausrichten. Ah, jetzt wart einmal, jetzt wenn ich es nochmal öffnen tue. Ja, dann komm ich halt nimmer in mein Ding unten rein. Das ist halt der Scheiß. Wo war denn das mit der Einstellung, dass ich das Fenster kleiner mach? Grafik oder was? Also ich hab rechts oben so ein Dreieck. Ja, genau, naja, genau, Grafik. Ah, Vollbild aus, wart einmal. Vollbild hab ich ausgemacht, genau. Ah, ja, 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 jetzt pass auf. Jetzt kann ich's machen. Und dann hab ich 1280 mal 720, ja, 16 zu 9, dann ist es kleiner wie mein Bildschirm. Muss die Änderungen übernehmen. Wie geht das? Ja, dann musst du mal zumachen, aufmachen. Frage ist, ob dir das was bringt, ich weiß nicht. Aber ich sehe zumindest. Ja, das Problem ist, dass ich keine Maus nicht sehe, weißt schon. Ich komm nicht auf meine, ich komm auf meine normale Maus nicht hin. Ja, aber ich sehe die Windows-Leiste unten und bei dir wahrscheinlich die Mac-Leiste und ich kann mit dem Tabulator, kann ich halt zwischen die Fenster switchen. Also ich kann theoretisch im Browser wieder rein. Nein, nicht. Da muss ich jetzt wieder zumachen, damit er das abspeichert, oder was? Genau, nur mal neu aufmachen. Wo mach ich das jetzt zu? Mach jetzt damit oder lassen? Ja, du, das Spiel ist echt riesig, glaub ich. Also es hat jetzt echt gut ausgeschaut. Total viele Einstellungen, ey. Ja. Also, kann ich. Gibt's denn da auf YouTube irgendein Video dazu? Audio mal, Hintergrundmusik abspielen, das machen wir jetzt mal aus. Ah, warte, kann man leiser machen. Dann kann ich ins Bett gehen. Magst du ins Bett? Ja, wenn ihr jetzt doch. Zurück. Wir spielen ja nicht. Wenn's funktioniert, spielen wir's. Ja, ja. Ja, klar spielst du. Nee. Editor, was ist denn da? Ey, ich komm halt nicht an meine Maus ohne hin. Das ist echt zum Kotzen. T-World, Windows. Da kann ich auch nicht umhickeln. Exit, Save. Exit. Beenden? Ja. So, jetzt probier ich's nochmal. Vielleicht ist es jetzt kleiner. Kann ich das noch kleiner machen? Grafik. So richtig klar, auf 960 mal 520 oder was? Also da gibt's auf YouTube, gibt's da, gibt's da Hilfe? Also gibt's da Mitschnitte von dem Spiel und wenn es einer mitschneiden hat, kann man das ja ein. Ja, das muss ja gehen. Ich muss ja da bloß auf das Scheiß unten hinklicken und auf Schreibtisch 2 legen, weißt schon. Aber da komm ich nicht hin, weil ich meine Maus nicht sehe. Und oben komm ich auch nicht raus. Nein, nein, du bleibst immer im Fenster. Ja, also, das ist das Problem. Auf dem Windows ist halt einfach mit Tabulator. Ich weiß nicht, wie es bei mir. Ja, aber Tabulator hilft mir auch nix. Was hab ich bestellt? Um was geht's in dem Spiel? Ja, Worms. Jetzt pass auf, wenn ich da, Der ist 14, der kennt Worms nicht. Stimmt, Worms ist ja eigentlich schon ewig. Ja, Worms haben wir auf der PlayStation 1 ewig gezockt, ja. Oder 2, weiß ich nicht mehr. Oh. Was bieten die? Die machen wir wieder mal. Aber als nächstes müssen wir wieder Pizza. Morgen mit Spargel. Nicht schon wieder Spargel. Wir essen seit 3 Wochen nur Spargel. Nein, nein, nein. Stimmt. Vergiss nicht Tage. Na, irgendwie macht er das Fenster nicht kleiner. V-Sync, Bildschirm, limitierte FPS, was heißt denn das? Die Mädels haben gar nicht bei Anton Kinder. Randloses Fenster. Echt? Ja. Das geht auch nicht. Du kommst nicht raus von dem Fenster. Das ist echt zum Kotzen. Da unten steht auch noch irgendwas, das seh ich überhaupt nicht. Also jetzt meine Anzeigen haben da drunter. Ja, das ist irgendwie schon. Das ist echt komisch. Ja, das kann man schon super spielen bestimmt, aber wenn du das nicht streamen kannst. Ja, hast du das Vollbild herausgenommen? Ja, hab ich schon. Deswegen komm ich aber auch mit der Maus nicht raus. Ich kann ja nicht mehr um auf, da steht ja oben T-World und Window, da komm ich auch nicht hin. Das wird ja bei euch auch da stehen, oder? Vollbild und randloses Fenster. Oh, jetzt? Ja. Du kommst nicht von dem Fenster auf die normale Maus hin. Das ist das Problem. V-Sync, was heißt denn das? Das geht nicht. Ja, das muss ich mir mal anschauen. Ja, sollen wir noch ein Scribble machen oder lassen wir's? Mir gleich. Für heut. Ich hab schon noch ein halbes Bier da, also. Katrin, was mit dir? Ich bin am Start. Bist du am Start, oder was? Klar. Zack. Wieder rein. Ja, wart, haben wir noch, geht der Link noch, oder was? Ja, aber ich muss erst noch Werbung gucken. Ach so, ja, dann mach ich auch den Link auf. Fertig gucken. Jetzt sind wir nur zu zweit, der Michi und ich. Ja, mein Ding, Internet spinnt. Jetzt. Ja, jetzt hab ich keinen Link mehr. Ja, schick noch mal ein. Ihr könnt keinen Link schicken. Schickst du den Link oder soll ich? Warte. Ich glaub, wir müssen es Darf ich das oder darf das nur du? Ich glaub, das zeigt's nicht. Du kannst keine Links posten. Das Gelbe vom Ei, bist das du? Hä? Ja, ja. Nee, ich weiß von nix. Na, wart, post noch mal eine und ich geh mal auf YouTube, dann kann ich ihn schon anschauen, glaub ich. Also, ich hab ihn jetzt grad. Ich hab ihn eingepostet bei dir. Ich hab ihn jetzt grad aus dem Chat raus. Undercut Racing muss Klo. Ja, ich hab ihn jetzt nochmal reingestellt. Okay, Moment. Aber meins, ich hab den auch aus deinem Chat grad raus. Musst halt weiter runter. Ja, ich hab aber ein anderes Chatfenster. Aber warte mal, ich muss schnell auf YouTube gehen. Okay. Was hast du gepostet und wo? Den Link. Du hast da gar nichts gepostet. Da. Da. Du musst ja auf Enter drücken. Was hast du gepostet und wo? Nö. Den Link. Du hast da gar nichts gepostet. Nein, ich seh gar nichts. Da. Seht ihr dann? Aber ich muss kurz nur aufs Klo. Ja, dann kommt nichts mehr. Und dann hab ich, Nein, ich seh gar nichts. Vorher hab ich den Link gepostet. Seht ihr dann? Aber ich muss kurz nur aufs Klo. Ja, dann kommt nichts mehr. Und dann. Na Scheiße, es geht nicht. Ja, dann mach ich einen neuen und hau ich einen Link rein, oder? Ist ja wurscht. Das geht ja genauso. Oder? Hallo? Bin da. Ich mach einen neuen und dann hau ich einen Link in den Chat rein, okay? Wieso? Wir sind ja alle da. Nimm halt den Link, der da ist. Ich hab keinen. Der Undercut Racy und der Kondoma-Virus auch schon am Start. Ja, ich hab aber keinen Link. Ja, dann nimm halt deinen alten. Ja, das Fenster hab ich ja zugemacht gehabt. Ah, warte mal, da ist keiner mehr. Dann sollen dir der Wasch per Dings schicken. Per WhatsApp. Aber wieso siehst du den nicht? Ah, warte mal, jetzt glaub ich, hab ich ihn. Ich hab ein anderes Chatfenster. Ich nehm nicht das YouTube her. Und das hat sich jetzt gelöscht. Ist ja das? Ja, jetzt bist du aber da. Ja, jetzt hab ich ihn rauf. Bei YouTube war er drin. Warte, komm. Jetzt ist er wieder weg. Gut, fix, was ist denn jetzt wieder los? Lädt der jetzt noch? Ja, der lädt noch. Basti, komm. Jetzt bin ich wieder, warte mal, ich bin wieder beim Fremden drin. Fuck. Wo? Ah, nee. Ja, ich hab noch diese gebrannten Mandeln. Ja. Das soll schon lecker sein. Gebrannten Mandeln. Da tragelt jeder. Ja. Ich komm morgen in den Keller. Und dann kommt das Volle wieder rauf. Was is denn jetzt wieder los? Jetzt bist du zweimal drin. Ich bin gar nicht drin. Doch, zweimal. Ich seh aber nix. Schaut ganz komisch aus bei mir jetzt. Mit Doppelgänger und Zwilling. Ich kann nicht. Fuck. Ja, Moment. Probier's nochmal. Probier mal. Richtig gut. Und die probier ich erst gar nicht. Die meinte ich. Aber die haust weiter. Oh. Und die probier ich gar nicht. Nee, da gibt's welche in der Dose. Die meinte ich. Aber die haust weiter. Oh. Wieso geht er jetzt auf, jetzt hab ich den falschen Link gehabt. Immer nur zweimal. Ich bin noch gar nicht drin. Wieder am falschen Link. Jetzt hat. Play. Jetzt bin ich da. Dreimal drin. Boah, jetzt bin ich echt dreimal drin. Ich seh, ich hab aber nur ein Fenster auf. Ja, warte, das Platz 1, 2 und 3 gehen dann an dich. Geil. Bin ich gespannt, ob ich dreimal spielen kann. Ja, ja. So ein komplizierter Scheiß. Bei mir is alles cool. Gerade wegen Probleme, aber ich bin nicht dreimal drin. Aber wir spielen noch nicht, oder? Nein, ich glaub nicht. Michi, start mal. Wart mal geschwind, der Basti fehlt noch. Egal. Ja. Ach so, jetzt machst du wahrscheinlich dreimal hintereinander. Diskus. Hä? Ah, ich bin dran. Ja, du bist nochmal dran, nochmal dran. Nee, da gibt's welche in der Dose, ist egal. Ah, scheiße, ich zeichne normal und auf einmal ist der fette Stift da. Wie lang läuft denn der Rechner schon? Eine schone Zeit. Reboot. Was sind denn da welche? Warum? Na, ein Reboot macht alles gut. Also, die Sachen da ignorieren, das da, das da. Und das is wichtig da. Der is nicht blind. Da hab ich schon Gesicht. Kann man da noch, ja, da so ein Ding machen. Ah, scheiße. Hol ich einfach. Warum is denn das nicht zu? Das is doch zu. Ja, sag mal, das is voll nicht schwer. Leute. Ich bin schon schwer. Ja, im Discord. Ja, der Michi hat geguckt. Ja, so schwer war's gar nicht. Wieso hast du das jetzt schon wieder gesagt? Ja, weil es mit dem Pfeil auf den Stock. Genau. Ach so, ich dachte, der Pfeil gehört noch zu der Zeichnung. Was, muss ich jetzt hier echt dreimal zeichnen, oder was? Das is ja voll der Scheiß. Nicht, oder? Okay, leck mich doch am Arsch. Wie kann ich denn da aussteigen? Ich bin nicht dreimal drin. Ich zeichne gar nicht. Ich kann nicht zeichnen. Wer zeichnet denn da? Ja, dann vote Küken raus. Ja, vote Küken. Aber kunnst du's dann net selber auch erraten? Na, ich konn net signen, ich konn aber vote Küken. Dich erst mal selber. Ja, ich hab schon. Ja. Ja, ihr müsst vote Küken. Hab ich schon. Vote Kickt's mal. Das bin net ich. Ich hab auch Ich hab schon auf Vote Kick gedrückt, aber passiert nix. Ja, die anderen, Michi. Vote Kick, Gottes Mais, die trauen sich net. Das dauert halt immer ein bissel, bis das bei denen ankommt. Okay, stimmt. Undercut Race, Vote Kick, das Gelbe vom Ei. Ja, ich auch, links. Links. Ja. Ja, der Felix weiß nicht, wo das klappt. Links. Nee, schau her, bei mir ist es auch so. Ich hab auf Vote Kick gedrückt und es passiert nix. Hm? Katzen. Signet da jemand, oder was? Ich mein, noch Vote Kick. Kann noch einer en Vote Kick machen? Ja. Geht net, oder? Ja. Ja. Ja, ich weiß schon, dass ihr schon habt. Ich red ja mit dem Chat. Michi, Undercut. Jetzt fehlt nur noch dein Alter Ego. Ist halt auch nicht. Wer ist denn Alter Ego? Winzer, aha. Ja, du als Nummer 3. Ach so, ja. Ja, jetzt nochmal Vote Kick. Bitte, fünfmal Vote Kick. Das kriegt man aber nicht hin, weil zweimal ist es irgendwie richtig. Ach so, zweimal bin's ja ich, gell? Ja, das meine ich. Was ist denn das für Scheiße? Ich kann jetzt gar nicht mehr vote kicken, weil ich dich ja vorher schon vote kickt. Nein. Nein, ist ein anderer. Vote kicken. Ah ja, doch. Ja, Daumen nach unten hilft euch nix. Sag einmal. Mein Gott, echt. Müsst en Vote Kick machen. Ja, das checkt keiner. Oliven werden unterschätzt. Hä? Die rohen alle, die rohen alle, sag einmal. Das gibt's doch net. Wie kann man so verblendet sein? Discord. Das hatte ich zur Auswahl als Wort, ohne Scheiß. Österreich schwimmen. Ja. Das ist geil. Macht halt noch einer en Vote Kick. Geht nimmer. Zwei, ja doch, der Coronavirus hat noch keinen gemacht. Und das Gelbe vom Ei hat auch noch keinen gemacht. Ich hab gevokekickt. Bist du das Gelbe vom Ei jetzt, oder was? Ja. Das weiß ich nicht. Ja, das ist immer Ansichtssache. So. Neues Wort. Ja, hab ich mir gleich gedacht. Der Messi darf jetzt dreimal raten, oder? Ach, was weiß ich. Nein, jetzt bin ich bloß auch mit drin, schau. Doch. Ja, raus. Wieso bin ich jetzt voteckicked? Check ich nicht. Ja, jetzt bin ich auch mit drin, jetzt passt's. Ja, ich bin ganz raus. Jetzt komm ich wieder rein. Ich hab zwar gar nichts gemacht, aber wahrscheinlich, weil ich abwesend war mit dem anderen. So. Aber jetzt fehlt der Corona. Ah, ja, das ist mir jetzt zu aufwendig, Undercut. Hä? Was ist das? Ach, du malst, jetzt denke ich mir, aber. Wer malt das? Das Gelbe vom Ei. Ja, wer wohl? Der Waschtyp. Das Gelbe vom Ei, allein der Name schon, du kannst schon, müsstest schon Votekick kriegen, Mann. Was du da malst. Ja, aber das ist doch klar, oder? Ohrwurm. Na, hallo? Ist doch klar. Was sind das da? Berg. Bergtanz. Na, nix Wurm. Grad du als Mädel müsstest. Warum? Das schaut aber aus wie ein Wurm. Ja, schau da. Das sind Kettenglieder. Ja, die lachen. Wir bleiben drin. Du bist ja ganz schön gemein. Das Lachenglied. Nach dem Kondom des Grauens. Alter. Entschuldigung. Verzeichnet mich. Hä? Ja, was ist das? Hä? Tiger Man. Hä? Komm nicht mit. Aber wie heißt denn der? Gibt's doch so e Katz, die, wie heißt die? Oder? Meint der einfach. Was? Der macht einfach den Michi-Style. Der Fleischi dann jetzt eskalieren. Ach so. Boah, leck. Wieder jetzt eskalieren, weil er wieder den Michi-Style gemacht hat. Warum denn so ein Gesicht? Ja, aber anders, wenn sie jetzt mit den Pfoten anfangen, er rotzt das ja auch nicht. Erst wenn er. Ja, doch. Naja. Pfotenabdruck wie bei Kommissar Rex oder so. Ja, du würdest, genau. Du, ja. Kennt kein Mensch mehr. Ja, der Michi nicht, aber der Maisi schon. Wen kenn ich? Siehst? Wen? Kommissar Rex. Den Hund? Ja. Oder? Mit oder bleib weg. Ha. Der Mace hat schon wieder. Ja, wieso schon wieder? Lies mal. Wann hab ich schon was als Erster gehabt? Hä? Grippe. Jesus, Grippe. Ui, ui, ui. Muss da erst mal drauf kommen. Aber gut. Hat viel Kreatives. Du zeichnest. Fix. Zu schnell ein. Ah, ist wieder Apple, oder wer? Nein, nein, das ist Versehen. Ist Apple, oder wer? Nein. Das ist jetzt mein Match, oder was? Ja. Weil wenn ich halt die Rechtschreibung beherrschen tät, hätt ich viel schneller schreiben können. War ja vor mir. Dass ich jetzt gar nichts wüsst. Macy? Ja. Bist du noch da? Ja. Schreib halt. Das ist innen drin. Ja. Hab schon. Oh, ich bin dran. Boah, leck. Ist das krass. Das muss ich nicht machen. Das ist so geil. Alter. Österreich schwimmen. Jetzt pass auf, wehe, da schaut jetzt einer von euch. Michi. Oder Undercut Racer, wehe, von euch schaut einer. Jetzt pass auf. Undercut Racer, du wirst jetzt wogekickt. Ja. Das ist ein Witz. Ohne Schmarrn. Ah, das ist kacke. Vor allem, du hast extra noch gesagt. Ja, also ich weiß nicht, wie man so sein kann. Das versteh ich nicht. Also das ist nicht an dich, sondern an den Undercut Racer. Ja, Undercut Racer, du bist jetzt wogekickt. Und, oh, ich hab ein Hax vergessen. Das ist doch ein Witz. Fliegendes Schwein. Du möchtest in Discord reinkommen. So nicht, Alter. So nicht. Wenn man das Spiel nicht spielt wie normal, dann muss man nicht mitspielen. Ist doch wurscht, ob du mehrmals rausgeflogen bist. Man bescheißt einfach nicht. Es bringt nix. Du wirst im Leben nicht weit kommen, wenn du bescheißt. Außer beim Alkisam vielleicht. Was machst denn du jetzt? Ich muss scheener zeichnen. Hast du nochmal gelöscht? Du musst immer. Seit wann löschst? Ich bin nicht zufrieden. Immer sind wir nie. Danach dann immer entschuldigen. Danach, dann, wenn man beschissen hat. Ja, das ist lächerlich. Vor allem, du hast so. Es geht doch nicht ums Gewinne, meine Fresse. Sie fix, hey, ich mach's mal aus dem. Was machst? Kriegst das nicht hin, oder? Na. Oh. Nicht so. Jetzt ist Zeit gleich rum. Ah. Was ist denn das jetzt für ein schwieriges Wort? Ah, ist easy. Ja, super Zeichnen. Ah, Schubkarre. Das war mir meist so aus. Zweimal Scheiße zeichnen und kurz vorm Schluss. Also. Das Viereck, was du da gezeichnet hast, hab ich sofort erkannt. Ja, aber ich war halt einfach, ich wollt dreidimensional zeichnen und das hab ich halt. Das ist Ja, du bist halt nicht der Fleischi. Das ist halt auch mit dem Trackball und Track? Ja, mit dem. Der Stream ist jetzt auch nicht mehr so verzögert, glaub ich, wie er schon mal war. Ich glaub, das hat mit dem gar nichts. Na. Mogeln. Wie heißt man das, so ein Ordner, so ein Covid. Covid tät passen. Das Ja, Loli. Jo, alles klar. Andi, gute Nacht und schön, dass du da warst. Comic. Comic. Ah ja, aber nicht schlecht. Für mich ist Erster, der Mace ist Zweiter. Wow, wie ist denn das gegangen? Kat ist halt Fünfter. Ja, macht ja nix. Ja, ich bin natürlich. Ja, ja, du. Was ist es eigentlich mit dir? Ja, weiß nicht, wo. Ach so, jetzt weiß ich was. Die sind in so einer Dose. Ja, ich weiß. Vorher noch nicht gefunden. Ganz rechts unter. Ja. Lauf dann. Ja, ich spiel The Undercut Racy Juice WRLD. Ah, macOS, okay, cool. Ich muss aufs Klo, Leute. Ich muss an jeden Glaser. Geh einfach. YouTube. Okay. Was ist? Ich hab's schon gesagt. Ja, aber da muss man erst mal drauf kommen. Da. Das ist Tina, oder? Du musst es wissen. Sehr gut. Musst du mir alles nachmachen, oder was? Er ist sehr gut. Komm mir raus aus dem Discord. Keine Ahnung. Wieso nennt man eigentlich ein Leckerleck? Na, mir san schon noch drin. Ja. San mir noch drin? Ach, der Messi war grad fort. Ich war im Klo. Ja. Ich mal rosa und er schreibt blau. Sehr geil. Fertig, Ende der Welt. Sperma hat aber mehr Buchstaben. Oh. Soll er noch ein Gesicht kriegen? Oh, ich bin dran. Erster. Da war ich der Beste. Mein Sohn einen schönen Wurm gemacht. Ich konnte übrigens auch inzwischen und Reißschlussverfahren. Nee, Reißverschlussverfahren. Ah, das haben wir schon gehabt. Oder? Na komm, das haben wir schon ein paar Mal gehabt. Sehr schön gezeichnet, sehr gut. Einfach halt, einfach. Wer hat denn grad gemalt? Ich? Ich? Gut. Oh Gott, jetzt wird's wieder doof. Viech. Wann stimmt endlich mal dieser Drecks? Und das war jetzt aber schon tendenzieller Mist. Na, gar nicht, weil du musst ja erst mal. Ja, ja. Ja, das war schon. Kann man ja zuerst die Leine malen. Ja? Ja. Dann einen Hund drumherum. Drumherum oder was? Ja. Ja, komm. Ja. Was hat er vorher gezeichnet? Pfoten. Der Fleischi war ausgerastet. Ja. Und die sind ja nicht so. Das hätte ich auch schon aussuchen können. Ich weiß nicht mal, wie man schreibt. Hieroglyph. Vielleicht sind es auch Hieroglyphen. Nee, ich sag nichts. Ach so. Du weißt es. Ach so. Monster mit grünem Bauch. Aber das ist tatsächlich wieder Michi-Style. Salat. Kein Mensch malt zuerst ein Beet. Ja, die Gießkanne. Alter, Alter. Da malt er noch extra noch ein Gesicht, ein zweites Gesicht, bevor er die Gießkanne, ein zweites Gesicht, bevor er die Gießkanne malt. Wie gesagt, auch Michi-Style. Ach so, das war ja einfach. Na du Scheiße. Triangel ist es nicht. Na, leichter. Jetzt sag einmal, was? Ja. Bist Letzter. Ja, aber weil, der muss ja erst mal, ach so, wer hat das gezeichnet? Du. Was muss man da? Das ist ein klares Dreieck. Also bei einem Triangel war ja noch was anderes dabei. Ja. Das hab ich absichtlich gemacht, schreibt der Michi. Ja, mittlerweile hat er's schon drauf. Ja, das glaub ich ihm sogar. Würde ich auch so machen an deiner Stelle, wo er recht hat. Mittlerweile ist es ein Running Gag, Michi. Muss durchziehen. Ah, was ist das für ein Teil? Ah, haben wir heute schon mal gehabt. Wie heißt es? Schlafwandel. Nein. Der die Farben so wechselt. Ah. Nö. Chamäleon. Was? Ja, nur weil ihr nicht wisst, wie man schreibt. Hab ich's falsch geschrieben, oder was? Ringelaffe. Eichhorn. Ist aber gut gezeichnet. Na, das ist irgendwas anderes. Ja, aber so ähnlich. Eichhorn. Mei, was gibt's denn? Erdmenschen. Ah. Ja. Kennst du mich noch, Fortnite Fanboy? Malibu Max. Keine Ahnung. Was ist denn das? Der Michi hat sofort gewusst. Ja, noch zeichnen. Haben wir das schon gehabt, oder was? Ach so. 1 Zoll Mais. Ja. Geil. Geil. Ich war bei den ersten Streams dabei. Bist du da, wo Mama mal reingekommen ist, weil wir gezockt haben, oder was? Oh. Jetzt hast du aber echt lang Zeit lassen, gell? Ja. Der Maxi, oder wer? Zeit ging aber jetzt schneller. Na klar. Doch. Ja. Fluxkompensator. Ja, du kannst mal wieder stoppen. Das geht schneller. Jetzt pass auf, wir malen jetzt das. Jetzt muss ich mal richtig gut malen. Humor hat er schon. Ja. Oder Pfote. Mensch ist nicht, oder? Kann auch nicht. Tänzer. Doch, freilich. Na, warte, wie malt man das? So, so. Hä? Unendlich. Ah ja. Na? Hä? Das ist ein krasses Wort. Also. Ja, ich kann ja mal Hoden sagen. Ich weiß nicht, wie man Arschloch malt. Ah, okay, jetzt weiß ich's. Ich hätte mir nur dich malen müssen. Mich? Ich bin Arschloch. Bin am Video dabei, ja. Du warst schon ewig nimmer da. Du bist nimmer. Hast eine Freundin, oder? Oh Gott. Oh, das Video ist aber alt, hey. Leck mir am Arsch. Ist schon 2 Jahre her jetzt mittlerweile, oder? Haben wir auch noch gegessen. Ja, ist so ein Rund sein. Ja, schon klar. Das Video ist noch auf dem Kanal, ja. Du musst bloß auf ältere gehen, glaub ich. Wie hat denn das geheißen? Caveman sagt immer noch Warzone. Wahnsinn. Ja, die Zeichnung ist nicht das Gelbe vom Ei. Die Zeichnung ist nicht das Gelbe vom Ei. Hat er recht. Nein. Der Michi, ja, der zeigt Humor schon langsam. Ja, ja, ich finde. Ja, zock schon noch Fortnite, aber nimmer so viel. Warzone. Was ist das denn? Du? Okay, oder was? Ja. Bin ich dabei. Weil ich schreib halt. Was schreibst denn? Du schreibst doch nicht. Der malt einen Scheiß beieinander. Selfie, oder was? Selbst der Felix sagt nö. Kommt zum Punkt. Michi, guess the word. Das gibt's ja nicht. Ja. Ich kann rüberschauen und du nicht und keine Ahnung. Wahnsinnig schlecht zeichnet. Wahnsinnig schlecht. Hast du bitte den Screenshot von gemacht? Ah, nein, scheiße, hab ich nicht. Hab ich vergessen. Ich gebe zu, da ist Luft nach oben. Zockst du noch, Maxi, oder was? Spielst Scribble mit? Auf Ehre. Wie hat denn das Video geheißen? Schreib mal den Titel rein, vielleicht schauen wir's ja noch an. Freithör. Ja. Der Michi zeichnet, dann ist es. Ja. Maxi war der erste Fanboy. Gipsschiene. Zeichnet dann. Remis. Mensch. Und es war noch nie der Mensch. Es war noch nie der Mensch, gell? Und der Mensch ist schon gleich dreimal nicht. Ah. Arsch. Nee, Arsch passt nicht. Arschritze. Frisbee. Also langsam. Ah, Frisbee haben wir schon oft gehabt. Aber das Frisbee ist ja leider. Das war's, das hat noch nie einer zeichnen können. Ich hab gewonnen. Aber trotz meiner Zeichenfähigkeit bin ich Zweiter geworden. Ja, super Seifenblasen, super Seifenblasen. Ja, komm, oder? Unverdient, muss man fast sagen. Unverdient. Einfach nur so ein Hut. Ja. Melone. Hitlerbärtchen. Machen wir nochmal. Jetzt muss ich mir das wieder so. Die waren schon abgelaufen, gell? Oh, die knapp. Der Felix hat gemeint, Maisy, was? Aus „Ich komm mit der Maus aus dem Fenster nicht raus“ muss man einen Song machen. Was muss man machen? Ein Song, das ist ein Liedtext. Ach so. Sehr gut. Hat er mir grad geschrieben. Ja, stimmt, ja, das ist eine gute Idee. Ich komm mit der Maus aus dem Fenster nicht raus. Oh. Oh, oh, oh. Lawine. Der schreibt immer. Ja. Wo hat er ja? Ja, ja. Und wenn's ein langes Wort ist, schreibt er Liechtenstein. Wer ist denn dran? Ah, ich nicht, oder? Nein. Ja. Tunnessel. Du bist auch ein Tunnessel. Tunnessel. Hör mal auf, das jetzt auszuschlecken. Ja, das ist abgelaufen. Wie hat jetzt das Video geheißen? Hab's gefunden. Ja, wie heißt's denn? Sag mal schnell, weil ich such auch grad. Das Gelbe vom Ei. Älteste zuerst, oder? Solo-Win mit Breakcollapse, Duo-Win gegen Jump in den Tod. Ah, Vote. Ich weiß nicht, wenn der jetzt endet. Ja, ja. 80 Sekunden sind's und wenn 20 Sekunden bloß noch da sind. Ich hab den auch schon gewirkt. Warum wird er nicht angenommen? Polizei. Papa, geh aus dem Internet, sie fix. Voll lecker, ich hab so viele Videos um. Ich hab die ganze Zeit auch gewirkt. Was, ist das vor einem Jahr gewesen, oder was? Ich find's nicht. Ah. Sehr gut. Die haben einen, der gut zeichnet, und einen, der nicht gut zeichnet. Der Werner zeichnet wahrscheinlich super und der Felix, oder der Felix zeichnet super und der Werner. Wie heißt denn das gleich wieder? Verdammt, jetzt fällt's mir nicht ein. Ah ja, genau. Kann ich das lesen? Ja, ja. Ich frage mich ja, warum der Werner überhaupt beim Felix ist. Hoch ansteckend. Was? Ja, wohnt der Werner? Ach, wohnen, ja klar, die wohnen zusammen, gell? Ja, klar. Dauergast. Der Werner schlaft schon, alles klar. Portugal. Ich schreibe mal wieder mein Mensch. Guck doch mal, wie lang das Wort ist. Ja, dann ist ja die Turmuhr. Nein, das soll nicht alles. Ach, du zeichnest. Oh. Das ist nicht alles braun. Ihr versteht nicht. Ich find's net. Österreich schwimmen, genau. Aber irgendwas mit Tür. Tür. Ha! Ja, du hast da wieder umgeschaut. Nee, ich zeichne so gut. Na, nix zeichnest du. Das schaut aus wie ein Pimmel. Der Felix hat's auch erkannt. Das schaut aus wie eine Pufftür, wo der Pimmel rausschaut. Das ist auch Pufftür, wo rausschaut. Ja. So schön, jetzt nur noch meine Tür. Macy ist wieder am Start. Oh, ich. Ja. Ja, jetzt wird's crispy. Warum ist es eigentlich bei mir? Ich hab's leise gemacht, aber ich hab nur den Chat ausgemacht vom YouTube, aber das Spiel war ja noch laut, das hat eine andere Lautstärke. So, also. Ja, aber das Spiel hätte ich auch noch. Ja, hab ich ja dann noch. Nee. Wo ist das? Hä? Ja, überleg mal, drei. Drei und drei ist ein Ganzes. Ja, aber was sind das für Dinger, die da sind? Drei. Ja. Ja, so ist es. Das ist halt mein Style einfach. Ja, alles gut. Besser als die Seifenblasen vom Wasch. Ja, jetzt kommt wieder. Ja, das stimmt allerdings. Ja, ich find's net. Ich find das Video net. Verdammte Scheiße. Du hast es schon, oder? Aber nicht gut gemalt, aber besser als die Seifenblasen. Ja, Schuh ist schon richtig. Ja, aber man muss halt das schöner machen da. Ja, klar. Achso, der Macy ist ja eh net mit am Raten, deswegen. Ich hab's genial gezeichnet. Ja, ich hab's gesehen, ja, super. Wirklich super. Screenshot, Screenshot. Aber ich muss bloß was schauen, schnell. Ja, ja. Hast du schon Pfote geschrieben? Ja. Mensch. Na, das ist irgendwas anderes. Ozean. Es war leider noch nie ein Mensch. Tut auch für mich ungern, aber ich würd's mir so sehr wünschen. Jetzt kommt wieder Frisbee wahrscheinlich, oder? Na? Ja, was nun? Malen. Tot. Na, plus. Ma. Ton. Wie heißt denn das Wort? Ja, ist ja klar. Mensch plus Marathon. Ja, was ist das? Denk mal drüber nach. Laufen. Ja, und das gibt's ja net. Warum finden die das scheiß Video net? Jetzt sagen wir mal. Servus, Sisi. War doch ganz einfach. Warum ist Laufen nicht close? Tja. Also, Michi, super gezeichnet. Und warum bist du schon wieder Platz 1? Ja, weil ich einfach der Beste bin. Ja, ja. Gelb vom Ei ohne Augen. Noten. Ich hab gedacht, wir müssen ein bisschen übers Eck. Aber das ist doch kein Brezen. Wo kommt denn der her? Das ist ein Brezen. Ja, aber komm. Aber es heißt halt überall anders nicht Breze. Aber man muss doch das einmal. Ich find's aber auch nicht, wenn man so hergibt. Das, ja, so ist es nur weniger. Das ist, also komm, hast du jemals in deinem Leben, du Brezenknoter, hast du schon jemals in deinem Leben eine Breze geknotet? Ja, mehrfach. Du schon. Mehrfach. Ja, ich auch. Mehrfach. Aber ich glaub, Easy, was geht ab? Alles cool? Die nächste wird übrigens ziemlich geil mit Natronlauge. Ja. Ja, Felix ist am Start. Ja. Hab ich eigentlich den Link noch? Na. Ich weiß es vor dir. Aber Millisekunden. Ja, astrein gezeichnet. Ja. Der Felix ist ein guter Zeichner. Ja, was ist denn das? Ja, größere Dimensionen, Mace, denken. Ah, okay. Ja. Danke. Der Michi weiß nicht. Naja, in Österreich ist Bier nicht im Fass, Leute. Sondern? Ja, in der Flasch. Wir hätten noch sechs Fassel Bier, die laufen im Juni ab. Ja, da wissen wir ja, das ist ja klar, was. Ja, die haben im Wirtshaus unten. Vom Open Air noch, oder wer? Nein, nicht von uns, vom Wirtshaus unten. Ach so. Die bringen ja kein Bier weiter jetzt. Das ist aber auch saugut. Oh nein, oh nein, um Gottes Willen. Was ist das? Cat. Ja. Also ganz schlecht gezeichnet. Nein, ich hab halt einfach. Hä? Was soll denn das sein? Ein braunes Tier, Mace. Ja, was ist denn ein braunes Tier? Das ist überhaupt nicht schlecht gezeichnet. Katz ist es nicht. Hä? Ah, ach so. Gott. Soll ich noch Brumm dazu schreiben? Na, wer schreibt, der wird gewollt. Hab ich ja nix. Genau. Krug, ne? Maßkrug. Zahlen darf man schreiben, oder? 48. Ah, das haben wir schon mal gehabt. Das hab ich genauso gezeichnet wie du. Kein Mensch draufgekommen. Ja, wir kommen jetzt auch bloß drauf, weil du so schlecht gezeichnet hast und wir uns an deine schlechte Zeichnung. Ja, kann ja sein, weiß ich nicht. Das ist so. Aber man schreibt ja nicht Prozent, sondern Promille. Oder? Ja, stimmt, ja. Nee, nee, nee. Es sind 48 % und was du danach hast, sind die Promille. Alter, was soll ich denn das zeichnen? Wenn man schon Säufer ist, dann muss man auch wissen, warum man Säufer ist. Wie soll ich denn das zeichnen? Ja, dann nimm halt ein anderes Zeug noch. Das sind scheiß Das Weiße vom Ei. Wie zeichnet man Zeus? Das war das Weiße vom Ei, ja. Ja, ich find das Video nicht, Maxi, falls du noch da bist. Was? Deutschland schwimmen. Nee, Österreich schwimmen. Ja, eben. Oh, was ist das wieder? Boah, ich kann Papierflieger noch mal schnell. Oh. Ah. Das ist kurz. Mir geht jetzt halt echt die Kreativität aus. Wir zeichnen mal. Ist das ein Vogel? Ja, aber welcher halt? Ja, ja. Ja, immerhin, wenn wir schon mal einen Vogel haben. Was heißt denn die? Wie heißen die? Du weißt das, oder was? Ich weiß, ja. Aber man erkennt's nicht, gell? Aber es schaut geil aus irgendwie. Ja, ich hab's quasi fast. Schau bei mir. Wie, genau, fast? Schau mal, das seh ich ja nicht. Albert. Ja, doch, du siehst schon, was ich geschrieben hab. Ja. Ja, ist zu spät, leider. Ja, ja, das ist jetzt auch die letzte Runde, oder? Ja, schon. Das Bier ist alle. Ich mein's noch nicht, aber das krieg ich schon noch hin. Nee, das ist der Michi. Das ist der Nee. Der wird ja immer lustiger, gell? Ich glaube, dass der auch sauft. Na. Also wenn der nicht sauft, ich weiß nicht. Erst mal das Gesicht und dann macht er es gleich weg. Aber was ist das jetzt? Wahrscheinlich hat er dann erst gemerkt, dass er ein anderes Wort ausgesucht hat. Und der andere Katrin ist ein Hotz, weil die zwei zusammenspielen. Katrin hat, ach! Wie soll denn das gehen? Achso, Kat hat's auch. Das haben wir schon mal gehabt. Hä? Nee, das ist gut gezeichnet. Das haben wir schon mal gehabt. Ja. Was soll denn das darstellen? Das ist ein Einbein oder was? Den Fuß kennst du ja, oder? Ja, den Fuß erkenn ich, ja, was ist das drüber? Ja, der Rest vom Kontinent. Ach so. Nein, das geht auch nicht. Europa. Ah, okay. Warum hat er erst ein Gesicht zeichnet? Macht er das jetzt mal? Ja, weil Ja. Nein, jetzt ist Schluss. Ja, es war wieder mal schön. Ja, es war sehr schön. Noch eine Runde. Michi, noch eine. Jetzt echt, oder was? Warum denn nicht? Ja, könnt's ja noch weiterspielen. Ich hab noch einen Sekt, du hast noch ein Bier. Du hast eine ganze Flasche Sekt. Klar geht die nicht mehr. Ich hab noch Schnaps. Geht schon wieder los. Ja, okay, eine noch, aber dann bin ich raus. Musst du morgen arbeiten müssen, ne? Nein, nein. Morgen ist Samstag. Ja, das weiß ich doch nicht. Wochenende. Ich arbeite seit Januar nicht. Also ich. Nee, zwischendrin hast du mal geschwind gearbeitet. Ja, ein bisschen was, ja. Nein, ich muss am 27. wieder. Ich muss ab Montag auch wieder. Oh, was ist das denn? Ja, sag einmal, super gezeichnet. Ja, hab halt schön gebaut. So, jetzt muss ich absolut Gas geben. Ich sag's dir, irgendwas ist da. Sollte kein Sport. Ja, Sport ist. Sport ist immer. Ich häng fest. Wo hängst du fest? In der Maus. Ach so. Holla Katz. Das ist ja super gezeichnet. Der hat doch vorher gerade gezeichnet, oder? Nein. Ja, der Felix, der hat's echt drauf, ohne Schmarrn. Melodie ist fast richtig, aber eigentlich komplett falsch. Schon. Klugscheißer. Ich bin der Meinung, du Schnaps. Schon wieder? Weißt du, wie viel Schnaps du heute schon? Du hast erst mal vier. Fünf. Ja, du hast vier für ein Fleisch gesucht. Jetzt den anderen noch. Sag mal, wie sauft's denn jetzt immer? Ja? Jetzt trinke ich noch einen. Aber das war halt eine Ausnahme. Eine, ja, das war wegen dem Video, das hast du ja auch. Normalerweise saufen wir mehr. Ja, ja. So, jetzt mache ich den Grundschultrick. Der Grundschultrick. Das ist der Grundschultrick. Ja, hast gesehen, eine 6 und eine 2. Ergibt einen Hase. Ja. Was ist dann das Stricherl da unten? Schwänzchen. Aber der hat doch Pfötchen. Die Pfötchen. Ah ja. Ich war ja noch nicht fertig. Kann man schon noch was lernen von dir. Also man kann auch einen Hund malen aus einer 2 und einer 5. Alles klar. Ja, scheiße. Mach's dann beim nächsten Mal. Beim Hund mach ich das. Zeichnest du? Ja, der Meister. Sie? Ja. Was war leck? Was ist denn das für ein Wort? Venus, Fliege. Oh, komm, ey. Fliegendes Schwein. Boah, jetzt warte mal. Goldener Apfel. Oh, das ist ein Dino. Die sieht aus wie ein Dino, ja. Schaut nicht schlecht aus, ja. Österreich schwimmen, aber wirklich. Nein. Also, Giraffe. Na, Delfin, oder? Ist es ein Delfin? Na, schau doch mal. War schon richtig. Das ist ein Dino, aber welcher? Ja, den kenn ich net. Ich kenn ihn net, muss ich ganz ehrlich sagen. So, wer das jetzt errot, der hat beschissen. Wieso hast du denn Na. jetzt? Nein, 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 ich hab nicht beschissen. Ja. Ich hab einfach Dino, ich hab den ersten Dino eingegeben, der mir eingefallen ist. Welcher denn? Den kenn ich gar net. Wo wir neulich geredet haben. Brachiosaurus. Nein, der mit S. Wo haben wir das gesehen? Nein, wir haben doch die, Ah ja, bei Buzz. Wir haben da neulich so ein Quiz gemacht. Bei Buzz. Alcatraz hat geschaut, ist klar. Ich kenn den net, den Dino. Kennt man den? Der sieht aber auch nicht so aus, aber Ja, der schaut ganz anders aus. Ja, ich kenn ihn auch net. Ich glaub, der hat eine Brücke auf dem Steg. So, das wissen jetzt nur Leute, die geschichtlich ein bisschen versiert sind. Oh, da bin ich dabei. Robin Hood und so. Ja, was machst denn du jetzt da? Apfel. Kokosnuss. Robin Hood. Ritter der Kokosnuss. Strumpf. Ja. Der erzählt wieder mal irgendeinen Schmarrn. Glaub ich auch fast. Was du denn? Ja, was ist denn das da? Hä? Also gut, jetzt hilft mir nur noch mit Ach so, das sind, Ja, Zeit wird's. Wie heißt denn das? Oh. Aber das hat doch mit Geschichte nichts zu tun, oder? Wie hat der König geheißen? Und was hat der für Waffe gehabt? Das ist keine Waffe, das ist eine Statue, die Gottesstatue. Ich kenn bloß Xan. Von Brasilien. Hilfe. Xing Yang Ung. Siegfried. Nicht dein Ernst. Excalibur. Nicht dein Ernst. Das wüsste ich nicht einmal so. Das Schwert, das im Stein gesteckt ist. Ich wüsste nicht einmal, wieso weißt du da nicht ein Schwert und ein Stein? Das ist ein Schwert und ein Stein. Ach so. Also, keine Ahnung. Einer mit verbundenem Kopf auf einem Pferd am Kreuz. Genau, das ist einer mit dem Turban. Ja. Genau. Ah, das hatten wir schon mal. Ja, er verarscht uns schon wieder. Ja, okay. Aber was war denn das? Das haben wir doch auch schon gehabt. Ja, Gießkanne hat er da geschrieben. Ja, das ist. Ist es aber nicht. Nee. Was ist das? Ah. Und auch nicht. Der und seine Gärtnergeschichten. Ja, ja. Nein, aber die Frage ist, wieso Felix nicht draufkriegt. Ja, der Felix kriegt das schon auch raus. Felix kriegt das auch raus. Ja, klar kriegt der Felix. Aber er malt genug, weil der Felix kennt sich aus. Ja, aber der Felix, der hat jetzt gar keinen mehr. Doch. Ach, Gemüse. Hä, du bist auch. Ja, er hat's ja jetzt. Hä? Ja. Was ist mit dem Undercut Ray? Der rot einmal, mal wieder nicht. Also mal, mal gut und nicht. Ja. Eine Zwei. So, wer ist Erster? Der Michi. Hui. Ich bin Und der Maisy ist Zweiter. Respekt. Oh, jetzt muss ich mich zusammenreißen. Muss ich noch eins gewinnen. Wie viel Punkte haben sie? Ja, so viel haben sie gar nicht. Ist der jetzt noch am Start? Ich bin am Start. Ja, der Undercut Race. Ah, ja. Seine noch. Enterich. Ja, es heißt, glaub ich, Enter oder Gans. Scheiße, wie heißt denn das? Roadrunner. Ja? Schreibt er jetzt wieder? Ja, das ist auch mal mit Farben. Tanks, Tanks. Hä? Ach. Was soll das heißen? Thanksgiving, schreibt man mit V. Ach so, wie schreibt man? Mein Gott, jetzt fallt mir das Scheißwort wieder nicht ein. Ich Depp. Mit H. Ja, zwei H. Ach so. Ja. Ah, fick dich. Thanksgiving. Ah, leck mich doch am Arsch. Ah, leck mich doch am Arsch. Nach dem A ein H. Ja, weiß ich schon. Truthahn. Nach dem H A. Und dann nochmal A, oder? Der sagt nur die Wahrheit. Den kannst du dreimal fragen. Der sagt dreimal nur die Wahrheit. Er sagt nicht. So, jetzt bin ich wieder am Arsch. Jetzt bin ich wieder Vierter. Doch am Arsch. Das war so gut, ey. Ja, du bist immer noch Vierter am Schluss. Ja, und? Ich war Zweiter. Gut. Ah! Ich hab's. Was? Was ist denn, was gibt's denn von, also Ah. Super gezeichnet. Nee. Doch, einwandfrei. Nee. Super. Nee. Eins. Eins. Da fehlen die weißen Punkte. Damm. Wild. Ach so. Na, super. 65 Punkte. Ja, das zeichnet. Die wollen, dass ich Simon and Garfunkel. Simon and Garfunkel, ehrlich jetzt? Ja. Wir müssen es zeichnen. Ja, das hab ich mir jetzt gerade auch. Wegen Mali. Vote Kick, okay. Ah, das war aus Versehen. Ja, du Wurst. Was machst denn du da? Ja, das ist das Wichtigste. Fällt's nicht ein. Mir fällt's nicht ein. Was machst denn du da? Ja, welches Vieh? Hirsch. Was? Das sind Ohren. Das sind doch keine Ohren. Was sind das für Ohren? Ja, kein Mensch hat so eine Ohren. Das ist auch kein Mensch. Kein Viech auch nicht. So. Close. Ja. Hä? Fuchs ist close. Na, sie hat recht. Ach so. Sie hat recht. Scheiße, ich flipp aus. Aber das ist weit weg. Ja, das ist eher so fledermausmäßig. Ja, weit weg von allem, was mit der Realität zu tun hat. Das ist wie meine Seifenblasen. Nein, nein. Guck mal, bei mir hat's jeder erkannt, deine Seifenblasen hat kein einziger. Merkst du was? Jetzt ist der Mace weg, oder? Nein, ich bin da. Michi bescheißt. Wie bin ich weg? Michi, der bescheißt. Nein, das ist einfach. Die Olympischen Ringe. Bin ich nicht mehr da, oder was? Doch, doch, doch. Das sind die Olympischen Ringe. Ach, ist doch gar nicht. Doch. Was soll denn das sein? Ist doch klar, es leid so. Null ist auch nicht. Hä? So ein Auto. Ach so. Hä? Ja, aber das sind vier Ringe, nicht fünf. Wie vier? Ah, stimmt, vier nebeneinander. Mei, bin ich blöd. Ja, ich arbeite bei einer anderen Firma. Ja, ja. Also, mach doch keine Werbung. Ich soll jetzt Tyrannosaurus Rex zeichnen. Ja, das ist der mit den kleinen. Ich weiß schon, mach ich aber nicht. Kann ich nicht. Fuck, bin ich schlecht, ey. Banane, Pfote, Hund, Katze, Maus. Hund, Katze, Mais, sorry. War's das schon? Nee. Ah. Was? Ja, Cut. Ich hab nicht geguckt. Ja, aber wieso hab's ich nicht? Ja, guck halt einmal. Bügelbrett hab ich auch zuerst gehabt. Bügeleisen hab ich auch. Na. Das ist aber kein Bügeleisen. Nö, aber Bügeltisch ist es auch nicht. Das hat in der Rockband aa nix zu tun. Was? Das hat in der Rockband aa nix verloren. Wie? Ach so, oh Mann. Jetzt sagt's mir bitte nicht, dass ich schlecht gezeichnet bin. Nee, das sind deine sehr fünf. Nix, das einwandfrei. Ich hätt ja gesagt, das ist jetzt, ich hätt jetzt an Keyboarder von ATM gemacht. Ja, okay, das ist natürlich schwierig, ne? Ich muss mir mal wohl das ATM. Ja, ATM hören wir nachher noch an. Da gibt's Musik im Internet. Dacht ich mir schon. Aber hast du gemerkt, wie neidisch der Fleischi auf meine Sonne? Ja. Auf was? Auf die Sonnebrünn aus dem Video. Ja, wie hast du das gemacht? Instagram, oder? Nein, nein, nee, das ist ein Handy. Das haben wir ihm per WhatsApp geschickt. Ja, aber wie geht das? Wie geht was? Na, das ist jetzt, die Brille ist echt so, die blinkt halt echt so. Nein, ist ein Filter, oder? Im Handy. Na, nix. Nein, das ist eine echte Brille. Ach so, das schaut aus wie ein Instagram-Filter. Nein, nein, echte Brille. Gibt's ja auch so einen Scheiß, ne? Also Kastanie ist nicht. Das schaut aber aus wie eine Kastanie. Ja. Walnuss. Ja. Na, hast wieder mal nicht recht. Verdammt. Blaubeer. Ach so. Ach so. Was für einer? Ah. Sockel. Wie viele Planeten kennst denn du? Naja. Ja, nicht viel. Neun. Es gibt ja bloß Ich kenn nur einen Saturn, das ist ein Einkaufsgeschäft. Ja, cool. Stimmt. Expert und Saturn, die sieht die Planeten. Machen wir das? Die sind die einzigen Planeten, wo ich kenn. So, ich steig jetzt aus, Leute. Ja, das war's für heute. Michi, vielen Dank für alles. Felix, ein schöner Gruß. Ja, Michi und jeder, der wo dabei war. Cool, dass du da warst. Bis zum nächsten Mal, vielleicht übermorgen oder. Ja, schau's halt einmal. Ja, kriegt's eh wieder mit dann. Was deine Kondition so mitmacht und durchmacht und aushält. Ja. Servus. Das war halt gemütlich. Servus, pfiat euch. So, die Zocker sind auch weg. Ist keiner mehr da. Ihr könnt ja noch weiterspielen. Aber ich steig aus. So. Jetzt hab ich die Musik verdruckt. Also, gutes Nächtle, bis zum nächsten Mal. Haut's rein. Bleibt sauber und gesund. Das muss euch klar sein. Ciao.